O te whatara whātou leo tino le rei tai au fōu wha mā lōni fō lau. Tai au lea sofa reile wa tātou au lia whawhtai le lofa maleanga le leo le tua o tau te meilo soi fua mono uola. O le tautua le si whonga le lau mua. E ono mai au si mai al whaafonga. O le tātou sauri ngā lotu o le tai au nei. Tai te ia le sunga le whaawhirenga. Sunga fōle to ina pasta tai malelangi sani tai malelangi. Mai le kālesia whaapotpotonga le atua Samoa i Wellington ne. E usi mai al whaafonga. Le swafa manma o Yesu Keriso lo tātou ali ma le whaola. Ia o te whatalofa atua i le neitai au fōu. I o paia Samoa. Whatalofa atu le au whainga luenga paia le atua i so se whata whaitau langa. Ia e whapefoi i le tāpua inga o tātou mātua ta māma tina. Ia o tama mateine se iau o lava i a tātou whāna wiki. Whamalo le soifua maua ma le langi mā. Ai ala maia o le a tātou tāpua iatu i le atua. Iovo a uelo mātou atua o le tamā, le atua le alo ma le atua le nganga paia. Mato wifo atu e tapo i atu ia te oe le nei tai au. Atou te si atu o le taulanga o le whawhtai ma le whamanu. A wawa e fina ngalo alofa e moli mai le soifua o lo nuu. E au ni mai le nei aso fou. Talo se ie whau mai
lo nganga pa ia matou tapu atu ia toe ma ulunga lo vinga o Yesu. Amen. O le pese o saunia. se tusi o la mau mai ai se mafofonga whalenganga le nei tae ao. La mau mai le tusi a mataio lom tāpu e lua suma lima. La o whaitawina mai le
fai upa suma le fa se yo le sfulu ma le valu. Fa fonga mai ia fionga le atua. Fa peo le tangata foi walu malanga. Wala au ia na au auna. Ona tui nā tuai lea ia o ana mea ia te i la tou. Wa watu ia ta le ni lima i le tasi. Au le lua i le tasi. Ai tasi i le tasi. Ua whatatau i le mea ua mawhai ai e le tangata o nā alu loa lea o ia i lana malanga. Nā alu ai lea o le na iai ta leni e lima ua whatau atu ai o maua ai fo isi ta leni e lima. Whape fo i le na iai ta leni e lua ua maua ai fo i e ia le tasi lua. Au le na iai le tasi wa alu maeli i le ele. Ua nā ai a rio alon matai. Ua mawae po e tele o na sawa i lea o le lii o ia au auna ua whamasino i ana mea ua ia te i latou. O na sawa i lea o le ua iai ta leni e lima ua au mai isi ta leni e lima ua whapea mai le li e. E tuina mai ia te au ta leni e lima whauta ua o maua ai isi ta leni e lima. O na whaia tuai lea o lona li ia te ia ua lelei. Le au auna lelei ia ma le whamaoni. Ua e whamaoni nai me iti. O te tofia oe pule i me tele. Nā ulu whale maia i le fia o lo li. O sau le ua iai ta leni e lua. Ua whapea mai le li ie. E tuina mai ia te au ta leni e lua. Whauta ua o maua ai isi ta leni e lua. Na whaia tuai lea o lona li ia te ia ua lelei. Le au auna lelei ie ma le whamaoni. Ua e whamaoni nai mea iti. O te tofia oe pule i me tele. Nā ulu whale maia i le fia o lo li. O saufo i le ua iai le ta leni e tasi. U whapea mai le li ie. Na o loa o oe o le tangata whaingatā. Wa e sele i le mea i te lei lulu i nai sekto. Wa e wha poto fo i le mea i te lei whata ape i nai mea. O na ufefe ai lea. O walu o nā lau tā leni i le whauta o lau mea lea. O na tali atua i lea o lona ali i o whape atu i a te ia. Le au auna le angae, male pai e. Wa e loa o te sele i mea na o le luluina ai sekto. O te whapoto foi mea na o le whata pe nai mea. O lea e te tawai pe ana e tuina atu la ua rio i e whatau tupe. O o usau no mawai lea o la umea malona taui. O le nei ia o tau whao le tā leni na ia te ia, ma watu i le ua iai tā leni se fulu. A wā o se ua iai ni mea, he foa ina atu iai ia te ia tili tele ai ana mea. A le ua le iai ni mea, e whaoa le mea ua iai, ia o tau tu lia fo i le au auna le au ngā, i le pōliu li whafo. E iai le tau whaitangi a ue ma le lili vau o nifo. Kamunia mai le tua le tātou whaitau mo whalongolongo i lana fionga tu mau atu i a te ia lona vi inga whavavau lava. O se whataoto masani o se tala ua tātou lau i loa. E nei tala aua manatu e au mai e tātou te whalongolongo iai. Atonu fo i e mawai se au onga mo i tātou. O tātou iai fo i le nei aso whareile. O le vai aso mua o le nei fo i tau sanga fo. Ia manatu tātou iai fo i taimi wa sao niuni e toi fo i toi ngā lulue. Ia
o le whataoto le pe yon tātou whaitau iai o se whataoto masani. A o manatu e o mai e le nei whaitaimi. O tāleni nei e tofu a ia au auna nei tō tolu mo tāleni e paule e se senga o le au whai. O le au whai o tāleni na tufai na atu ia te ila tau. Ai o le tala ale matai. E alu e toi sau. E alu malanga ai toi foi mai. E tai whapenani ma faufaunga le tūlanga pe on tātou iai le soifuanga nei. Wa tofua i tātou ma ngawaa, wa tofu i tātou ma tāleni, wa tofu i tātou ma mea lofa, wa wha mea lofa i nai i tātou e le tua. Le nei foi tau sanga o lua a mataina. Ia manatu o le ato e foi atu i ngā luenga o le asuia foi tūlanga. O nā foi e loa ai le alu o le tangata pe o na iai le tōtonu lea. Ia o tātou loa iai le tangata foi e fōringa mai e whai tio. Manatu e whai manatu. Tangata e le manao e whai se mea ai tele tala. Ai le nei tae ao. O se ao onga mo i tātou. Le au whaafafonga i le nei tae ao. E tofua i tātou ma mea lofa ua tufa ina mai e le tua. I le nei foi tau sanga. O le ala o mea o le awhai i au tāleni ua tufa ina mai i a te oe. Po le tele, po le alava le awhai. Ia po le tasi foi. A le u tātou maua i o le alava e tasi li tāleni a ia le tūlanga le e whawhia poto. Tangata e whawhia whinau i lona matai. Tangata e le usi tai. Ao se lui tau le mo i tātou. Tātou iai fo i le amataina o le nei tau sanga e toi fo i atu i se au mga luenga. Ai maise o tiute le ngata i lea o to tonu a inga. Ai maise fo i o to tonu e kalesia. O le fionga le atua i le nei tai au. Toi wha manatu mai i a te i tātou. E tōfua i tātou ma mea lofa. Ua wha mea lofa ina i tātou e le atua. Tātou whai ailu, tātou whai mea le lei. Tātou whai ailu, tātou wha maoni. O na tātou te leo whai ai se tangata. Ai o lo tātou au auna i le atua. O ia o le atua na te tauia i tātou. O le ase mea ua whaunga ina i tātou. Te tonu o lana i kālesia. Te tonu o nu, o te tonu o mafutanga. Ai maise te tonu o ngā luenga. Aua nei ngalo i a te i tātou. E tofu uma a tātou ma tāleni. Tāleni na e tau mawhai tātou te whaunga ina. Whamungu le tāleni. Na ia whapeo na whaunga ina. Mo le atua malona fina ngalo. Tau na ia anga le mai le atua i le nei fo i vai aso i le whai unga. Manuia fo i sauninga. Pe o na saungi atu iai le whai unga o le nei vai aso. Manuia ngā luenga pe o na iai. Ia, e maise o tātou mātua o lo whaia le whaiva o le tāpta puai i tonu a inga. Manuia tele le tau sangfou. Tātou whai u le tālo. Mātou vi ia lau o fio i le nei tae ao. Mātou whaafitai le tua i lo wanga le lei mano walofa. Whaafitai ua mātou wala whai mai foi whanunga le lei. Mātou vi ia oelo mātou tamā o no oe sa e leo ma pui lo nu. Ao tō whawha lo mātou tamā ma whai ngā malolonga. Mātou whaafitai le tua o le nei ua mātou waulia mai o le nei aso fou. Wa mātou vaia foi le mou mali atu o le pōi sā e ua fōtua i mai malama. Mātou wala au i a te oe i a māua lunga lo vi inga. Tunatu i a te oe le nei aso lo mātou tamā. Tātou malau fio e manu i ai so se lava singa. Tālo mātou manatua na i o mātou mātua i tonu o ai o ngase. Le ngata fo i leo to tonu a inga. Mātou te tālo se i e apa atua o au wha malolo. I le soifua wha loloa lau wha malolonga.
e te whamaloloa ia te la tau tamai. Tālo i le nei tae au tu nātu le tua, nisi wa hala whai i ngā luenga pe o nā amataina, mātou wala au le tua i so se tiute, i so se whaiva ua whenga iai mai la tau i le nei aso, mātou wala au se i pui pui ma leo leo, se so soani ia te la tau lo mātou tamā, mātou tālo i le nei tae au tu nātu ia te oe, whainga malo le tua i tonu le nei atu nuu mātou te talo se i e whamanuia i ate i lato. Mātou wala au le tua i le alua lautala le lei, i ato whasi le taua whale nganga. Manu malo ina nganga mo oe malo fina ngalo. O nisi ia o mātou te talo. Whatasi ma le tele o manao nilo i te tonu le tangata lava ia. Se i e whaia iai lo fina ngalo. Ai aua lava lo mātou whātau anau. E tuma mai o mātou lunga o malava le alofa tu noa. O e le tua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Nei se iao i le whāwawau lava. Amene, amene. Ona ua whafonga le tunu i le tātou sauni ngā lotu o le taia nei e le ngata fwoi lea o le neiva yaso atoa na saunia lea e le sunga le toina pasta taimalelangi, sani taimalelangi mai le kālesia whapotopotonga le atua Samoa i Wellington e le mele mo le tuele ngā whaafitai tele lava e la sunga le toina mo le tātou sauni ngā lotu ma tu talo fwoi whaamanui atu le atua e la sunga mo le whalitua whape fwoi no fualo e nga te leo tapo inga le kālesia ia manuia telefoi la amtani o whiau mga luenga ni tausanga tiu te whai manuia foi ia langa iatu le wha iunga le vai aso ma tapo inga ono nas pa ia o muamua whaafitai lava. Luas fultasi minute ua te enel fitu ia o le pesel nei e vavela i titi le pese ia o te iloi fitau le foi male ma ta upu o le nei tae au po le whiau mori mai mo tato uma ia ona whangasono leo tātou por kala me pe ona masani ia usi me fa fo
le bongi sa londo poanga. Le tau fai tangi a wehe, le maoni polo ni uma. Tama mateine, uai ula upese, o kua e te uru te toe sele sele, le aso ole sile sile wa au ma, o se tane ni, o foa ina mai a le aliki, ya fio mai le matai, o ma a mea o le pai, le manui ai wha a papau, ando te ulu whale iai. Makina o tama mateine, uai ula upese, o kua e te lulu te toi sele sele, e aso ole sili siese, ma au ma o se taleni, o foa ina mai le aliki, ia fio mai le matai, o ma mea o le mai, le manui ai wha apaparu, ando te ulu wale. E manui ai wha papau, tanto te ulu whale iai. E manui ai wha papau, tanto te ulu whale iai. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Sa whaine i le tulinga sia bakri o le mangone sila whata milo milo le langi tua eva Aia tapau a tarini ai le fia mawa sengo mo sila tano whai le le se umarai Tango ale alo fai le mau ana tai le vai mau se sa ili ala la fanga e le mau ole ni sina le tu mau ai ai se aso te fala tan lo fala vai lo tano tu mau Samoa oi tano fai Ole pano no no tali tali le lo perno tu le ile vasa la la atolo foi mai no se me atoma e ola le sala sa tamalo ale nei la la le tuli lo na ole ngata e fasi pupula palo mai o do mai se va a falla el olo toma tomete o me a uma uave foi ma tu patofa a foi ma tu la tapua estamos lo fai quando lo fai le fanno no ma faccio l'Italia lo fanno se me atoi ola le sala sa tamalo ai ole dei la male tuli lo ali Yesu ala masina per poi tal'alto talinga ole uma ngai osia ole perla seu matai oi no fai quando lo fai le fanno no ma fate le tale lo perdo tu le vasano lo tu le fai mai
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at the mail apple feet to the vanveal, and so fong lo mua atau le tayao. Ya fatal fatu nei taimi famalo le fola modui le tato tuno le tato proclame le ata le tai ao alo fatalo lava ye le voa se e mai ma tautua foi mo to fasi de la e ya wa foi tauto i le tato tuno le foi tai ao alo famalo si ai alo ya maro to foi famalo le tai ao o la vana va vai et foi o mane o fia foi il mana yol suinga la titul tau se malu e tato ya ai malo lava le tau ta i manatu o le fo tai mua se fa o ni tai ao wa foi le fala i o wino le tato tu ya ai ho tulanga masani o tai ao alfa i fo tai ao ya fa le lotu tai ao ya tato mele fa inga luanga tata yam ma ga ye po fe la val me nga ya a o umona memo ma mo mem tau sa pe o le upo masani lu ya fa maro fo te lusu alo foi famalo si le wa al fa foi ni va ya so fa mo al venga ton fo ya ole ya so mo ole ni tau sanga dua fi dua to fo ya to tele ni so le tuno le la enga venga le so fo ya le foi tau to ni ta ya o mala sa yo no umano foi le malo no wa si fi mas malo no pe ole o ta o vai ngale tala no atu di si vai ngana fi le usu le so fo fa mai o va ve mai fo ile so fu mo atu ya on sa ifa malos o le alunga le tau sang
e tato o fo fai un ni tau sanga ia toi ma toi fi fo le la ma lo ya ai ta fa ta lo fo le tu ya on tala me fa solo fo le tatu buklami ya fa ta lo fa tu pa ia ma lo le o fa ngalu to fi le tua o feo yo tala le yo lo fa mo tele malu so se fa fai tau langa ma se fo yo to fa tua ma lo so fo manuia ma lo fo le ma taf fa ta lo fa fo ta mam tina ma tu to sili angal tatu tu ya o mlei fo mai fa nu le nei ta o ma tango fi ya ma lo lava fa to ma lo talo fa lava fa ta lo fa fo le lo tatu tu la to fo le wa amatalia la to fe au manga luenga i tono company ya me se fo tono nga luenga le malo ya malo le uswa malo fo le tawatai fa talo fo mo na to uma lava ole ma futa mai mota malawa me se fo tau singo matua ya va ingo fo fa nau ne vai tau o fenga ye la to mo fenga malo longa ma ya onga ya fa talo fa tu se fo ngolo mo ta fa fi lo langi lo fa mo mai ta to fa salonga ya po le na o po sa ina po le va vea po le alava ia matut fatalo fatu si fo la multasi ono te smaltas famo lungo Facebook live lungo tato YouTube fa pe fo tato app talofa la alo lava ya te lo voglio le yaso fi va le fa no per vela il tau ma le io ma lu le tau ita ya io te lo foto tele la usava vali tato lo fai se vali ya ona ta pena foi le to vai la foi le manuia o tau fai ngani si o tatu tu tau fai foi le fa ititia le mamafa no vai so le ma le ia auxilia tu le si tamatal bo na po salu tai lo fuli mata usanga o tamal sa te le ano na tino o vai so tu mana yo so le e fia ya masina le sa e koleni ile fa mai wala te fitu masina e sa ola ole nga yo inga le tau fai fa la ititia le mamafa e le o stai pu o fai o le temi a vai la tala vo le fia e anu far koleni o sui foi na me ai o sui foi le o langa foi le pesa ma sandi o va ya mana wala tarata to inga fainga le e tele le taimi anu ya le o se taimi la titi anu ya onai miti mana ia nai tau ya ai monia mantu tatu masanya le se me mo ma se filimu sa le tatu le pola fo le nau ina ia fai titi le mamafa ya e tele yo fa so ngol vainga le ya moni ya mantu al tamale le tele fa so no mel tasia tamale o tamafa ya moni ya ai moni peila ne taua a sui lo le to inga vainga le sui tamafa ya ma sui fo to inga sui fo nga to fo na lava le moe ya matulanga o mo pena o fa tasi malan kolin ya ona matua mana ya lola ele em fa ya la ta ai mana ya fo ina lu tau fa pena to ma fo fa wa tile la to ya ma fa la titi ya el tino moni ya malo lava ma le vo le ta ya le usu mo la to le na matanga lu le so lulu ya manu ya nga ngo fere o lo fa o pena nga lu ni si ma ya inga e o te lo la fi al va na sau o ta usanga la halu man ni to usanga ale ala ndel ta ya sau ni fa nga lu nga fa le o i se ofisa o tu la le na talua fi su inga mai lu ta usanga taluai ya le la bo esel tu langa le o to il fa nga lu ya le la la ya le ndai ya laptop o fer wa ila wo ye tu tonu uma nga lu nga tele me ma fo tangata ya e fatino ya na fe au manga lu ele la o fa ye tu al fal ya ala fa nga yo ye ya nga lu nga malo ya nga lu nga fo el company ya ole suinga le na pe fo linga mai ya e ya isi te me tele nge se ta to e tele va vele le alu le aso tele va vele alu teknolosi ya ai te tau fo ta to fo pu e vata si ta to vata sa ole le isi te mi so le va vele le aso e vele wo me le aso vele io e ma eu le sa yo le mene ya tatu tu fata si mo time vo si va ve ya la tasta to pc e va vai foi ni time ia fa fonga le tatu talo le tau family ngo so i fo fonga lo mo la
mawhanau. Leiti o le toia ina me poa patita oto. Ilona lo sa tausini o amanu malo i le toa lona loto. O le toa ngalosi e pule alona loto. Le moana Iui ina e mativa Ai tau mawhai lava O kua le tātu o si mea mamu Tangu e maua while mu Tau ina ia hui masao Le pāmbo e moe maua siri au tu Au walo alo whaiva Ki whaanga tanga Sanga, maua la umalawa. Maua teu ia mateu, ai a whai a mawhai. Umamana. Te whaavai vai Aia manga Samoa Lau tāpua inga Ei ona talo rua tūna mawhatai loa alo whaiva Se whaiva tāpua ia Ole mea moli e manuia Tau ina ia he mana tua lau aturu Pono tilo ai mala mala maumaka Omba mana I tapetu tōwana Manuia o la asanga Tamuai ala maia Tapati patia E alu whaiva au tamawhanau ia e manuia Tai au If maanga tama If I mau ta sao Tauina ia he mana tua lau ta whabai ia whamua mua Tamoa e o me tama sari a tamana O me tua tule atua O wane i o ta whamoe moe i le malosi Ia whatal whatu nei te mius, mele whafonga le tātou tala o le tau mō le nei tai au peon whālia le ofisa le vai tau. O le aso le nei e langi le lei le tau whapea fwoi tai au. O le aso sā, son fua ma le aso lua matua langi le lei lava le tau. Ia stala fia na mo le au tā whau. Ka piti manua tū whanganui mtau naki mtua langi le lei ale tau i so. Ia whapea fwoi wai rapa tāpo Hawke's Bay ma Marlborough matua langi le lei le tau le aso nei le se awe whalawe lave. Maulano le fōle malulu lo ia i le vandu le nuu le o taupo. Ea mawhanwhana le maulungo whamawine luas fulwha i Taranaki. Mawai au kilani le so matua langi le lei ale tau whapea fwoi Hamilton le langi le lei le tau. O le motu i saute
ia e matua i langi le lei fo i le tau. No umalo le pito ilunga i Blenheim, Picton, le Soni, Motueka, ia langi le lei tau fa pe foi kala estete. A solo tu le lo le pito i le lo ia in Vekako, Dunedin, ma Queenstown. No na ia manu lata mai ilunga i Christchurch, ia lo langi le lei le tau lona winga. O le nei aso o le amalu lava le savili, a langi le lei le tau le tele vainga le aturu. O le maulano le fuole amalu luo lo ia le valu le nulo in Vekako, e a mawhanwhana o le maurunga whamawina o lo o iai le luas furutasi i Blenheim. O le au te lenga na o le atunu nei aso o le alangi le lei le tele o vaenga o le atunu. Tu alangi le lei i le nei aso. O na wawa lea ia pia i le nei aso ia e ina i timu le tele luas furuvalu fu le vela lufu lima le mawhanwhana. O le angoto ifo le lai le so Wellingtone to tasi le miru tele iwa le pona nei. E osoa e le la tai au, ia e le to e 5 minuti le ono e le tai au a tai au. O le fua le malulu fa mawina i Wellington e manu tua oi, ia o ta oto mai le 5 fa solo lunga 5 O le evevela ia po le amawhanwhana foi, a mata mai le luas 10 alu lunga lufuru ono, mastone le luas 10 ono i le aso nei, ia le maulunga le fua le amawhanwhana. Ai mo le au whangota ni yaso manuia whainga whaiva o le awhenga iai, Wellington ia sua le tai le afo le iwa i le tai o nei, pe le tai, i le toi 2 minute le whaene fiafi, ia ona toi sua leo le tai i le toi 5 minute le se fulu le pōna nei. Poli lua, ia pe le tai i le toi lufu le tasi minute i le valu nei le tai au, sua le tai le lua i lau au li ona toi pe leo le tai i le te o le valu na nei le fiafi, ia o le tala na o le tau, ma le tala o le tai, ia molo to si le fia ia ai fa o per to la fa tupe ma lo ranga le o le swingal nei o tato tupe o le tasita la New Zealand mo tupe Australia i vas forma le lua sene tasita la New Zealand mo le tupe fiti ta la fa se fulu sene tasita la New Zealand mo le tupe Samoa ta la fitus fulu sene ma tasita la New Zealand mo le tupe America e unos forma le uno sene ia le ta la fitus fulu sene ia ta tupe ta tau Samoa manuia la foino se leni ne aso o lo wa no per tato i meli mo familianga wa soifua o ai lava o lo fa manatu no nas fa nau manuia tele lo wa soifua ne yaso o le tato i meli le na aso fa nau at samocapitalradio.co.nz o le tusi fai tau o le tusi le apostolo Paulo le atali faleanganga o Timoteo. Lua Timoteo e whaano ni fwebue 5. A o oe, ia e wha uta i mea umalava. Ia e ono sa i me tinga ai, ia e whaile ngā luenga a le fola le tala lelei. Ia e matua wha i wina lo whaiva. Ia, ma le fo e mo le tai au wha uta i mea uma. O oe Timoteo ia e wha uta i mea umalava. Ia e ono sa i mea tinga ai, ia e whaile ngā luenga a le fola le tala lelei. Ia e matua wha i wina lau whaiva. Ia, manuia lau aso i fua nei aso le pese nei, ma manuia i oto aso i fua.
Fatala fatu le tino fa malo tu so ifu si mai el fa fonga le va ile ina itala fo il tala fa sol pizza la langi me na tupu ile so ile so fitu o Januari tau sanga o vai. Ole asol tau sanga ta si fitu van lima. Ole I falani es wafa ya Sean Pierre Blanchard. Male America es wafa ya John Jeffries. Ola ua pa ilate mua na fele lei se paluni alu kesi. Ya na la sopo ai ia le vaenga lea I Europa ta o le English Channel. Tangata mua iu whao ngā lunga le vate te ai malanga I le vaenga lea o Europa. O le sol tau sanga ta si fitu valuiva na ulua I whaia I le pālota mua lava le malo Amerika. E Filifili aiso na Palestine. Ia o le tangata lea o George Washington na Filifilia I nai masina mulmuriane le whainga pālota mua le Amerika I le so. Tausanga ta si fitu valus fulmaleiva. O le asole nei le tausanga ta si valua fitu. O se taimi mua le ua whao ngā ai se telefoni e whasota I New York I lone tona. Na whatanuina le so tausanga ta si valua fitu. Ta si iwa tolu tasi I le so o le urua I whainga malanga le nei ua manuia. Na malanga to tasi eis tangata I le vā o Australia mani usila. O le tangata sua whaia kai mensis. Na malanga mai sini ia matau nuula na vaa I Hari I West Coast I New Zealand. O le asolta usanga e tasiva limas furtolu na whaailoa I le Palestine o Amerika taimi nā o Harry Truman o fausia nei Amerika se pomu o le tuainga le hydrogen bomb. Mai whapea mai e whaafe atu lo na malosi na I lo le atomic bomb. O le asole nei le tausanga e luafe maleiva na tapea I Lucia na kesi sa palai atua I le tele o malo Europa le naui aku Ukraine. Le soyas whamanatu le nuuleo Ethiopia Christmas. Whaialato ta'alonga ia mese lava ia le tupulanga talavoutama. E ta'alo le ta'alonga peise hoki ia e whamanatu I le so ia le nato fuike Christmas. Ia o tātou tala nato e maua le whapoponga tai masani whaftai lava. Maro whaftai tātou tala nato e maua no e whafonga I le vas whaupea tātou lia. Tai o le aso furoile ia le aso fia e le au ngā rurue ia maua no e malo no ia whau lawe la lea malo no lava. Awa vai atu I tātou whamaunga le tele o tausanga o mawai Samoa. O le aso tonu le tausanga tasi iwa tasi fitu. Whamauina I le tātou malo Samoa ua se lau ulunga li I so I te whasau atu. E se lau ia tangata Samoa saina. A whakasi Samoa saina u whamauina I Samoa. O la ua ngā rurue I whatoanga le tātou malo. Le aso tonu nei tausanga. Tasi iwa tasi fitu. Tasi fitu. Totili. Ia wera le taimile le tupu o le whaidu mewa le oi. Ia pe fōringa mai la e saola ua whaia lasi lewa ona ia la tau nei. A whapena malanga atu ia ni tangata saina. Ia nei tamane na vaitau. E lona winga na watu loa ia lona winga wana nofoi. Tamai tai Samoa ia ma whawela tu ainga. Ia mga lua e roa o le lau ele. E pe wape o tamau ainga la na rena amata mai rona I o tatou. Ia tatou atunu aile I o vai teme tu o tasi. Mantua lao te ola mai au ia te au ale e tō vai teme. Te ola mai au ia la ititi vane fo ia whafonga le tunu. Ia e pau o nei saina nei o le tate mai tau o a mau o le au fai business. Ia leo tō tele. Ia o a vai o le au fai whare ainga. Ia o le au wanki. Ia, o nei tangata whai pisinisi na. Ia, ua mau paolo fo I ma maua la tō whanau o Samoa. O le la o Norwinga la, ele I whapea se mea fau nei. Ua lewa tele na o mai tangata. Nā e whai te tinga tāi fo ili whaonga I nā fo ili le pe o to isi a nganga o tātou Samoa e tusi lima le I tātou. Inga I o mau paolo. Ona ua lewa ta uala tō tangata Samoa. Ia pe fo ila fa malulu tu fo ia pe iso pito saina esta me se instala se o mato ia fa malia tu
ia ai o tātou lava o Samoa. E wha momonga na. O lea so fol ne tau sanga ta si iwa fitu. Na pa ua le wale le polensia I lunga I momoa. Tonu la tonu mali liwa le stonu le tau sanga ta si iwa fitu. Te mana tua ina alfa la velea. Ala tete I sa vai e te taimi lea. Ai pa ulo le wale le lea. Ia ai la felo I te taimi le iwa fitu. Fele te. Le wa nei. Tō maua tu la tala I. Ia maua tu tala wa pa ulo wale le sa pa ulo wale le na wai. E si wale le pa ulo matu. Oh, ta o spia. Le na pa ulo matu. I le vai taimi le valsa furu. Ia le na ye on tangata ia na lau. Ma ave fa. Na lau la tangata vai ane fa fonga le tunu. Ai o mana tuanis. E na lau la ma ave le malai. E le malai fo ile ma tau I la onga ave le. Sa I te mina. O I nala na lau ma ave e tino ma le leo ma tau fai e mai I falma ine. Ina ia fa mauina ia ma mautinoa ia sua fo tangata ni. Ia e sa o lena tau mau atu ia le valeni. Na to tonu la tona ma liu. Le te tonua leo lolo wao le tau le fafolo eveni. Eveni, Le lana pa ua lolo vale le uta la tai sanele. E to lima le pasese. Ai to tonu la tona mali liu le stonu le tau sanga. Ta si iwa fitu. Iwa fitu. Ia o nei fa lave na ia wala ti fo ila tatou nei te me wa ele fa ele ni vale le lapo potel. Yo vale le lua tu le vao tu tuila I faleolo. Ia po fangali I fo ia nga I faleolo. Ia fa pena fo ia le latu I fangali ia nga I tu tuila. A tu salva le o le na fu alu fangali. Ia la tu ele sa le mu to fo ile alu faleolo. Faleolo. Ia to fa tonu to fo I fangali. Ia pe yo le mafuanga na ia o le la ua fa ina no si. Fa nga malanga le. Ia ili mama o tele le iwa fitu. A pailate tatou O le soa fo pailate o Captain Colin Gus Paper. Tele lola pos pa la pos pa langi pos afkas. Alo le uta balu. Ya la fa forma no tatu tala mai ele tatu tala fo le ne ya so mai Samoa. Ia le tau tua mai tase sa fo le walfa ma po ino tatu wata mai so vai o lo malanga ta miloi. Ia fa forma mai tatu tala le wa ta pena mo le fionga la wana. Ta alofa lava I le vaenga mua le nei o telefou o le si ufonga o le laumua I Wellington. O le tala mua. O tangata New Zealand Australia o lo fia fo I mai I o lato ainga e le ia fia I le whaasoa ina o potu ma awa noa I le tonu no whanga e whaanofo e sea I tangata mai whafo ale MIQ. O le po le solulu lea na te tala ai ia tangata New Zealand ia tunu I whafo e talo sanga mai mo awa noa I potu o le MIQ e pei ona whaasisila mai le māngo. Pei tā isa le I tu inatu le awa noa mo tangata New Zealand le tonu o Australia o lo fia fo I mai ona o le leai o ni malanga fuafuaina ani wa lele I le vā o tunu e lua. E whaitau fia hawhe tangata o New Zealand o lo poloka I nei I Australia. O nisi na amata mai ia o ke topa o le tausanga taruai ona tausu e mai ni awa noa e toi fo I mai ai. A o lea ua uma atu le kirisimasi ma aso fia o le tausanga fau ai o loo wha tali pea mo le taimi e toi te tala aife malanga inga I le vā o New Zealand ma Australia. O le tulai mai o le virusi o le Omicron o toi tu atuai a Februari ia le fuafuanga le malo mo le toi te tala ina o fe malanga inga o wa lele I le vā o tunu o lua. O lea fuafuanga sa mua na whaamoimo ia I mole o ngā te tonu o le māsina le nei o Januari. O se whaaringa mai le mālo New Zealand na tā wai, o le swinga I le se furu aso le umi e whaanofo e se aitanga te tonu o no whanga o le MIQ ua mafua ai o na whaititia I a potu mawanoa ia no whanga ai o lo whai e pēta umwhainga ina I a maua se whasoswani mō tangata o lo a fia ai. O le aso luas fulo Januari, ia leisi taimi e toi le tala ai tāra sanga tangata New Zealand ia tunu I whafo mo awanoa I do tonu o no whanga nei e whaanofo e se ai tangata pe a taunu mai I lea tunu. O loo whaawau pēa o na whano le soifua o tangata I whaalawe le sami I le nei vai tau o le tau sanga. Le aso fo ia nafi lea na maliu waise a li ia siri atu le 5 tau sanga o le soifua
ono se whaalawe le Sami I Mount Maunganui. Whaai lia mai le leo o le nei tangata o stasi o tangata e toa whaa. Sa whea ngai mani whaafi tauli a o whe ausi ai le Sami. Sa mawhai o na awane o ia iuta e tangata lawe ai, manisi sa iai ia aina si linga tau mwhainga o le Soswani mua a sui o le St. John Ambulance mai na umai lava ia lona soi fua. O lasa fo e nafi lea na liputia mai ai le maliu o le tamā matua, lea sa tonga vitia le whalamai tele Waikato na manua tinga aina I le whaalawe le sululu, lea na sae ai ma mafuli se waa I le nuu o Pauanui I le Coromandel. O ia e to tolu iai tangata sa manunua tinga aina I le whaalawe o isi e to lua o to maiti o ni whanau a le tamā le nei ua maliu o na nafi, ia mai o tu langa tinga ina ia to maiti ia il whalamai o to maiti I au kilani. O isi tangata e to lua le au ainga sa manunua miti I le whaalawe. O li poti le to mai o le whaalawe nei na whaalia mai ai whaapea sa tau mawhai ia le nei ta mamala na whanau I lo lātou waa e lawe ai mai I le Sami ia ni tangata se so lua sa malanga pe sa I tono se wa alo nofo lua o se kayak na tawe whea ai le moana I se vaenga te tafe ma le so o le ngā tei whale. O le anga ia tu o le wa ai lawe ai mai ia la ua ia na tai ai e se ngalu ma tupu ai lo le whaalawe ina ua furi whao ma poloka ai lalo ia le tamale nei ma lana whanau la iti. O le ali mai o ia I tu a ingo whaalawe ua whapeo na whesilingi ai e le tau tele o le atunuu ia le pongai o le sanga maali liu ma le mau o le soifua tangata I le nei lava vai taimi e le ngata I le Sami ia ai whapea fo I vai tafe ma vai tu roto o New Zealand. E sa fulma le iwa le a whai o mai fauko viti sa fulu iwa sa wha mauina na nafi I do tono o le atunuu a e whaas fultolu I do tonu o no whanga o lo wha anofo e se ai tangata malanga mai I atunuu I whafo o po o no whanga I o le MIQ. Ta ua I le ripoti al mtanga ruenga le soifo maano noina, le si itia la whainga o mai fau I no whanga o le MIQ mai le luas fultonu le sa iai le so lulu. E le tonu le mtanga ruenga a tonu o le tele o mai fau ia e a fia ai le virusi o le Omicron. O le taimi nei, ua matua sawa le pipisi ai o le Omicron I le tele o tunu I whafo e a fia ai ma Australia. Mai le o se mea tau mataina le ono to tele o tangata e mawai I no whanga ia o le MIQ I tonu o New Zealand nei. O mai fau e fast food toru ia I tonu ia no whanga sa malanga mai ia tunuu e au fiai Amerika o le United Arab Emirates, Peletania, Australia, whapea Initia, Qatar, Singapore, Sepania, Siamani, Fiji, whapea mo Sri Lanka. Ai o mai es fuiwa I le lautelo le tunuu e au fiai le to ono I au kilani, to lima I le Waikato, to lima le Bay of Plenty, to lua Taranaki, ma le to tasi I Northland. Ua whaali mai al pulenga o le tu malo whaapale mai o Wellington e whaapea o le to tele na ua o tangata e fia whai o lato tui pui o le koviti whaapea mo tui whaapopo o le booster ua wawe ai o na uma waila au mo ia tui I nisi o no whanga o lo whaatino ai ia ngā ruenga I le nei vai aso. Leo so lulu e sili atu le fast fumaltasi afe e la whae o tui pui sa whai ai ina ua whae tia mai le ono I le whama sina talu na uma tui e lua o stangata o na ngā waalea mo le booster. O se lipoti le leitio a New Zealand, le Radio New Zealand na ta wai, e to tele tangata na watu I whale tarawai mo lato tui pui ma tui o le booster ai whaamalian iai e le talia e na o tangata sa whaia lato bookings e whaia o lato tui. I se tananga le Radio New Zealand na whaadi ai e le li o Chris Mitchell o le DHB a le Capital Coast e iai ia whale talawai sa uti ai le whaasoa I waila au matui o le wha mai. Ai peitai ua whai rita ua whai ngai wawe ona toi tufa I nā atu iai ia nisi tui ma waila au wha au pōpō ina ia mauti noa e lava ma to toe mo le to tele o tangata ia ua ngawaa mo le whai o lātu tui o le wha mai. Whau tuai nai le mamaru le tino ina ia on sai ma lava papale a o wha ngā solo ai le whai o tui le nei vai taimi. O leisi vaenga o le tātou tala e nei tai ao.
O le aia I pēr I Australia se ia o atu I la songa fua ia le li taalongu me le tasi o le lalolangi le taalonga tenisi o Novak Djokovic mai le atunu o Serbia a o whaia tangu whainga ana lo ia mo se polo inga le whaamasnonga e tau fia ai le tipoti e se ino ia mai Australia a o le ia mata le taamasanga tenisi o le Australian Open. O Novak Djokovic sa tau fia le malaiwa alele me le pone ina ua taunu ana I Australia le pole so lulu mai na whaale au ngā ina luna visa e uru whale ai e le ofisa o whemalanga I ngā Australia. O nafi sa whaiai se ilo ilonga whaapitoa al whaamisnonga o se tāru sanga a analo ia le ua toe mawai nei le awa noa e whaatari ai mō ni nā aso mō le ilo ina o le tāru sanga e tāu fia ai le tipoti e seina o ia e Australia. O le lile nei, Novak Djokovic, o lo umia le siampini o le Open a Australia le taalonga tenisi mai le tausanga teruai, mai ua whaaiva o na ia umia le tūlanga I le taamila sanga lava le nei. O le mafuanga lea o le malangane o ia, ina ia tauwa I le taamila sanga tele le Australian Open, lea e amata I le asas fulfitu o Januari I mele pone. Pei tai ua le talia luna visa e urufa le ai I Australia, o le nei li e whapea musu e whaailoa pe ua whaia pe le ai e sona tui pui pui o le whaamai ko viti se furu iwa. Ai o le tula whono le State of Victoria mo le taamisanga le nei e le tau I tangata ta alo uma e fia awai o na whaia I o lato tui pui pui o le ko viti se furu iwa whapea ai ma tangata uma e viso swani ma a fia le wha fua ina o le taamisanga. Whalia mai le fia o le Palestine o le malo Serbia e sa wai ia le lile nei e ona o le whaai unga ale malo o Australia. Ai na whaalia le pāmia Australia o Scott Morrison o le mea wale ni mai ua whaamautui nai e le aia stasi e sidi atu I lunga o le tūla whono. O le tūla whono a le tūla whono e ia mai o se whaai unga e matua langolangoina e le tele o tangata Australia. Ua le toe mamao ai a mata o na whaatawina atu e le malo Australia I le malo Japani I le kasa mama le haikosene, le clean hydrogen, I se vaenga o le Paul Kalame e whaitau miliona tā la mo le whaale leia o le malo si anga toe whaafou po le renewable energy. O le astofia nafi na saini aise whenga inga I le vāo malo I lua, ua mawhaiaion au ina atu ma fia I le malo Japani I le vaenga mua o le Paul Kalame se lau 5 miliona tā la Australia mo ana whaataua inga o le haikora sene wa maa. O le alangolangoina I le nei Paul Kalame le whaamamaina o le kasa le nei do tonu Australia ma whaatau ina atu I whafo ia isi fo itu ainga o kasa mama e au fiai le ammonia. Whaalia mai e whapea o le nei ati na I tele e o tu lawa I le tausanga I lua afe 5 o le tau na mawai la whainga e o I le sefuru o no afe o awa no whai ngā ruenga. Ai ese a isi ngā ruenga tu se sefuru tolu afe la whai mai I le fausi o fale ma no whanga whaapitoa e whaatino ai ia I tu ai ngā ruenga. Ta ua fo I le pānemia Scott Morrison o le mawhai I lalo le ati nae nei o na ngā lua whaatasi ai Australia ma isi atunu o le lalo langi I le whaaititi o kasa ona mai ngā luenga whai o le ati nae o le tamao a inga. Ua ta ua se ripoti I le so le whaai unga le pūlenga o le Facebook e tā fia ai ma whaasaha pea le lisa avemu Palestine o Amerika Donald Trump mai ilo na whaonga ina o lea fo I awala fe sauta inga se ia o I le tausanga I lua afe lua futolu. O le wingo moni o lea whaai unga e le toi mawhai e Trump o na whaia ni ana whaasi silanga ma ni ana fe sauta inga whalau o I tele e awala atu I lunga o le Facebook e pei o le to tele o isi tangata. O le nei alii e maalosi tele ilo na whaonga ina o awala ia o fe sauta inga tele wawave pei o le Facebook ma le Twitter e whaailoa atua I tangata e langolongo ina o ia ona manatu ia wa me manao iai ai moise o le taimi lea na aveai ma Palestine o le United States o Amerika. Ua mai tau ina le taunga tā o tamato I le nei vai taimi o lono winga e le tau o na sauni I la tau e fia I le foifuala au aina e le tongi ia se tau mao runga na I lo le mea sa ma sani mai ai mo tamato. O le tau sa iai le tamato ia Novema o le lua afe lua sifuru sa tolu tā la iwa I le kilo ai o mai le tausanga taruai nei lua o lua tasi ua o I le ono tā la sifuru ono sene I le kilo.
Ai o le vai aso le nei, le o ai le ono tā la fast food i le kilo supermarket i le countdown, ai fitu tā la 5 sene i le kilo i le supermarket i le New World. Whalia mai se sui le kompania le countdown e moni, wa alu i lunga le tau o le tamato i le nei vai taimi o le tau sanga ma fuolea o na o le tau le maua o le tamato mai le au whiwhatu anga na ia tā ua e iai ia se whaamai e whapea wā whaina i le olo le leo le la au o le tamato i le tonu o le tunuu e le ngata i le nā ai to tele le au whiwhatu anga o la tau le toe to to ina lea la au aina e mafua ona e le o mawhai ona ave te whaatau atu ia tunuu i whafo ona o a fianga o le whaamai. O le whai o le nā le nei whaapoponga o tala fau. Malo whaftai whawhonga tunu i tātou talafou, o le nei fwoi tae hao, le tautua le fionga la wano ati i lawa, toi whawhonga i talafou tāo le iwa, pio le whai atu o lo malo lo tātou tala mai Samoa. Ia, malo le whawhonga mai, malo le tau ata. Ia, le la whawhoi wa tala fia fwoi tātou tunu o le fwoi fia i fia mga ruanga. Iui. Le whawhonga mai tātou talafou. Ia pe a uma toa telefou ia na pe vole le wa sina fia foi tulanga e pene wa te lo tatou ile fai tau newspaper telefo tatou ia e sa foi ona foi le ona fai tau alu TV tala ita o male fiaf ia pe o inale ma foi na pe on ma wa tu telefo la wa ita ya ole mbisia se so male fa la ve tu por sami por vai tafi le na fa tu lo tal nei por le alma fu anga ni va por le fa lo le maua ni tanga tau whasisilanga ma la pata inga ia e watu ia ma se whamanatu fo i ni me te tau ono la tau no fauta iei au le i o i tono le o ngā sami ma le o ngā sa e le whala la vele na tupu le na sau fo i tatu telefon nei o le tamale ma whanau alan whanau le sai le wa ala wali ia sai le tangata ia nei le wa alo le na whain ia le watu le fisosoni ia le wa afia i le o lau toina a le sao le vaenga le sai wa alo sai va pe le si vaenga le wa afia i o lau istangata le o la via istangata ia o kal fainga tau le vai tai mil to tele le u mali liu le vai mil sam me foi le mana ia tele ale to tele le ta tangata i fa no mai sa fa tu asta mai tala ile aso fu ia o le vai tai mini o to fa ta mai le ton pe fa mata mai ti o i fea fa i tangata ma tu ton wa le o tu mai ta mai ti te me tu po pe fea ma ta te tu ala lo fo i ma tu o lo i por kala mea o nga i fa i ni usila e a o a o tamati ia e fatula tala wa pe se fa na ule to to na o ma mele a o ile o e la termini a o a po fe pe o swimming pool ia la we lo fe aus ia e pa wa va na mo mi la o nga na sina pe se tu pe fa popo ia o le aso la tu tamati ti mo no a o ma solo e o te pole pe ale start ma tu ia ile to telefone ia o nga va ia mai papa o fo ile va nga ia o ile a o tamati ona winga ole sona le mai a fa pele i lo si au fa na wa au ala i por kala mele o ngala e fai tau sanga le nei le stala i si au fa na o ya ole au ole tasi le va nga ta wo le ola e te mi ma tal no fo i male le o mai au kilani ta no fo me sunga so tasi le va nga le wa ia to no nga le a fi le ta no le le wa au yo va ila i ta wo tele ya male sa nga le mu lo fa pe au le va ta wa a fa i por kala mene a o ngani usila mai le tira light ia o le tamfaia ina io ave i tamiti o ya o le au wa le la o le telefone la tau ne ma le mo mai o te loa o le loa au ta te le udola ia wa o la na maua fo ile se vai sami ma tua ta vili ia so la malo si te mine a malo na tu me le fai ia wa pe o tau mana tua wa la taleta la o tanga te whenua wa masani fo i te leo lātou i o lātou ngā tai whali pei fo tātou Samoa masani a tau tai e ngā tai whali ia o tala nisi e pei whapea a olo ina e ta whea whapea na wale tau whai e te whare te whatau malosi mai le luatua le tau whai whatawhea whatawhea i le mele alo e leau ia na mo lola i o tulang whare a whapea le lilo au mai lola e le tulang ai le ole le watu le wa le tau fai mai au te vai
Afa peu te va yesta ka tafa pea al tuinga manatu fa Samoa, manatu la datu matua wa sa. Ya. O lo va yel ta fanga o se onga au ai fuli. Tu le ia tai. Ya. Ta fea ile au e mo ele so so ni ta ta la fa peu pea i lu. Ko fa to fo. Ya. Awa wa lu e ma. Ya o ta fa ina to fo ma. Sa ole mafu angala na wai i te ua lotu o e ona saole o tangata le ai a whai nei oi ia o tūlanga uma e tawan tatou wawa ai e tu uma e le whapeo se le alofa le ai e fuafo i a te oi malo malosi le ye o te mana tua i e stasio le isa wha matala mai te au nei tangata la whai nei se tasio i telefo i tarato i whi paramata i le mai ngai ta ili tangata e na mo e tu lef so son e se manua e ma le moile li o na o tangata le uma le fiol pa ua le mele mana o se me pipi i no folo le tangata le ma o mi no tangata le na la tu so son ia o le mele na e whenga ta fo mo ngalunga so son i el fati no nga wati ua whai ngai fo ia le ne yaso whai tato ma tu o ton sa o le tu tonu ai i te mele le i tu tonu tamaiti ole sa o le na o fotuanga whai tata ma tu le tonu ia o tamaiti ia ele i o te me whai la tonu me whapenei wa tupu la pe fea pe e ni fala la ve tupu tu atu tonu le whanau ia ona saurola ia leo le tua inga o tua ia i matua ia leo wa no whanau sa whai tonu ai ma ne fau tua i whapena lava no mena leo e wa fiso i fua ai tatu ua se fōlonga fia ni tau sanga alfa fianga o le tai au tai mila o sifuru iwa minute o te alvalu si fonga le naumua
O le whaasilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalaunga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua whaftai. Disi o tautua e whanau noa, ma se la fwoi tautua le nā, ia e muli ta, ina wale tātou o nang nei, tu la whono whasalaunga ni usila, ia mōni whaasea, po i mōni vaenga e, mnatu e le tau i mara tu la whono whasalaunga, whai ilau whaasea ili mea. O nangana pe na whaino atu. E ile tātou porkalamele usau mai Samoa le tautua mele sunga tāsesa. Ma le ua mai tau ina e tō tele nisi o le atunu o la ua whailo ia tāsesa. O la tau fia lango ina le ia le tātou porkalamele. Yeah. Tu sala o le ua mana awele la tau e avisa la tau fiso soni ia tāsesa. Afa pea o oile sa whaalilo whina ngalo e avesa so soni il porka tautupe. Ia a fa pea te mana o iei ona whailo mai le tato ofisa i ona vatu leo tato account. Tato te ngā tupe le tato litiu. Tu uiela so son. Ia fa malo fa taifo namana tu le lei wa e mato whaua. Whaiona la ngā fo le tato fa moimoile mai Samoa. I wā le awa no le leo leo mwhaina. Ngā rue whātasi a tatu ofisa i Wellington ma tatu ofisa i Samoa. Ia na pea leo lewa, foi leo i nei tase sa tu. Ia sila mai mele mata me Samoa, pea la tau ti Samoa. Ia tūlanga o whinga mene whasalunga. Ia, ai mano, mo nai vaenga whapena e te sosoani ai ia, longo mai tatu ofisa. Ole te vai atu le vevela o taule iei. Le rau o vai atu fo i le tūlanga le mo me o swimming pool i fafo. Ja. Ja, le pe foringa mai o lea wa fai maritiri kato, ja, ono winga fta a maua mai le sapalai o mei o le chlorines le fa foi le fa se fele vai. O sioti, o le se mea, le temine, la o tapuni ele tele o swimming pool, fo i e outdoor swimming pool. Ja, se a meile vai la au le fa o ngai lato. E loi i le vevera no nunga lo fa o ngai so uma, e le ngata i tangata i le o sami, ia o le o i vai tafe, ia e ofo i mea o swimming pool i tua, foi le i fale, outdoors, ia. O le mua suru i tangata, tātou ni Wellington, i le vevela ma le tūnama pena. O le ngana mane ni usala wano i le swimming pool i tala tua tātou i fafu. O le sa loka i te mi o aso vevela. O na ule hili vai la au, la ua maua, la lau tala te mine, alo ingo isi fo i swimming pool. Ua umal vai la au. Nara, pe ilau i kentala ma. Le sa waile vaenga le, ia, pe lo no winga lai mo ia mo vai la au, fa le telo no wino alu tele. Ma lo si tai ele tata Wellington. Ai te inori ta mai tia ona mo i lalo le vai le swimming pool e fo no so le lai inu le vai. Ia, wa le ata tau ia ma tua o masani le vai, ia lau la iti. Au tato iei le vevela o le tau te mine. O le ripotia me stasi o whane o no i tau Maranui. Ia, le whaari mea lea tala i le pepa lea ta. O tuari usua vai asu karate i rungo whata whane o loa sa. Usi asu karate i te una tu wapea. Ia wanga ui wapea na lua mea. O mea tinu hova. Tai tolu sfumo tuputi ke vile vevela o le tau le vaenga o le tato tinu. Ia, u te ino foi o le... O le suiga le tau o le atau lia, ia askulimi, mo me vai malulu. Ia o le whainga e whai suka latina le tau te tu ua i whawhua tau tu tono leisa. Ia toi tau whai whale, ia o tamana e meautulo. Ia le toi fo ia i lona, i lona tūlanga na au mai e. Ia ai o le inare o tato mai tau ina, le a tato mai tau ina le. I whale tato whalongona i po. Ia o po ia o al tasi lua le po tatu whalongo i nale vevela o le ia. Ia whaiwhana o tala ia tasi o al tatu paipa lea le paipa lea tatu le e ki atu le paipa. I le tai au. O le matua mawhanawhana o le sua vai le sawa. Ia ona i loe la ia le ua matua mawhanawhana e o ai lalo le ele mal palpala.
Ia o lau matua nofo le mawhanawhana vivela la. Mai le aso atoa. O le si whamamonga fwile le i tausanga te ene e fua mai tausanga le nei. O ta avale le stala i New Zealand. Se lau ono se furu ma le 5 afe, lua se lau volu fitu ta avale fau na wha tau tausanga te ene. Siria ma se lau afe le wale stala fo i lunga awala New Zealand. Watu awaila le whao popo pela fo ta avale lunga le awala. E fiu wala tatu watu nu e fau awala, e polokale awala o nao le te le ta avale. Au ta avale pito sili na tau lia i whamamonga New Zealand tausanga te ene. O le Ford Ranger. Ford Ranger, a vai de tele o four wheel le four wheel Ford e fio ile wan se fulu tolu afe e Ford Ranger on tau le tau sanga tene ai se lau ono se fulu male 5 afe lua se lau vol fitu ta vale na fata watu i tangata New Zealand ile tau sanga le lo ngota vale lau ave i fafo ai over male se lau afe ta vale le stala to e fio ai fo lunga la wala ma fa popo ati le vol no mena ta vale lunga wala New Zealand. So le ola. Ia, a whape o le tūlanga le wa ai tawa le wa whaatau atu. Le wa whaatau tangata New Zealand. Ai a tatou wa ai la mai le sauru ngai ki lani e tau kare stete. I tono no fuanga te tasi mole kātila. I le telo le tāwale. E on tatou mai tauina le. A ele ai ele lai titi le sau o sa palai tāwale mai fafo. O le isi tala le na mai whamomonga i le mafuanga. Wa le ufadi ai fatusa lua fe lua sfuru lua fe lua tasi. E ova ma le tolu sfuru walu pasene o si iti ai ta avale tau lia lua fe lua tasi pe afua lua fe lua sfuru. Ale mafuanga. O le tele o tangata i e whapututupu e o ta whaua. Ua mai wha tau ta vale, a. O isi a inga wa mai wha le lei e le whale. A ule o ta whaua. Wale o ta whaua. Wa ila le tupene ni usila sa saa i whafo pe au i whafo. Ia le o whasa fua i tono ta mawainga o New Zealand. Sa. Le lau to tele o le si fale ta vale i Wellington ne ta vale o ta vale foua o me tala le ile fitu ta vale tau le siaso se fulu le siaso e fulu foi do meu ola mo ta vale tau lia ia o fie foi la to le finga ruenga i o ape o la to nei pe e atotongi e totongi le o ta vale e tau lia lo no vinga la o fie foi la to le ai o se turanga le tele le vaenga le pe ona e talanoi ile to fa alu o tupe na tu e oi fafo i tuton o mo tu la to se tu la na fa le tala ya tasile lo vai e tu lungo le news le national news o sa waila le vaenga le talano tonu mai ia le fa tupe tutto ile i tama ainga tu lisa Samoa ia o la o pe foringa mai o to e tumu o tau Samoa o lau toi o atanga e vai tau lau toi o atanga te Samoa e toi whaonga ia la tau whantan maru ia e tafa whawai a la tu a whapeo au te no foi whare arupo a sau te aru e alei pata whaonga whantan maru o le o i ainga ia o i whantan maru ar siri lau ira le whatupea ia le winga na e watu lai fafu ia lo no winga le whai no te tupe le lat fafu pe ia mai a se tupe na le mat fi atu mat atu sa se ia o tupela na ina olola ia lea vai e ia nga whaiwhatan maru pe ia. O tatara no e vai lea sao le ia le sao tatou i whafu ari Samoa. O tatou leo i whaiwhala vilave e peo ni maseni. Au whai e vai ngare Samoa. A tatou vai e tula le whaingo whai vilave Samoa. Ola sona. Tutia. Ia, se le sona tau o lua whenua tasi ma lua sifuru i whaonga lua whenua lua. So o whai fwisi tatou wa mio. Au ape o soifuanga ia lea le tatala noa tua ia o le pesea o onga taua lea ma se ala fua leo fata oto mai e le wha mai. Ia leo a matai o na tatou iloa e tatou awai e le whapea e tutusa fai wharawelawe atunu. O le parangi ia mautino ai le ino ia wharawelawe na pautulanga iai na o ia malona a inga man tupe whaputu aru te whau. E o mairo i tatou atunu Pasifika. Ia pe tu matila la tatou Samoa le whaingo mene o whaawelawe. Wo walu whaawelawe tu walu. Wo walu whaawelawe wili a lalotonga. Wo tawa aifo i whaawelawe na e tatou usu toke lau. Atunu ui e pime. Ai autu le whaawelawe Samoa. E tu matila tatou whaawelawe Samoa. E le matua matautia. E o whapele. Ia au maila le ko viti le corona sfuluiva le. Ia o ina i tatou. Ina ia fatau nu fa moi tu langa ile
Ia ai tu I foi tato tanga la foi le to ia wapi. Ai malona. O to ana fa do polu le fa te le. E le fa tuanga le mai le va fa pito lava o le emergency po va ngo fa mai New Zealand le tau nu e mo me o tangata foi mana o mia valve so so ni tau fa mai. Ia matua I maolo tele ma le pepa tau nei. Be very, very careful. Ia e matua e wha tete tai mili nei. Ia o nisi lau li poti a wā le emergency. Ia e lua su whai tū la e te talai. E whamela le tala nisi e la tau e whaingaluang. E usu atu le tai au. O lo iei tangata I le emergency. Pa ua o le valu I tū la o whaatali. Ia o isi tangata e o tuai le se fulu mo le tupu lua se fulu I tū la o whaatali. Whamaina. O le o sa uni ini usila e matua vava ai le sawa le Omicron e sawa. Whamailea, mo tato uma, whaai tete. Awa a yeise me tupu pos 5 live elevations. A vatu le emergency, e toe a le si akia. Ma i o nis taimi, e watu e li tangata laula vea le stroke, la e poloka le emergency, wa lua sifuru whaai tu, la o tau su ese mo inga e vea. Ano na winga la tatu e li taimi nei. E le whaingo fie ngā rua ngā so I fua mana lo ina whaatalinga. O tangata la ua tu e la vive le Omicron. Me lana le pese mai stato malo e fai tui. Fai tato tui. Ole fau o le pe o le va inga tule le na va ia tule solu lu se te so talan sal pepa. Ia pe foringa mai e moni. O le fai te tenga le ia tato. O no le Omicron o le matua vavel pepes. Vale. Ia o la e le o le va inga la tele o le mo ia le e la to te pui vaenga o mo ina ia awane pisi ia ale pui fo I la li to inga vaenga la le pe ne ta wot falma awal me moni ia o le to te li tanga tala ver fama la I fo ma moni ia I fo ina fo ma yo le fi o ia lo po o tu te sfrunta I tu la o finga bunga I malolo ia ton mana o mir malolo ia pe o vaenga ia ton fai te tato fai tete o ala ngā luenga man me fia fai ma ai le saunga le mune manu asesi vatu le emergency te fiu e te nofo o no le la amatan tumu I tangata e vatu pe ala veni si whama au nei lava I New Zealand o lo saunga le mu mone nei tai Amerika whama mongalen sau nafi over male milion na ila tau la vel whama over male milion I le aso tas me vena le ua tolo po ai le whaalinga fo ilo le Grammy Award Amerika tu mga pesi ona ua le mawhaina whatanuina ua tupu tele le whaama I Amerika te mini. Ai fua Amerika, o le tele o tangata I te te le whaama, te te I tui. Tele. Waila le taunu unga le te I tui. Tele o tangata la vel whaama. Ai fua le ni usila. E pe ama le sifulu pe iwa pasene o tangata ni usila le le whaio la tau tui. E waila le solonga le leile I tātou. Ana wha pēr la Amerika, ua le te le tui, ai o e wha mano se whai tui, te no wha efso swani mo nato. Tasi lona o le ua I Amerika te mini le tau malulu. Sau wha tasi ala le Omicron, o le Delta, COVID-19, ma le fulu. Ia nana uma whatia te mini Amerika te mini. Pe o tūlanga le nā wā a wha pēr la wale, ili tata ia nisi o tātou tūlanga e pēr na ia inu usilai. Ili whafoenga tu mai tei pale mia ma le whainga malo. E le anta tu vai ia nisi o lena al fai o fai solte le pitonu me le pitonu ai lo mena tau ai atu tiro lomba vai e tu mati lani usila ye le o na pule ile tom fingo fama ia le foi lana vai to nafi ia le foi sautala ala warone olla le tau fai o tanga te fatau le pusta fa sumo tupu wafe pusta nalu tala to nafi e watu nisi fale tala vai wa ta ofi mai na o e faile appointment na booking a o le to tele ia ona uti vai la va ve tele le o tanga tani usila vai la termine na tau sa ua tato fa longo fa mai Wellington ali o mo o to le seme ma nei al sa ngale mu paule mele tele fa mai ni na tanga tau mai le to tono le MIQ a tono ai community tanga la tele di usila o sa ngale mu mo le nei tai e te la ya fa o pe ya to mana ya wa fua ye le whalongolonga tu foi mai au ki topa lena poloka mai ei wa fiu tau tangata ni usila si ni usila le Australia fio mai ia o matua ia faina ia o ia ono le la o tau faina ia fo ia le la o tau tu apalai mai lo le wo ye no fuanga ai le o mau fa ai le o mau
Ia, e pe ole vai gana le ina tau pole melo te feo. Te feo. Ai se la, a wasta mai te mea te tala i Australia. A vai la le o tātou yo. Le lo polok, o mai si lo polok. Ia, pe o nei vai gana. Fua le tātou. O le lava tātou te ilungo. Febe inga o whamai. O feo inga fo i todo New Zealand. Fai sau plan B. O lau fuafuanga leo le mal fuafuanga le pi. E awa pe te we o iau kilani a lockdown au kilani. O le al fuafuanga o e toi fo i mai ai. Lo inga tauna fai fa pena e le plan A, plan B. E a alu kala estete a lockdown. O le ala u me fai. O nei vai nga pena e fua i mo meo feo inga le temini. Ala tasta to pese. Mare. Fianga le tai au fatalo fatu ai le tonu. Le u toi 2 minuti o le tai leo le iwa. Si fonga le neo le na mua.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Fia nga motusia le alofa e ua nga tia talu ai le mafutanga taul petia talu ai tala tangata ai se awalai le a le povei lo ulu e wa tau vale ai nei fainga me ai u e ai fea e tau e ai manu e tau ini malale nei mafutanga ta umaya e setasi o ale uma e au fetu o le langi le nu popea Tani tau valea Musuene I pulu niu se aso Asale faivare sale masalo Teimu yai so se mea Aule fu aule alo faya miangi apea Tinga meona Ai o te tali apea Tinga beona, ai o te tai a pea. Tinga beona, ai o te tai a pea. Fianga ma le sunga ia mai lo pe de vai ia ma le pe serena. Tinga leona, ai o te tai a pea. Ai le ia lo si ufonga ali. Zetina leona me e fai mai a te tai a pea. Fai unha nao le leina le PCS. Ale fesiri nei tua. Oi nai fai mea ona ma. O leo lo ita mai. Malo. Pero fai atu taimi o sola. E il tatu tautua lewa. Tautua merisunga tase sa mai Samoa. E inisi o tatu o tunu o manana o e lango ina. Le tau whainga lea mai Samoa. E ava peo oele e te manatu. E tu ulau lango tau se le ni tau whainga o tatu whamoi moi. Whaina FCD mai na vatu le account. Ia mai lau emaili le info@samocapitalradio.co.nz. Ia pol tato messenger le Samoa Capital Radio. Ia o na vatu le account e pe o na utou taro sanga mai ai. Afaftai mana e tele te ngata vale ta se sai na idu afa pe tele mai moi na idu ngata tato YouTube channel. Samoa Capital Radio YouTube. Ia na mai moi ia. Afaftai foi mo utou ia subscribe. Ia o miane fa mau na pe fa pe tele I subscribe fa mole I le tato YouTube Samoa Capital Radio.
Atatua umalenu ngale YouTube. Ya mtua mana ia. O wawai atu o fwe tatala il pokalamele al titi tavalea. Sunga ya tasis. O le ma esale lanu mea matale. O le fwe le... Lau whanua o sama. Listio a fatu peseto ina veme. O lau whanua lanu lau ava. Sa ole. O tua i lanu mea mata mana ia le ola mai o la au. Ia me se fwe o tava ai atu pele i va ai ato le nu. E o tava ai atu ia tu whanenga i au tafale awala ma le whansa. O ia fe ele o ia fe awala mato whale whapena. Rato le mama. O polu masawai. O kore matanga o fie. O le si wa inga mana ia ua. Toi a le si a inga i le si fata lapisi i luma wala. Wale o le usa tasi la tonu ufa mai matua i... E ala ofisili na ofisili. E watu la se lori a ola pisi. Ya o tari la tatele ino. Ya e mana i foi vai ngari so vo i va pe. I singa do va pe na fa ia fa lo mai fo. Ya fa se tu lang va pe na wa ele te i fa ia fata la pisi. Ya mo. Ya tu o lo lunga ia pa wala na va nga taulona o tato pinje ni. Ya a tele lo stupel malo e la tu le plastic pin le nei va tu fa ele le la pisi sam. Mana i tele. O ape o tātou o te sau e lowa i te mi pe wha awhale. Karo ne whawha. Ia na whaeleo ma tu e la pisi ainga o tu lunga le whata. Ia, au manei o la wana ala ai luma tātou atunu. O lesi vai ngalo pikia i le tātou tua lea te ta vale lea sau me sama. O whale o ainga. O whale ma awala. O le mātanga o fia o whale soli. O whapea. Te leo le suinga o Samoa. Fai lau tala ua o no leo fiti. I fiti. O foi lai no auta o fiti. A vai no auta o fiti o le matua mati tiva o tangata. I roi fale no foi. E te leva, ia la se vai ngawha peisa mo i la tawa ia tulu te bine. Wati, e uma ainga. E fua iai. Fai tau fies furu afe o maina rua wha vai taimi fafo. Leo atu ma se eleni fa wai fale, ma fa tau ita vale. Tātou ia na nofo mau i Amerika, Hawaii, New Zealand, Australia. So wati ya e uma ainga. O mai le fai tau fia fe le sei. Ya no mai ai nei fai ngā ruenga. Ano no fai Samoa. Tua e se le ati ai le Samoa. E mana tua foi sa fai mata la matasi to i ngā whale voi tātou sa. Mo meo fai ngā roto. A wai tala noa foi i whale. Lau loa ato e maua le fale Samoa le fale o. O maua i oi a inga lai no foi utal whatoanga. I utal tala loa. Ai o i nuu i tua. Tātou sa vai. E o tau lewa ese fale o. Wa ese na fau al fal parangi e to e fau mo le fale apa i tua to fal parangi. Ia o tātou Samoa a mo le fale apa yasoi. Ia ona fai lole lenga fale o i tua. E tua ia i le fale parangi. Au te mana tua so ia i le fale o le valu iwa tasi mara iwa sifuru wa taimi le wa ini. I te vai ita te latu i le te leo fale sa fale papalangi fale apa. Ia o tāri anga o mamai ala tu fale o. Ala tu fale o. Tu fale e te le fale o na tu na leo atua tangata to e la mai lau niu ia te atua ai. E ma tua foi langa e whaingo o fie e tau le sa tia fale o wai latu ala sa vidi alu. Alu rispito. Pa wal mea lai alu matangi no ave o pola. Ai tu wal fale o. Ia au fale parangi la. Ai. E le tawa ai atu e wai moni lau tala. Na tawa ai atu i TV ma. Ia e tufi mai apa le fale o le si ai ngai o le. I loi foi le ingale le sa wale mua le au fai fale le. O le na el foi tau dai sa morte minna o le ai nga sa le se fale apa. E umane le fau tu fale apa. E volu le atu apa fale o nei tu anga lai tu. Fau le fale apa. Ia peo le va inga le na e le la tupu peta to va inga suinga. Il por caramel le al sunga ta se sala pu e mai ante le ota te leo. E o tato vai e toi, o wale to ila se tala va pena pe. Ia fai for tato fale o le na tu atu enta. O le o tu le fal parangi tu le fal parangi. Le fale apa. E malo fale o ia so de vela. E malo fale o. Tala tato le na tolu valu lima no fatas. O ane fo fuanga sa fata tia lua fe no tasi le o taula le fa moi. Pol fa pe tani o le resolution. Le fo la fata tia fo fuanga lua fe lua. Tu di fa ingo le tausanga. O le ala se tolu valu lima no fatasi. Wala mai tato tata loa e fo sim ta u pot fi fa so ai ya. Ya, manai. Tato vai fo le tai ao ma tato tala no. O le si tala le au mai fa mo o tanga te whainga luenga ni usila. Mai le lua fe lua fe luatas. Luatas. Me folo le burnt out.
ua matua i la ngona e tangata le mawhatia I mene o ngaluenga. Ma o le vaenga pito sili lana ma mawhai o le soifua maloloina. Lena saune niu sana po, pia whena mai mo i le tātou tunu. Utangalo wha mauwha pia so le tālo whai. Ia eri si fo mai nana tala no mena po. Ta pena le leili ato alu Australia no fo i ngaluenga. O le whaita tali le mawhatia I ngaluenga le ma mawha. Toe whainga tāi le lava le malolonga. Le lau toi fo I mai. Le lau amatan toi so longa le lei. Ia afa pena e afa ina I fo ia mesele soifua maloloina. Ia malo alon sa I mātou te whawhitai atu lau tō ngaluenga whita. Awara tala monia. E whawhei o le tau o le pua malafu. E vai nei tangata I ngaluenga le soifua maloloina. Taimi le o le COVID, mo le Delta, le usau le Omicron. Le malolo. Le malolo. Malo. Wai o le to inga whawhita urina pena e amai le pepa. E o wawhai nei ia soifua. A whai nei urungali anisi. Tangata wawhai nei la ala to whanau. Wawhai na mawhauwhau. Ia mawe ma mai tu mau nisi. Ia ono tu langala leo le matua I ma mawhau ngā ruenga. Ia ua le ova fo I tu la whai ngā ruenga. Ia e te tau ana maroro. Tau maroro tata. Ia a tātou aturu. Ia nā lava wa I nāle. Le foi le tō whama le whautautanga whai tu nai. Ia I le tele o ngā ruenga. Ia tele foi me whai ia. Ua le mawhawhua le mawhawhau. Wa anan tele me whai tele ia tātou. Tātou. Ala ia le tapula e tau e ona whai le mea tau on whai. Po se ngā tupulaka o luma la tu maimtu la I mai la suia le mele. E suia. E la ule te tilo te vai atua e sui fua le vaenga le wo iei nei. Le au tato vai atua le wo sui. E vai atua lai Samoa. Ia e mo i lau whai wo sui whaingo whaame lafi. Ia la fau. E me milo hafo e tupulanga e newe taimi o toa wo to i lea i atuale. Wo te awa vai atua. O siringa le tō vai teimi. O siringa? Siringa le tō vai teimi. O siringa kuna leanga le mako vai teimi. Talo fai. Ja. Ele o no fo. Wa ya no si akilo toto le ale le type lo toto. Le to nga toto te ye. O le ei. Wa pe o le fa fonga mai la wa nga ye malo no si so fa sainis. Ya ta wa le news nda fa tau. Ya. Polo tu vole o la oficilia da le fa te lo. Yeah. Le type lo toto. Le to nga toto le lo toto. Ya te lo me o. Ja. Ala no si si, o news le no fa tau le so fu. Ja, o le news va be mai. O sai ili scientist. Po le le we tatu vala no mo tatu le. Ah. Se umalale tatu vala. Uma tatu alfo. Ja, fam tala tu le tala. Malo se fu tala fa. Oi, tamla le u. Tala le sa o pese vol. Tingale o ona. Ai o te tari apea. Também ele não viu mais falar agora tá não. Foi mais só suar as aitis. Olá tu uma faisa ili, olá tonu ale toto le fi namu. Yeah. La tu mau ala o toto o namu poa. Meio, namu poa. E ola tu e tele nao ai mo meu funga ola. O namu e female, fafine. O le taimi le la sauni e tautu ufua. E sau e la su e le toto e so ni tautu ufua. No, vanga le faile la tau so. Tu sa mai le se lau namu. E fitus fulu namu e o sa o le toto le o le pi. Pi. Ai se fulu lima namu e o le AP. Se fulu lima fo e o le o. O ila le o mau e sentis. O le toto pito sili le na fie e namu. O le pi. Lo inga la fa pe o lo toto le pi. Le type le po le tua inga toto i lo toto. O lo toto la fie te le namu. O to la le fa na namu. A fa pe le su e lo toto a lo su e mo ngel pi. Ya. Fie te le namu toto. Te ele no la po le alma fu. Fa me la to fai. E te lea namu e oa e le toto leo le pi. Sa oa. E lea la sa ngale mu e. Sa ngale mu wa AP la? Ia, sa oa. Ai o. Lo blacks le le. So te le inoa wangalo.
O va pe talo si ele o le pilo toto. E pe a fa me o le toto na pie vai. Oh. Toto na vai. E ta ilo la ie. Al e pie maros. Maros e toto. E ta ilo si to vai pe po fe. Sa ola. E na swa mlatu. Ya alele o le la tato pese le auto pe na tato tal fo si fo on lo moa. Ta alofa lava i le vaenga mua le nei o telefou o le si ufonga o le laumua i Wellingtone. O le tala mua, o tangata New Zealand Australia o lo fia fo i mai i o lato ainga, e le i au fia i le whaasoa ina o potu ma awa noa i le tonu no whanga i whaanofo e sea i tangata mai whafo ale MIQ. O le pole so lulu lea na tala ai i a tangata New Zealand i tunu i whafo e talo sanga mai mo awa noa i potu o le MIQ, e pei ona whaasisila mai e le malo. Pei tā isa le i tu inatu le awa noa mo tangata New Zealand i tonu o Australia o lo o fia fo i mai ona o le leai o ni malanga fuafuaina ani wa lele i le vā o tunu e lua. E whaitau fia hawhe tangata o New Zealand o lo poloka i nei i Australia. O nisi na amata mai a o ke topa o le tausanga teruai ona tausu e mai ni awa noa e toi fo i mai ai. A o lea ua umatu le kirisimasi maaso fia o le tausanga fau ai o lo fa atali pea mo le taimi e toi te tala aife malanga inga i le vā o New Zealand ma Australia. O le tulai mai o le virusi o le Omicron o toi tu atu ai a Februari ia le fuafuanga le malo mo le toi te tala ina o fe malanga inga o wa lele i le vā o tunu e lua. O le fuafuanga sa mua na whaamoimoa ia i mole o ngā te tonu o le māsina le nei o Januari. O se whaaringa mai le mālo New Zealand na tā wai, o le swinga i le se furu aso le umi e whaanofo e se aitanga te tonu o no whanga o le MIQ ua mafua ai o na whaititia i a potu mawanoa ia no whanga, ai o loo whai e pētau mwhainga ina i a maua se whasoswani mō tangata o loo a fia ai. O le aso luas fulo Januari, ia leisi taimi e toi te tala ai tāra sanga tangata New Zealand e tunu i whafo mō a wanoa i to tonu o no whanga nei e whaanofo e se ai tangata pe a taunu mai i lea tunu. O loo whaawau pēa o na whano le soifua o tangata i whaalawe lawe i le sami i le nei vai tau o le tau sanga. Le aso fo i ana nafi lea na mali waise ali i e siri atu le 5 tau sanga o le soifua ona o se whaalawe lawe i le sami i Mount Maunganui. Whaai lia mai e leo o le nei tangata o stasi o tangata e toa whaa. Sa whea ngai mani whaafi tauli a o whe ausi ai i le sami. Sa mawhai o na awane o ia iuta e tangata lawe ai, manisi sa iai ia aina si linga tau mwhainga o le fsoswani mua a sui o le St. John Ambulance mai na umai lava ia lona soifua. O lasa fo e na nafi lea na liputia mai ai le maliu o le tamā matua, lea sa tonga vitia le whalamai tele Waikato na manua tinga aina i le whaalawe le sululu lea na sae ai ma mafuli se waa i le nuu o Pauanui i le Coromandel. O ia e to tolu i aita ngata sa manunua tinga aina i le whaalawe o isi e to lua o to maiti o ni whanau a le tamale nei ua maliu na nafi ia mai o tu langa tinga ina ia to maiti ia i le whalamai o to maiti i au kilani.
O ista ngata e to lua le au ainga sa manu nua miti i le whaalawelave. O li poti le to mai o le whaalawelave nei na whaalia mai e whaapea sa tau mawhai i ale neita mamala na whanau i lo lātou waa e lawe ai mai i le sami i ani tangata se so o lua sa malanga pe sa i tonu se waalo nofo lua o se kayak na tawe whea i le moana i se vaenga te tafe ma le so o le ngā tei whale. O le anga i atu o le waa e lawe ai mai i ala ua ia na tai ai e se ngalu ma tupu ai lo le whaalawelave ina ua furi whao ma poloka i lalo i ale tamale nei ma lana whanau la iti. O le ali mai o ia i tu a inga o whaalawelave, ua whapeu na whesilingi ai e le totele o le atunuu i ale pongai o le sanga maali liu ma le mau o le soifua tangata i le nei lava vai taimi e le ngata i le sami ia ai whapea fo i vai tafe ma vai tu roto o New Zealand. E se fulma le iwa le a whai o mai fauko viti se fulu iwa sa wha mauina na nafi i do tonu o le atunuu a e whaas fultonu i do tonu o no whanga o lo wha anofo e se ai tangata malanga mai i atunuu i whafo po o no whanga i o le MIQ. Ta ua i le ripoti al mtanga aluenga le soifo maano noina le si itia la whainga o mai fau i no whanga o le MIQ mai le luas fultonu le sa iai le so lulu. E le tonu le mtanga aluenga a tonu o le tele o mai fau ia e a fia ai le vairusi o le Omicron. O le teimi nei, ua matua sawa le bipisi ai o le Omicron i le tele o tunu i whafo e a fia ai ma Australia. Mai le o se mea tau mataina le ono to tele o tangata e mawai i no fuanga ia o le MIQ i tonu o New Zealand nei. O mai fau e fast food tonu ia i tonu ia no fuanga sa malanga mai i tunu e a fia ai Amerika o le United Arab Emirates, Peletania, Australia, whapea initia, Qatar, Singapore, Sepania, Siamani, Fiji, whapea mo Sri Lanka. Ai o mai es fuiwa i le lautelo le tunu e au fia i le to ono i au Kilani, to lima i le Waikato, to lima le Bay of Plenty, to lua Taranaki, ma le to tasi i Northland. Ua whaali mai al pulenga o le tūmano whaapale mai o Wellington e whaapea o le to tele na ua o tangata e fia whaia la tau tui pui o le COVID whaapea mo tui whaapopo o le booster, ua wawe ai o na uma waila au mo ia tui i nisi o no whanga o lo whaatino ai ia ngā ruenga i le nei vai aso. Leo so lulu e sili atu le fast fumaltasi afe e le a whae tui pui sa whaiai i na ua whae titia mai le ono i le whama sina talu na uma tui e lua o stangata o nā ngā waalea mō le booster. O se ripoti e le leitio a New Zealand, le Radio New Zealand na tā wai, e to tele tangata na wātu i whale tarawai mō lātou tui pui ma tui o le booster a e whaamalian iai e le talia e nā o tangata sa whaia lātou bookings e whaia o lātou tui. I se tananga le Radio New Zealand na whaari ai e le li o Chris Mitchell o le DHB a le Capital Coast e iai i e whale talawai sa uti ai le whaasoa i waila au matui le wha mai. Ai peitai mo whaia rita mo whainga e wawe na toi tufa i nātu iai i e nisi tui ma waila au wha au pōpō ina i a mauti noa e lava ma to toe mō le to tele o tangata ia ua ngawaa mō le whaia o lātou tui o le wha mai. Whau tua ina ai ma maro le tino ina i a on sai ma lava papale a o wha ngā solo ai le whaia o tui le nei vai taimi. O leisi vaenga o le tātou tala e nei tai ao. O le aia i pēr i Australia sa ia o atu i la songa fua i le li ta alo numero tasi o le lalolangi le tālonga tenisi o Novak Djokovic mai le atunu o Serbia a o whaia tangu whainga ana lo ia mo se polo inga le whaamasnonga e tāo fia i le tipoti ese ino ia mai Australia a o le ia mata le tāmansanga tenisi o le Australian Open. O Novak Djokovic sa tāo fia le malaiwa alele i me le pone ina ua taunu ana i Australia le pole so lulu mai na whaale au ngā ina luna visa e uru whale ai e le ofiso fe malanga i ngā Australia. O nafi sa whaiai se ilo ilonga whaapitoa al whaamisnonga o se tāo sanga a analo ia le ua toe mawai nei le awa noa e whaatali ai mō ni nai aso mō le ilo ina o le tāo sanga e tāo fia ai le tipoti eseina o ia e Australia. O le li le nei, Novak Djokovic, o lo umia le siompini o le Open a Australia le tālonga tenisi mai le tausanga teruai, mai ua whaaiva o na ia umia le tūranga i le tāmila sanga lava le nei.
o le mafuanga lea o le malangane o ia ina ia tau wā i le taamusanga tele le Australian Open lea e amata i le asas fulfitu o Januari i me le pone. Pei tai ua le talia le novisa e ulufale ai i Australia o le nei li i e whape musu e wha loa pe ua whaia pe le ai e sona tui pui pui o le wha maa i COVID-19 iwa. Ai o le tula fono o le State of Victoria mo le taamusanga le nei e le tau i tangata ta ala uma e fia awai o na whaia i o lato tui pui pui o le COVID-19 iwa whape ai ma tangata uma e viso swani ma a fia le wha fua ina o le taamusanga. Whalia mai le fia o le Palestine o le malo Serbia e sa wai ia le lile nei e ona o le wha ai unga ale malo o Australia. Ai na whaalia le pāmia Australia o Scott Morrison o le mea wale mai ua whaamautui nai e le aia stasi e sidi atu i lunga o le tūla fono. O le tūla fono le tūla fono e ia mai o se whaai unga e matua langolangoina e le totele o tangata Australia. Ua le toe mamao ai a mata o na whaatawina atu e le malo Australia i le malo Japani i le kasa mama le haikol sene, le clean hydrogen i se vaenga o le Paul Kalame e whaitau miliona tāla mo le whaale leia o le malo sianga toe whaafou po le renewable energy. O le Astofian Nafi na saini aise whenga inga i le vāo malo i lua, ua mawhaiaion au inatu ma fia i le malo Japani i le vaenga mua o le Paul Kalame se lau 5 miliona tāla Australia mo ana whaatau inga o le haikolo sede wa maa. O le alangolangoina i le nei Paul Kalame le whaamamaina o le kasa le nei le tonu Australia ma whaatau ina atu i whafo ia isi fo itu ainga o kasa mama e au fia i le ammonia. Whaali mai e whapea o le nei ati na i tele e o atu lawa i le tausanga i lua afe 5 o le tau na mawaila whainga e o i le sefuru o no afe o awa no whai ngā ruenga. Ai ese a isi ngā ruenga tu se sefuru tolu afe la whai mai i le fausi o fale ma no whanga whaapitoa e whaatino ai ia i tu ai ngā ruenga. Ta ua fo i le pālimia Scott Morrison o le mawhai i lalo le ati nae nei o na ngā rua whaatasi ai Australia ma isi atunu o le lalo langi i le whaaiti o kasa ona mai ngā ruenga whai o le ati nae o le tamao a inga. Ua ta ua se ripoti i le so le whaai unga le pūlenga o le Facebook e tā fia ai ma whaasaha pea le lisa avemu Palestine o Amerika, Donald Trump, mai ilo na whaonga ina o lea fo i awala o sauta inga se ia o i le tausanga i lua afe lua futolu. O le wingo moni o lea whaai unga e le toi mawhai e Trump o na whaia ni ana whaasi silanga ma ni ana sauta inga whalau o i tele e awala atu i lunga o le Facebook e pei o le totele o isi tangata. O le nei alii e maalosi tele ilo na whaonga ina o awala ia o sauta inga tele wawave pei o le Facebook ma le Twitter e whaailoa atua i tangata e langalango ina o ia ona manatu ia wa me manao iai e maise o le taimi lea na ave ai ma Palestine o le United States o Amerika. Ua mai tau ina le taunga tā o tamato i le nei vai taimi o lona winga e le tau o na sauni i la tau e fia i le foifuala au aina e le tongi ia se tau mao runga nei lo le mea sa ma sani mai ai mo tamato. O le tau sa iai le tamato i a Novema o le lua afe lua sifuru sa tolu tā la iwa i le kilo ai o mai le tausanga taruai nei lua o lua tasi ua o i le ono tā la sifuru ono sene i le kilo. Ai o le vai aso le nei le o ai i le ono tā la fast fuiva i le kilo supermarketi a le Countdown ai fitu tā la 5 sene i le kilo i le supermarketi a le New World. Whalia mai se sui al kompania le Countdown e moni ua alu i lunga le tau o le tamato i le nei vai taimi o le tau sanga ma fualea ona o le tau le maua o le tamato mai le au whiwhātu anga na ia tā ua e iai ia se whaamai e whape ua whaina i le olo le leo le la au o le tamato i le tonu o le tunuu e le ngata i le nā ai to tele le au whiwhātu anga ua la tau le toe tu tō ina lea la au aina e mafua ona e le o mawhai ona ave te whaatau atu i atu nuu i whafo ona o a fianga o le whaamai. O le whainga le nā le nei whaapoponga o tala fau.
Tope ale chulo, ale ana palai le mo. Tamali le tupanua ai lo yo na pua. Papena satani, ilona pia moto ile la la. Ao o mai nei uma wasunu ile api. La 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 la, olia papai, olia mamai, olia papa, olia mamai. Olia papai, olia mamai, olia papa, olia mamai. Don't be I live to a Lord, I live a palai le more. Tamali le tu panua, I know you're Papena satani, ilona pia moto ile la la la. Ao o mai lei uma wasunu ile api. La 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 la, olia papai, olia mamai, olia papa, olia mamai, olia papai, olia mamai, olia papa, olia mamai. Mai yo polina, hey, uau jepa, ilepetu malamasina, ualato, pepulak mai levanti moni molela. Ah, uno, uno matota si mau pano malatani. Be, oso vale. Tewi kumala au, ua patu mawina, ilone mapapa, ua kuaina le matongi o le sauane a le taula. E leo le fili ua sala lau tau le petia lau mamau. Tambe a le tuolo, a le akapalai. Tamali le tupanua ai loyo na pua. Papena satani, ilona pia mato ile la la la. Lai whawhiwhianga le teimi o le tae o le tautua le siwhongo le laumua. E la whepese le whetu lima, ia e moni lava o le nātua le soi fuanga i Samoa. Po le ala le tau whai o le atua loa, ia. Tia watua ia uta whare lai pole mo le matua mo malantolo. Ai au na uta to tamale level po. Em tua e mo so fa mo fore. O le sima tua fula le mata. Ia. E fula e wa u tonu le to lo le mata. E pe o le mena mo fa o ala tu le to lo le mata. Ah, le le ia. Ia e u o lima pe. Ia e sa o. Ia te tu le sulu solo ala matua ai. Fetongi solo e moi fa. E mari fo le vala mo di sol tato tu. Ia, e whama, ia, o whanono atu tala le wa mai ne o le toto le o le pie fie ia nam. Ia stoina le o le pie lo le toto. Le taipo le tu ai ngā toto ia. Ma ia o le mena lela ia. O le la ofu lima umi whasono ato. Ta si lono ni usila ele nam. Na o Samoa, pe ata tu maranga i Samoa. E a te me ama whana tele a tono ele nam ustai. Ia e mana i fo la wal sil fie tato tunu i lau sunga le i fo mai ni tai. Fo mai lamu. Ato yo i Samoa. Ia na lato loa ila ia le a fa pe. Ia wai mana tuole ne inseti la ititi. Ia. Ai a ona tu lo tino te lango na ina le ma ini. Mai te vai tu fo ua putane ale li meeting o loto. E te tele whaka au le whelo ai mare. Kasi mea la na ufo le utani ngala temo. Pero e sa ole le ia. Mutua whai te tangata aso. E yo ina le whai mai whaingo mo meo a whio tāwale. Basalo. Basalo la. Ia e sa oi. Ia e le se ia pe a whai o le sa oi e susu nga sentisi. E la to susu nga pe a whai. Se lau namu fitus fu namu o le mo le toto e pi. Ia lon tai. Ia whapena foi le e pi ma le o. Lona winga la. Ia whai te tatou o tau foi la na le tele.
a whaina li i wha mai pēo i Samoa i tūlanga i le vai. Tala no fone le mai leo le mafatia te le inu a ferika o le malaria. Ale fato ama wane ia le vai la au te pe e feitau 4 miliona nei tangata a ferika e whano. Ia ole namu e mafua. Ia vili ma tato leina papa pe o pila o toto po lasa me tau whai ai. Tonu vonu lima no o whatasi. An fo fuanga lua fe lua tasi le ua tau lau o whamoe moe. Ma fo ntape nanga lua fe lua la tau moni ona lui tau. Ia ole anga i e tato. Ia wa tau fo na whatau toa wale o tato talano. Vai aso mua le nei o le tausanga. Ia whata oto fo i tūlanga i peo nei. Ai o le mana i o nei vai tau. I le whape whatua mana i o no whamai. Ia. Wa iei fisu ia inga wa telefo i taimi iei tonu a inga o no tūlanga o le whamai. No inga la. Ia. O tauna iei nisi o miti po whale poa nisi o taunu. Ia e whata oto fo i nei tausanga wae le lava tātou te whaitau o tue le ilo se taimi e anu fo lua fe lua ia e le whaiona ona i oe mai ia whainga malo i Samoa la tse vale le Samoa e o tu te tala tui tātou tua le fia le tunu utata la ia whai ma ua valo anga le ava ma ua valo anga ai longa tala na Samoa tau sanga nei ai o le tatalo ia une mo i ma valo anga ia vatu anga tātou le tau te fia o umai Samoa ai a fua tu langa o whamai e fi wala e fai e fa pesa mo le no fo pe auto na le ya woni yo me fa mai ni sa mo ya wa afu ye le lo se la u afe mon tu pu ba o lo se la u afe tata le sa mo ya afu ye le ro fa mai pe tato va ye le ro le omicron le wo ye ni ya a milione le aso america o le aso fo ye o fa tolu ina o fa li mai na fa mai ya el population is tato tu sa mo ye tata o inana le no fua i ta valo ia ele o matu uma ia le ori le e foi el malo sa mo a meta tu sei ia ai wona mai te lo no mai o tu langa ole tama ainga ine tatu tu foi le e wa te lo tatu na para la se sa mo le si le ainga na ta no foi hotel se ma se si ainga i foi le tu te lo e te le tama ainga sa mo e tulisi e le un sa mo ia ai le tu ua le tama ai ngo sa mo e vatu tanga sa mo pe a ofo ta fa e vai la le o la tu pele lu sa mo la malo ga lui se tato le tu sanga sa se tato va ai la le se tala fa tau tu pe sa mo mai januari le lua fe lotas ia te sema lua fe lotas le tato ye periota a toi fa mai se tato va ai la pe se tato fa lo pe fie se tu pe na la fo tu ia tu nei fafo i tama aingo samo e tato role ina te leo sao male ta o tato i fafo nei ma non ga lui o mai atu le se uli nga lui fa vai te mi leo mai ni usil ia o fa yala to fa sa la ngo social media ia fa sa la to ainga la samo o va ia mo ata war tele o li fa sa la ngo social media fa samo ele fa ngo fielo la ngo usil fa ma na ia me si la le o mai nei tama ia to foi lo te no ele fa confele o langa ide e wa le fo mai lo na sina vaenga titi lo la to va ai mai ai il finga ai me se tato io no fo ma fai ainga ma o mai vaenga o mo tu langa tapenanga o ainga i pili meto ne sta mai fai to ale la te va ai mai lo la to lo finta e me so lo sulta o ma le te mi mana vai ia wa ele inga luenga a fa pele mai nga lo fa vai te ia ele leila sa mo nga lo fa fo le si fo e lo wa tu ma lo la ma lo tu a tamalai ele la se wa pe fa ile na fo e lo ngo fia wa fa e lo ngo fia wa fa yang wa e motu SMA o tu o ala o mata o inai lo ai ia e to fa spaie o ele sa mana ia e a se o inga mo la to ina ia la to lo ia ele fengo fiel so fo ene sila ma stadi o la iso va ile o malanga tato li tio so ta se sala e pu e fata milo mo iso va i martelo va nga so vai o va so la le so fua ma la so lua ma te mile tu te meta se sa ia la tato ti e fo lan ta vale mai moi va inga se il tato tu no e stai mile ia so fa mi stato li poti mai so vai ia na tato lo vo le tu langa lo ia ile Fego e tase sa me poeta. Se tato va ai po le fo le lanu lo va le tato va ai ya polo na fima ma so ye te atu ya le la tato va ai sa vai
e whataamiro e le ngata le lanu lau awa, a le matango fia fo i ona matawhanga. Ia, matango fia fo i o tangata. Ia, sa. Ia pe tato vai pe mau toi tangata o tato aingai. Ia, sa. I tato me puata. Masanina e alu i ni talanga teu me i o maafa manatu. Ioi. Me ne talanga teu wa pe o isi fo i tapena isi aingai me ne talanga teu ia. E mo toi titia fo i mo ringa le lau awa na whai taimi. Ia pe o whainga na o talanga teu e toi whai fo i nisi vai. Ia tatou la vanga nu fa sa mo fai fa pena i au whainga rua. E si talanga teu sa o iai. Te mo mole o alu si talanga teu. O le fia iao no to ina leo whano na maa te te au au o la uo. O la uo. Ia ele to tele la matou na ia. Al whaina la utalao no le o le sauninga. Le lau o usu le pese. Ia pe to whana i tinana na ia i nasa langia fo le pese tu langa. Wa o ele te masa ina o pese. Se brano por i. Ia. Ia o le ta ila sauninga le ua usu le leo lead fo le lead mele pese. Ia wa ula le utau su tu le malu fo le pe la u. La woso le leo le malu fo le lango le fo pese. Ia. E la tomatino le leia le tu au tafa. Tu so le san in loa le to ina le anga. O le la tu fa moi fo le ile o le malu. O le malu mate malu. Mano tu lo taringa mape. O le foi ile di. Tolu pese na uso zauding. Ia. A fiu o malu. Na itina i mo lot. Ale i to male ri tino le o jo. Ale o tel malu le Ale o tel malu ta sin malu. O malo zauding o fa sol. O fa pete so so ni malu o tato pese ri ma ia ta wana i mo to ta si pese tato. O me yo mo to ta. Me vela le tato o me va pe. Si o sol tanga tel le to no. Ale i o finato i to mo ta malo. Ya. Tala tato leina. Tolu valu lima o fatasi. Tolu valu lima o fatasi vidi mai tato tala noa. Ya wan fo fuanga lua fe lua. Ya vula fo to nga toto na ino toto. Wa le umo ne na mo fi fi toto. Ya pola fo vai nga o fai pese ma se no uso. Wa to tino le o tata va pe ai le. Malula ma o pese. Toto lo taringa solo la i le ya. Ia langa iei si tangata e vai ane fo fa fo. Tino le. O le tangi o lo si fo. E fa penale ia on fa nga pele le volta tonunga fa tangata musika. I le mene o le pese. A fa o e mo lunga lo leo. Na to anga le te pese ia i le mo lunga na. Ai te tau mawhai loa e te saula lo le malu. Ia ona a whaina lo leo mo lunga. Mana ia mana la foto. Ele tato atu tato valau malo se fua. Malo se fua tato valau. Ya, e vou ver, suba na mão. Foi algo para lei, foi. Malo, o mai le taiao. Ia anga lei a veria o mongia fa ficar. O seula. E se le la fa ia o kilani te mi e o la fa se supos. Ja, maar, oi, so fu manuia, so gafa. Ja, so fu guia. Lo flego si la ei va pe fuori su la wa ya. U foi. Ja, ele ma vai lo wa ya pule wa a le mai le aso, ma le aso. E lo fuori ga le. Tai la. Fa lo wa le mai o ki haka fa malamo le. Lo fisa. Wa o pia i mai wa foi le fa foi nga mar ka ko nga la ku. Tai la. Tai. Malo. E awa berkaio. Le manuia fa tai, ya o mai le ai tele o kilani ai malos. O no banguia ba fa fikai ya le fa va ya ku pe ka fa mar mai. Ya a le la mai mo la si mar mai o su la. Ya ile ro ko mo le le ka ko ka pa la. Ya mo ka mai foi lo so i fu ma Chewa, ya mai sole. Mamalu o ka ko ku ni foi so ko lo fiku asole. Lo ni vo ko so fo le fa mo ya ku mo ale. Ja. Ya so fu o le kyo Samoa, happy birthday radio Samoa, capital. Le kyo lo boa. Ai la. Ni ya ma lo ka ku. Ai la. Tai.
ia wala waku ia e fa ngala wala vangoa la peonga tango mo foi lo sunga li fa lau ia wala waku ni ka ia fa ngala vangoa mo ka upu foi peonga policia ai ulanga fuanga foi ba a lungo ni foi ka sanga lua fe lua peonga ko fora un bai ia e lo wa loko i fale ia e va ia o angi fu kwanga ku pu ka changa ia o me anga anga yai bo la ngonga ma wa ele ingi fu kwanga e mo ia inga fu kwanga ia ai va penga wa va ile li ya va ile kuamba o le aro finga ngalo ia malesi mea ia taki ngau ia ka koia dia foi le fa ingo le ngi fu ka changa le lua lua e ka palo pe ile kua ia wa for ka ingo ga ku shavalinga ngi ka changa ia ia ko mbo for fa ingo ngi ka changa lo nga le mo nga rofa ia pe o se kala ku nga ku sai mal fa nga inga ku le ava ngoi e o nga kala inga le lua le yo ku fu mo misidia se o la fa sa no fo le o no le tata no i fu nga lua fe lo tasi le o mai fatatia fu nga lua fe lo e ma fai na to e ki to le wati te me lo televo o ali me na misi sa ta na fai televo o le fai o ma tu so fu o le me na misi a o kai me o televo kala vo wai e man kualo o i so i ma ko o le ngule ke le ngau ko va ko i pala pala ya so la ya a o ku pala ni o le ma ko ke lo ko me ki ko muri e ngule fale ko ve va ia lo ase ka pa mo pala ni ya alu go ku ni ngule ka muri o ya no ko ka lo ko ya so ya ka ho o so ya le ku pa o le ia pera au sa le ke la u me ngale o le muri pala ni mar wa ko ya ia la wa e muri ia me yo for ku risi mo me yo pitch fale ri wa e me ia ka usa mo a wa so la re ni na me ni pitch fale re e wa ku pala ni ka pa wa ku lo fo la ro ni wa ma ku ha si fi ke le la fo ku to ha ni ya ale mo fo la le pitch ke le lungu e o ga ku le pitch ai ku lo fo ia o ku na ngo fo ma ka ia mo fa pe nga fa ka ri le lwa e le lwa ngi a ru fo le la ia mo le ko ai fi la ko po ya ka le ko mo ko le la ia pe na o mbenga sa vai e so ia mo ma ka o si foi que o que cao mai no para ni fa mo ma ko fale ma ko sia ya le pe a ko vai so e se para ni po ni para ni o sia ya la ko ma ko no se o ko fo yesi ia ga mai la pa fo i mai lo vai la mo ko me le mo fo i ko la lo yu ka pa ia se fial para ni wa ya ka kumpi ile nga ka timba ure le mai yo ya ba ka bo ai ya mo si ai yo le mela ku ya wo ma nga ya wa fa so ya wa mi ai ko ai si ke pa ni ko ya ko ora ke pa ni ko ala wo fa so mo ku ai wa mo ku ko nga ya ku pa ko o wa ma ko si ho ai ku me ko fa nga te mo sil ma ko fa si ko le fa o so oi ya wa fa si ko le fa ya o wa e lu bo la ma kai le pu ya ka ma ka ndo ili pa e fo ye mo ga ya pe a lu yu ya ko ya yu yo le fo ya fa ka ri ka mi o ko le ya o ma ko ga ri ki ga lo fia o le fia yu a ya ai lu ko ma u ya oi galo vai pe o tafalupe pero no que no me llevo para o fogamga pa pe o le asu so ko no le worgi le va ngare e lo mbo ia la kala e la kala o va a ku si mai ka para ni nga ai
Yo ke ya ke lo mele ang ke nga le lo hang buli kai ke ya o me la ku po le la so ma ko le ku nga lo fa so wa ya ke fa ma ra ki mo me la o ba no kam o ba ke ba mo ke o me la me le la o ra ya ba me ho le a kala ko ho le yo wa le ke ngi o kam o la au ko jawo no na ko fa ya Pero ongai lenga sa kule wa ro langa ya si abe ya malisi be ya wa so la o makua onga ya wa ye le maku vole a vole ku maro I fa sa ja ka ya e ka sa vali mai ai ku a sa pale lima ya ma sa wa ngai ya ka sa vali piko ye lua ya aro o le sia onga ya maku mai mai se wori nga maku sa vali mai oi Olha, vamos que mulher. E a mago mais ma por olha, o mago mais ma com feiro olha, o aga do para por porque mago go foi lá e a cure mais se colocar se lá com não falar olha lo por sa olha sa aga mago falar olha ko ia sa. Eu casi na meu, o cara muito ka wa ngai. Nga mago e agora foi mais ai, foi mais pesar oi Ali ku foi o tele ma tele mea fale tonu nei fai o e talvo e que le ame fale como a o le o muy grande o te nole o le mele le piki le tu uva mai wa se manu ana fa pe te me le lo inglisi fa pe se se o le ia to te ma futa o te me Ava taise malo. Ola fautuanga la mo ku pulanga la Samoa. To anga la onga ma o English wa mera le sa sita to ya so ya. Ke lo sa o le ka mo ku la fa kwanga ku pulanga. Ko anga ya opa. Na. Ko anga la opa. Ambuya ni fa ga wo mo yo ma o ngi ku. Ya fa tai foi le ku la fa singo ba fa mo ya ngo. Wa boye ni wa ngi ya me umba ya ole ku amra no fo kalambi molina ole te vo ngai ngi ka usanga wa fe ruwa ya kasi ta karo ale ku ole ka ko mbo ole te fai mo ni ka usanga ya ai fa mo ai fa simo banga fa ko ka pau chim de lan o la unga wenga le na le tolio ni e foi le ai pistoa ma palangi na wa mo welo mo le tsa wa ni Sidia ma ku fuele ma ya ko ri nga ele fa mal palangi sengi wa le va ko pe ni ala fa pene ele ia e to se ni te no ya o mo vi o pe ya ele ni ur ni no te tele na mo la mai no fa tele tu mo ma le ainga le ai palo night fa forma ya le foi tatu no foi ma le ni tu sanga Ia, va kai kile a mo lava ngoku fuwe msibia. Ia alo ilo fai wa nge yasu. Ia ile amare leo le ku fa mo ia wa po fai wa mo kiu ke ka ko ora ku. Ia alo fa kile a ku mo la usunga ku fuwe. Ia mo se foi msibia la ia ule lua mi pio pio yo ka ku lua yo fa mau ni va mo fa figi. Nge ka usanga fo ya ku ya me fai Fou ka usanga I koe fa fou sis mba fukanga mo tfingi. Ya, o le kala kule fa mguia le kua le mei. Ka yao ilo tsunga. Pale tonua. Pale kini mamawa kasi yao. Ua le mei kula wa yasi. Palongo fo tuanga seu. Fai se mafutanga fou mo se si fin. Ele fe tau ilo fo tuanga ali se. E lo fo tene. Ya, manuele ha sono fatu. A vera. Pase. Alo va. Pase. Mira. Tala tu tato leina. Ya, ese foi ia to mana tu ia le sunga ia seui. Ele vai tau ia o tu ai le la wale no fa mal para que la tu fa no fa mal para que me ali pata. Tal vez ele não foi maltina. E aí ele lá tal vez vai for ne te miltaiao. Lai fa vifianga, lai fa mnatu. O la sma, o ni fo yaso.
siva ua oi oi Lolo fa me e pe e ua loi loi Suiti sua mani e pe e se poi Minoi, minoi, minoi pe o se loi A siva ua oi oi Lolo fa me e pe e ua loi loi Suiti sua mani e pe o se poi Lata lupe lupe aue Tangi tangi aue Ola ulo tulea Tawina fa apea Tawina fa apele pele Minoi, minoi, yeah Minoi, minoi, yeah Minoi, minoi, yeah Minoi, minoi, yeah Minoi, minoi, tele Minoi, maga la pele Ha, ha, ha Te anu mata Imo tu alo uo fisa Tu e ai sofa manu malera Soi e te anu pala Ha, ha, ha Te anu mata Imo tu alo uo fisa Tu e ai sofa manu malera Soi e te anu pala Lata lupe lupe aue Tangi tangi aue Olo ulo tulea Tawina fa apea Tawina fa apele pele E wei tātou wala ununga leina, ia, ma loso I fua maumalangi mbā, tālofa. Tālofa wala. Ia, pangalea, unia upul pese. Te wha wau tātou pese, ia leina tonu wa lima nu o whatasi. Fisa, su e ai sofa amanu madela, soi ai te anu pala. Lata lupe lupe aue, tangi tangi aue. Olo ulo tulea, tawina fa apea, tawina fa apele pele. Minoi minoi ye, minoi minoi ye, minoi minoi ye, minoi minoi ye, minoi minoi tele. Minoi maila pele. Awele pululole, ela mole mole, ala mula mua peio se lole, avane ai loa male pukofi, ue ole ole se le mole. Awele pululole, ela mole mole, ala mula mua peio se lole, avane ai loa male pukofi, ue ole ole se le mole. Lata lupe lupe aue, tangi tangi aue, ola ulo tulea, tuwina pa apea, tuwina pa pele pele, minoi minoi ye. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, tele. Minoi, maga la pele. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, yeah. Minoi, minoi, ane. Minoi, maga la pele. Si ufufonga ole la mua.
amaoni. Tama manaya. Tine tau sala. Tama manaya tine tau sala. Lue manaya. Oi awa manaya. Ea. Siva manaya. Ata fia. Tama manaya tine tau sala. Tama manaya. Tine tau sala. Tama manaya tine tau sala. Lue manaya. Oi awa manaya. Ea. Siva manaya. Ata fia. Tama manaya tine tau sala. Yo, ya, ma lol pespese dat of pese. Si fon lo mo nei ma fa fianga po kala men atau le tai au. O le salu tala no ana nafi, o tala to nafi matasi. Il mta voile na ya ta vale le upa eats. Ya. Ya, o le lan matua faiti o tangata ile. Avita vale. Ile le monio fa sa longa le a company. Ale upa, a company. Ale vatu le na rufa mtala, ale vatu del tai au, la upe. Lima se lau tala. Ia peo le winga nā le no atanoi, ona vai atua whaisi whangau le malio stasio av tāwali. Ia, mon. Pe fōringa mai wale sao ia whasala launga ma. Ia ai saul whasala launga le company. E le la veini usi le whasala launga le na o me le pone sini ma vaenga Australia. Ta umai mana taimi. Mo avitava le umana saini i tua la salufuru ono November. Mela naso se whasala launga sau whapea. Ma nei al fau tuanga le tunu pu ele ata pe faise copy al fasalonga e to e mau le nei al company le fai fasalonga o fasalonga fa pe e to tawana e saini e te avita vale le upa eats e i tua la solufuru o November ai ona Australia i sino Australia ale mau le avita vale au kilani an saini ele ai ona i au kilani tono fasalonga ele o ta u me fosse la solufuru o November. So fatala olen fa yele upale fasalo misi le aso misi no fuanga misi mawale le ya talo siala upa iti nei Wellington ne tasimela au kilani le la veito ya o kilani la veito e lo ve Wellington ya pela le manayel na ya le na mo le manayoli o le lo se me tawal fai awal pala ai le fai ya na la manayel na pone se va elimsela ia e foi nga luenga fai tono se periodo o mana o mai e pe fia a fa pe fai nga luenga se rusa lau ia va tu o ina le wo foi le pisi foi o le to inga o nanga in termine o to va ia foi la loi polirua ma il foi le pisi o da to ia o fa nga ina o nanga le ia mo le tu langa o kaino ta mafa ama yo tamayele se tapula o ta vale. Ya. Ele peo le pahanga leo le upa le fea vei tangata pe sfuru tau sanga le matua o lau tava. Ia o tama le awa fata faul whanau mala me aie mo weltu pe lai. Me tawa ia ma sanga le mule venga o tau mawhatangata. One i se whaina. Ia e manei o nei vaenga pena e taua te le vaenga i o le wha maura lo wha maumaunga. Fasala launga. Ia le fo wa ia tatou telefoni poto temi nei pu e le ata wha maumaunga. Ia na tuuro le se faila e vava ai. Ia vai tu lo walanga me listant. Ia so lo foi mai. O le foi te sa o le foi te vava ai tu o foi listant. Ia. Mo le fa monia. O supermarket le fa sala la mo termine yo lo fe ngai la to male. Uti o sapa la yo loa. Ia. Before le o tatou tanga te fa tau. A la tu fa no le o mau te o fa le fi nei tanga te fa ngaluenga. Ma le tu le o tanga te fa ngaluenga ma fuai. Ia o le whai loa ma te mine ia o iai lava te leo whalo loa te ratu i whalo loa. E whai leo mau o loa i lungo whata, ia lava pela on sai, ia sa ili risi whale o loa, pe leo mau o loa, ia awosa ona whaina i tangata whaingana. Lesi vaenga tā, ua le tā o te le vaenga leo e tala noi, ua e te o mai ma e fua ili. Il whata o loa, ai leo il whata o loa, no loa. Whane le ia, e tatu wala ura ura leina, ia, ma lo se fua maria tā lo wha,
Malo soy fue manuia y lo estunga. Oi, talo Rita. Talo fa vi ele. Ja, Lili, ja. O matai au. Ia manga fa sai. Ia o wile tu foi tu fa to atu. Pe foi na lua sa no foi ni tai au e a popo ai mai pe malongo mai pe ia tui. Vi ele. Ja, Lili. Fa to atu foi wa ma wa ngati ma se o ma fa langa kui ole. Langa kui lo ko lu. Oh, ja. O se me mangu ia lo chalo so ka la kul mele fa ye ku. O ka se ko kele ngai tanga ma tua. Se la ka i ngai ka ma tua. Ya o fa mangu ia inga ya lo chalo so ia so inga le o tanga ma tua la wo lo sa i tolu. La wo fa ila to tu i sai tolu. Fa lo mai ai. Se le tu sa yo la so. Ya ne ya ka wa mo kwa ni ka mai ki o fai tu. Ya ai se ya na nga ya. Masta mai ai dunga ai ma tu la so. La so soi tu. Ala se ba ai tu e man yo lo so la so na. Lo salu atu. Ya nga sa ma tu la no po mai fa sali se me o fai la so tu. Ya pe ya o se me fa ngale wa fa ma le po lo se ita lo so ya pe wa ve ma mea wa ka ma fa ye foi ngale ka ke alu foi ma kai fa yo tu la so ala ele yo o kai me ka ma fa ya ala na vini se appointment ka ya wa ma sal no me se o ka li ile Australia nga ma wa ya fa ma i fo le ma wa ya fa ma i fo le ya a fa kai le tu e mai ya nga ma wa wa uma fa yo nga tui uma fa yo na tui ya pa wal me nga la ku si aki ya wa ma wal fa ma i fo le Australia ya pa wal sala fo mai ya isolate nga ya le fale ala wa ma sala no fa mai ma nga ya wa anga ma wa ngai ya fa ma ya le fa yo na tui nga inga ya le o mele ba ai suai ka Australia le wo fa finga cha ona wole o fai tui ma wole fa mai yo ma kwa I finga ka ya a pela se me se fianga nga le tolo so wa ma mai la chali Australia fa mai ya la e wa la e fa ma lo nga le suai mo ya la wo ko pekla nga yen ngalwen la wo so ma tan no na filo so alu ne yen ngalwen o so mo ma oi so vai ya ai o nga la fa kali po tai me fa yelo na tuilo na tor ya o me nga fe mai nga ma nga ya ma kwa o ma kwa ki nga me na fa nga mai ya ta ma wai ya o fa ku ya o le tsalo o le mana o le tsalo le a kalo mo o to nga ngo po mai nga tu nu wa ka ke va ai ku le ko akelo tanga sa wa mau wal fa ma ya ai fa ska ya le ka longo mai fo I mai tai lava o tuilo na tolu le si o tamana fa isi appointment pe na o sa o fai le ai ele fa isi appointment no sa o sa o ya ele isi appointment nga ya nga ma o le aso le ala anafi aso lulu ai ma wa tu wa fai mai wa uma tui wa tioki ya ala tu mai lo le lo po tai a le sfala ile po la sto ya ma o lo anafi la sofi ya ma wa tu lo anafi ya fa sa no ulo ya o le aso le ma o eso lulu ya ma ke ko ka pui wa tioki wa uma tui wa uma malo fa tai maleli poti ya lo fitele tu mo tu mala inga ya mesmo fa tua a magia foi le tu ya te o dua I fu wanga ne ya tai lo fa ya ka sai tua se foi mana foi chile poti io ya wai e moni ata vai tu nei ya na o matutua I tamau tira matua ya pio le foi ya lu talfenga I mal tatu fa mo la tu matua ya not foi le malo simul Wela le poti si alo le Australia le mo le Omicron. Ya lo tu foi nga nga ma le mo le tu ye lu. Mo tu. E pi fo linga la ma wolo el fa mai o te por. O fa mai le mo ya lu ngo nu melo tanga te mo. Ai le isi tanga te a fia si ola. Tu lo wa. Ala. After lo no winga la ala sa mo fa mai e tonu te me ta se le ni tu pui. La sa to lo e. Te le tanga te fa fu. Ya wai e o mele lo pe si.
Se foi variant se sau tu atu. Se variant se sau tu atu nei o le Omicron. Ia, al me taua. Me le sa pe special pal via mal fenga malo. Fai tui. Ia, malo tui e lua. Ia, lewa una i maria mal tui tolu. Ia, un tatou wo whaatasia. Ile malatou e mai latou latou mai. Ia, leo pui a tatou tino. Ia, leanga le ai tatou le namu. Ia. Mo le tatou le fiva foi le fiva sama. Ya, manuia le tunu. Ao lau fautuanga la mo lau pese a fa pe mo lunga lo leo. Tu mau pe lunga. Wa le va tu nei foi le va hanga e fa le mamla matele la tala le vet. O tu sa fa pe mo lunga lo leo. E tam fete pese pe ya so uma fa ngalo le mo lunga la. Fa fena I lo mo lunga le leo. Wa te lo le kio le pese ma le au lo leo. Per tu ngalo le fa lunga le te pese mai fa fo pe le te alu ai lunga foi le. Fa tino. Ai malu nei la o ele le lo molu. Yeah. E fai mai le tento nunga fa musicalisi tangata e fai ngata talento e ausia lo leo wa masani le low le nota mo la lo le. Tau fai tande to ausia nota mo lunga. Langa masani lo fa I le te fa ngata pesi ai. Faute. Ale, ele mamla maleli lo vena. La ngai umala no música la tu fai to fo ele fa ma. Sa o zoom meu. O pesi to ta mai. O lo leo ai le te pesi mai. So. Ma lo lo fu ma to mai. Ma lo le tu no I ma o lo langi lo mo fa sa longa me sini sile nei. Lo fa tu por kala me le tua. O tato wata umai le ta amilo ta se sa na nafi ma le so ma tai au. Ia o le amwhaina mau el porkalame o le tautua mai Samoa I le vaso le son fua. I maso le vai aso e faso le solo mai ai. Ai a whape o ele na mana o te fianga le lei. I whatu peina o le tautua mai Samoa. Me whaina e fso tai mai le emaili le o le info@samoacapitalradio.co.nz. Na vatu le account number mo o e tu iela u donation bola fso son. Ia po le messenger le Samoa Capital Radio Facebook. Vatu le account wale o tau ia na longo ia tase sa fia donate. Te fia so son. Ia ma loa le au ma fola. A lo la fo ile. Ia wa ole ma fai fo in so ani mai ia e atili fa tupula ia fo na ma fai on fa tino mai wa le tau ngo fie me pueta ma ma sini lo fa nga mai il sunga ile office fa sala o tato office me Samoa. E mo ni ngalo le tato YouTube, subscribe le YouTube. Ia ma longo tu fo ia wo ma pa anga ile ta fai fia lang. Ia e ofo Israel tu fo to tele tato tu no le Israel. Ia a maua mai Israel tato YouTube. Ia mo fo tato so ta inga. E fai ona mai mo mata mai tu langa pe nei fat. So na fiso ta inga lau lava ngan Samoa. Sa o le leia. O lona le leia YouTube ele sa o account e fai. Le sia account. Na ta tala o Apple YouTube ta la lengo Samoa Capital Radio mo ta fa salong. Silia tu na lo tau fai o sa o account o Facebook. O le YouTube. Ia e te tangwa tu uru o TV poto voile. Ya na mata ile le inga yeso uma fa no no ta sport kalam. O lo malo lo uma tele ta sport kalam. Ya il ta to ngol masino February. Telento ya e mai tele por kalam e por kalam ya el vas fo por version tua. Le foi fie malo lo foi por kalam na to. No se ainga se isa uono u se na fi witpi. Ina o mai atu tato por kalam nei to tua. E te leva ai atu ala I o mata mai. Ai o what you turn still. Ola, o le lungo o le tato o le YouTube o le si ufonga lau mua le la TV. Oh, ito ima. Ia o wa tuala mana i mata mai I whamerustina. O lea whatoa wa aile leia tuala I atasi. A pea o tasi se tangata o matua tele. Ai le whatoa ono nua. Ala me o whaitara mai. O whai tu fue o matua tele whanua tau sangafta I unao. Ale tawa nei sugatas. Ela ititi ali sa tala petelo falet ela ititi o ia mato. Wa pega tane no tata pe ai foi. Ja. Pe o mena. Au fe tau fulu lotu mal temel me ai ai. Ja. Mo meu assassino so fa fosse. Ja, na vai le patetto le mo tatu tali maro. Pisi volia. Le tate longo fia la o patetto o pa o nei fi.
Yo, ne fio o le mkuka wa wa kuka. E Manuel fata wa tato. Se no vai ai so. O fela se ainga te se for ne ya o li sa o se singa fale. O ne e man ne ha se fa le fa au e le se fa le fa au. Ah. Ja. O wa as fa. Voilà, suona atol. E ala tase pese vai fo le tabi. To tase minuto talo spolu. Si fo ne lo moi. Awoi pepe unga esma ole va o
mea lava a whai ngata o le whai a wā. E moi le polonga o le lotoala i le tinga. O oi le wā mea pulo u le suava mai so whaiva ai a le alu. Ua lau lau le mativa. O te mana tua ina le ua o matua. Vai mai e silia ona te ataua. Te opo ilo le alofa ina i o umata. Talu ai le musu o lo tama e talatu so ngapa. Se mea lava a whai ngata o le whai a wā. E moi le polonga o le lotoala i le tinga. O oi le vabe a mula u le suava mai so whaiva ai a le alu. Ua lau lau le mativa. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
El famoso moe o le tai o nei le afos fulu por kala mele se singa sa ni to ina malolo research son ete charles futasi ya se mai fetelenga si le la e to tu le tunu ya se pa ia fo istemi o le au le fulu mo le lua fa tasi mai le ana fa solo me su nga tasi mai va tu va tu atu le tunu ila au li fa solo le fiafi si fo on lo mo
vai Ua etalia tala alo Ainga ya ita Aoa ina faya taua Fili-filinga Pe ana eta utala sao Ma eto ama eta talo Pe ana lea imata o Samaisi etele mangalo So we are tau Ai tukulela lola Ema umaua isunga usiotani O ai nganalele I want femisa Tabulo tu ina na we find you for a satani Senea ina alele Oto e maatasi Omoli mawina mai la lola ni Amai la tafa na tana mo kama ta asi Ola ta ua manui amai ile la ni Safia mafuta pema oi Safia mafuta pema Safia mafuta pema sitafadau Otele tu lava ola Elelo uau Ola bona ina Ola ufa ataua nau Me olota ua Olota tofidea Me whaamavau Me ana eta utala sao Ma eto anga eta talo Me ana lea imata o Tamaiti etele mangalo Me ana eta utala sao Ma eto anga eta talo Me ana lea imata o Tamaiti etele mangalo Yeah, yeah, yeah. Lava holanga ia I taimi o tinga mawhaanoa noanga ai ususau ia tau tuana e to e oso fo ilela Walango mai e ai vai o se fa pena tau ave fatasi o tinga Leilo taiao se me tupuia mo o mia I ona o Fa'alango atu Uso awa e te matamuli Tala noa mai Io fa'afitauli Sau fa'asoa mai Masau fautu
ngata lava ya taua Vala au mai uso I se fea sosoani Mapu mai Mafaalango mai Oe nei po o au Tae au matalatu Mohomi ai Ona o faalango atu Faalango mai Faalango mai Ai vai Uso fa pena Tau ave fata sio tina Nei lo tayo Sumetu puya Mohomi ai ona o Faalango atu Vala au maiuso I se fea sosoani Mapu mai Mafaalango mai O oe nei po o au Tai au matalatu Mohomi ai Ona o faalango atu Ama mapa Tele lau avena Ua e leiloa whaavasenga O te leo mamau E le fia ni la Na o lou vala au mai lava Vala au mai Tala no mai E ai mawhasua mai E ai vala au mai Vala au mai Vala au mai Lango mai O usa fa pena E ai vai Tau ave fata sio tina Dei lo taia Sumetu puya Mohomi ai ona o Faalango atu Faalango mai Fala au mai Tala no mai Faalango mai Faasoa mai Faalango Silingia ta so fanonga O fea so fa asino mama O italo fa Ea matonu umanu a
O te whatala whatu, i lua malu lau whafonga ni whitai a fau. O malu mawalunga pa i sa ua o whaletala le lei, le nau whainga luenga te tofi, le nofua whatawhaitau langa. Te inane sama whainga tātou ave, whaaleanga nuu. Malu lau tele o lau whafonga, wha malol so i fo maua. Ma le langi maina, whaata lofa fo inai o tātou te māmatina mātutua. Malu whata o tolia i ngasi manisi o a fie whanoa noanga. A malole on sai, whaafitai lo tau whata o toa. Tātou telitono pēma whatu o tua i le lofa tausi mai. Ma le mana wha malolo lo tātou mtai. Tātou lotu te tele, telitono i lona a lofa tu noa. E tauto alui nai lo tātou vai. O le siu whonga lawale nei o le lau mui Wellington, malana Port Kalami e sfrai le teitasi, mai le sfulu tolu sfulu i le sfulu maletasi i le tae ao, o le asi singa i ngasi. E alo maia. O le atatou tapo i atu i le tua. Le li elo o tua, te le lava mea wa e whaia. O wavenga mo manatu i ate i mātou. I le mwhaia na laulawina atuai i ate oe. O te fia whaai loma tau tala i ai, ai le ma whai tau lia lava. Tātou te talo. Le li ele tua. O le wana whai wa venga me mea le le tele mo i mātou ma lau whanau. O mātou fia whaai loa pele ato o tō lo walofa ma lo whamaoni. Kei tai ua le ma whai tau lia lava o manuia. O mātou whalatala tātu ai ma le loto whaafitai. Tui nātu pēla mātou tāulanga le vi inga, ma le whaafitai e whaapale lau fio. Ma nā ma mātou tau mawhai e sula i nai lo alofa e le sula ina i sa mātou ngangana. Whaafitai wa e te itai manuia la mātou whai ngā malanga. Au mātou malanga le nei voi māsina o le nei tausanga. Whaafitai lo mawhitai na pēo i mātou e ala i lo wanganga pa ia. E wha malosi ma wha malolo, wha mawhanwhana ma wha maise. Wha tupu wha moe ma wha ma ite a matanga le lei mō mātou o langa. E uila wa fwoi na tali ala ina la mātou malanga i pōpō ngā ma whainga tae ese o leo langa nei. O wha no noanga o ngasi ese ma wha mai pipisi. Wa fia ma whai naile tō tele o lau whanau. O whala me lawe te tupu wha fosei fo, ia e whawhetei tele, e te leo tū la fo ina lau whanau, o lo loto to iai ma lo walofa tū noa. Whawhetei mo manuia e lasi, o mea lofa ese mo lo mātou wola i le tino, o mea ngai tau siai mātou, ma lo te mawa inga foa. E meise o mātou wala wina e tele, o le tangata malana e ngalua ai wa e te tofi ma whao ngai nai o mātou wola, e auna i lau fio e ala i nisi tangata. Whaftai mo le poto ma le ata mai, o to mai ma ngā waa le lei tele u whao ngā ina le lei, ma e wha ngā waa ina i tangata mo le tautua ina o isi uso a tangata. E meise i lantou o mana o mia le sosoani so se tū. Whaftai mo lau i kālesia ki o siano au i le lalolangi ma lana ngā luenga mo li mau, i lau whao le tanga. Whaftai sili o no Yesu Kiriso lo walo lo mato wali whaola. Ma le ngā luenga o le whaola tanga o saunia mo le tongi o reina o i mato. Ma le lalolangi a toa ala i le whātua tua i lona suafa, ma le salamo wha maoni. Ie tu mau i lo suafa le whaftai, le whamanu, le whane tanga. Mo nei mea umalava, ma au whamanu ma lo walofa tu noa. Ie tu mau i ate oe, le vi inga e whama vau. Amene. Nā tātou pese i le atua ilona vi inga. Oh
O le whaitawina o le tuspa ia, o le lautusi o salamo e fast food. O le whaitawina mai le whaiupo mo mua, se iau le whaiupo e tolu. Whafonga mai e fionga pa ia le tua. Na o mutua whaatali lava i le lii, o na whaasanga mai ei leo o ia i a te au. O whaafonga mai foi o ia i la walanga. Na ia avei na e au, ai le lua e malai ai. Ma le mea matua palapala. Whaatu wina foi o vai lunga o le papa. O wha mautu wina ai lau savali. O tu ina mai e ia le pese fau i lo ngutu. O le vi inga i lo tātou utua. E i lo ai e le tō tele. E mata tau fo i lātou. Ma lātou whātua tua i le ali. Whamanu i tele mai le tua i lo tātou whaitau. Ma lo tātou whalongolongo i anā fionga pa ia. Me i a te ialo na vi inga e whaavavau. Ui ave nā e au. Ai le lua e malai ai. Na whatu wina o vai lunga o le papa. Ua tu wina mai e ia le pese fau i lo ngutu. Salamo e fast fulu. Whaiupo e lua ma le whaiupo e tō. E mawhai ona whele leiva alele le vāne monimo. E le ngata ona o le malolosi o na afi ma e ni sini. A lo apo ina fo i lantou ile ea. O lo wha tumu ina ele vāne monimo. Pita ie nisi vaenga o le vāne monimo e mau aile vakuo po le vacuum. Pe a tu ngau ina. Le vāne monimo ele eise ea. Ona palasi whafo se ile o le vālele mo sina se kone. Se ia toi mau le ea ma mawhai ai ona lele pea. O le tasi le nā mafu anga e tā uai. Wha mau peo le fusipau i teimi uma. O nei whaingatao na i loi tu aso. E malanga i le vālele le vakuo. Na whape nao na whafo se i le palasi fo tā vita i le lua. E malai ailo na o langa. E ia ngoto i whai le popole. Le whememe ai ma le whanoa noa. Manatua wa o le tusipa ia. Na whatuina le nei salamo le teimi na fōu waila na nofo inga ilo nā talii o Absaloma mo sina teimi. Na vele ama mea palasi fwai wafo sei o ona langona mātua tu vale ailo na wha moe moe. E meise o nei leo se manua mai fafo. A lona lava lo toi fale a inga. O le lua, po le pū maulalo, whapetani o le horrible pit, po le pit of ruin. O le isi le whatusa ma uso o le tuspa ia. O whatusa ina iai mea ti ngāma mea whaingata. O whawhita auli ma tofta whonga e a whiailtinga te whatua tua. Na lavoina Iosefa e ona uso i le lua maulalo. Ina uanga leanga ma la whai o ia e ona uso. E na la vea ima toe whae ina e le tua mai le nā lua maulalo. I le ingata i nā. E na lamatia pele olo Iosefa isi lua maulalo e tele. E pe ona tua ina se le ava Potifara ma lafo ina e o ia le valipui pui. Pe tai sa toe whae pea ma la vea i o ia e le tua. Se ia o ina a vea ma pale mia o le malo ai kupito muli ane lava. O le maua kinese fai mai, kinese mta abator sui fai upo e lua. Sa iai le tua ia Iosefa o le tangata manuia lava ia. Ua ia vei na e au, ai le lua e mala iai. Ioe, a vei na e tātou i le tua. Nei le lua o whanau noanga ma maftianga uma o le nei ola. Toi whātutu i tātou i lunga o le papa o lo nā lofa tū noa. O le tasi le lua maulalo whaan soi fuanga. O leo noa na tātou pā o uifo iai. Na pa ufo i ei tāwita i le oti o lo nā tali, fōu vale. Ma tangi tautala ai, ta fia oti e sui ai oe, Absaloma lo wantali e.
Na whapenai le oti o Iona Tana Masaulo, na i tangi au e ai. A we o mali liu toa, o mau mawai au penga o taua. I le ngata la o whanonoanga, a le vāo lua loloto sapa uifo i ai le ola o tāwita. O ana anga sala, ma ona vai vainga na tō i lalo ai. O le lamatia e ona fili malamalama e whaao o le oti i anteia. E peo na sa whaia le tupu o Saulo. Peitai sa mau pele tō vai o le tangata whātua tua i le tua, ma lana tau tinong. Wa ia ave ina e au, wa i le lua e malai ai. Ave ina e wha mawhan whananga, wha mai senga. Ave ina e wha malusi au, ma le wha tupu wha moe moe o le nganga o le tua wha mangalo, le tua wha pale pale, sa tau ave ina e ia mea whainga tā uma. Ma manu malo ai ono le tua. Le ausoe. Po a lava lua lo loto mo le pongi sa, o e iei nei ma o iai fo ia. Po whantafa ngasi o le tino mo le mawhau whau. O le vāo mea whainga tā, lui tau ina ailo tātou whātua tua i le tua mo lo nalof. Ia tātou whātua tua pēr. Na te ave ina i tātou, na ia whawhita auli uma. Ma whātu tū i tātou i le papa mausali o lo nalof. I le ngata ina ave ina e nei le lua maulalo e na te whātu tū i tātou i le papa o lo nalofa tū noa mo lo na whamaoni. O le ata whātusa le nā o le tū mau mausali, ma le lema lua lua ina o le alofa, ma le whamaoni o le tū e lema vai. Tusa lava po apua po ngai o mai. Na mata ngoto i whapeteru i le sami lo loto i le pongi sā o le pō. A o ia sa vali anga i le li e tusa malana sauna. Peitai na whate tele ina atili le so wā o le sami, ma le laulo wā o le pō. Na tupu i lava le popole ia peteru maafwai o na ia ngoto ifu. E se mea manule a pātua ao le li. O ia le mana ma le alofa la veai. Whasau inai o ia. Saunoanga ia isu ia peteru. O ena le whātua tua i titi. Se ale mea ue masal salo vale ai. I le ngata i le nā le ngoto ifo le whātua tua peteru. Ina o teita ina Yesu ilo na whamsindonga i le waweao. Whaalata inai o ia. Le ana whawhiti whātolu wa in te le ilole ali. O na o le fefe ma le atua tu vale ia i utaia. Na ia tangi lotu ai na ua o le fafo mai Yesu. Ma silatu i anteia ma ia manatu ai le saunoanga le li. I le vivini moa se ia i whawhiti whātolu i atea. Uila vai lea. Na toi tutongo ai ma lama o le tae a fō. I le tafa o ata o le toi tu manu ma lo Yesu Kiriso ma i le tunga mau. Le oti ma le angsala. O le toi whātutu ina lava leo i tātou le au whātutua. I lunga o le papa o le tātou o le tanga. I oe o leo nona la veina i tātou ma i tātou puponga. Le apa mai peo au le lofa tu no le tua. Toi whātutu i tātou le papa mausali. O lo nā lofa la veai. Ia uwala na te saunia. E ala isi uso antangata. O nanga fo mai. O to mai maanga waa. O whaanga waa i nai le whanau le tua e soso ani mai. O vaila au ma tong fiti a ngā. Ai meisi o te talo ma ana pongi e leo whantua tua. O whaia e leo noa mo i lantou e maftia. E uina lasi le vāo mea e whaono o tō whatu moana i nai tātou. I ngata i le tino o le mawhau e meisi o tātou nganga. Whawhetai i le tua. O mautūlo tātou whamoe moe i a teia. O wawa ia manu mā loa i ai. Ia maftia ngau. Whai unga le matua whai mai. O tu uina mai e ia le pese fau i lo ngutu. O le pese o le vi inga, o le whawhitai ma le whamanu. Whapale nai le tua mai le loto o le tangata o whamani eina. Whawhia i le tua i le na whaalutanga. O le pese fau o no le alofa o le tua e fau pēr i tai au. Mo lana whanau whantua tua. Lal perfetta o Isaia, foi mai e o tongi o leina e le li. La tau te o mai foi,
I siona ma le langa ma le oli e whawawau I lunga o lantou ulu. Lantou te maua le oli ma le fia. E so sola ese le whanoa noa ma le maputinga. E au soe tātou pe pese pe le pese fau le loto whawhtai le tua e leo noa. O na wa mautinoalo na lofa la vea I mo tātou na whanau ang sala. E ala ia Yesu Kiristo nalo. Ma le taulanga tongi ola o ye saunia. I lona lava so I fuapa ia. O mawailo tātou whamoe moe, whamangalo ina. Ma le whaola ina ala le salamo. Ma le whātua tua. Ie tu mau le tualo na vi inga e whawawau. Amen. Tātou titalo. Le tu wai. Se I lawe mai o mātou o langa. Lawe e o mātou loto o manganga. Mai le tō whatu moa nei nei le lua o le angasala. A mangalo I o mātou se. O vai inga mato I lalo I lo tātou wā. Malo mātou wā mai si usoa tangata. E sosoa ni maina I toi whatu tu ina I mātou. I le papa mausali o lo alofa tu noa. E halo ia Yesu ke di solo mātou oli. O lo lava lo pele totas. Te malo whae. O mātou ai o Ietu neimo lau wha malo longa. Ma au wha manuianga uma mo I lātou. O heo lo I le lua lo loto popo ngā. Ma mafutianga o ngasi SS. Tono whale mai po a inga. Ie mātutua se I o lava I nai whana witi. A patu ie o au wha malo lo. Ma la vea I a te I lātou I lo mana alofa. E meisele nei vai tau. Ma le whana e mai o wha mai matau tia. Ma le lea I ne vai la au e tong fitia ai. A o I lau o fio le poto ma le anta mai. Ma le alofa tu noa. E fe soani mai ai. Se ie wha manuia. Wha aola ma wha malo loi tangata maftia uma. Tu sa malo lava alofa. Wha manuia ngā luenga ma tau mwhainga whoma. Mo le tong fitia o tangata pupo ngā tia. Tālo mo nai o mātou te māmiti nā mātutua. Ia maua I lātou le loto tele ma le ono sai. Fo ai lātou lo file mu. E ono sa I ai o lātou tinga. Ma whainga tāo le soi fua matua. Wha manuia I lātou o e watau sia o mātou te māmiti nā mātutua. Lele I e. Se ie wha maise ina. Wha mawhana whana loto uma. Wongo tia manuti ma moia I whanoanoanga. Ina I tō file mu ai o lātou loto. Ma solo I se ai loi mata o whanoanoanga uma. Wha manuia I lātou sai tia e whale pui pui. Ona o soli ngā tula whono. Ina ia salamo ma whafou ina I lātou. Tālo moe o iei mana onga whapito le ola nei. O he pipili mai ngungu. O he pōle wa ai mai longo noa. A tō manisi a fianga whapena. Ia lātou maua le loto tele le onsai. Ma le whamoe moe lo sosani. I lātou foi wā fia. Ma whaina o langa o no le awa malosi. Manisi a mionga whatupu malo no whala au ona leli ie. Se e sosani ai lātou. Ina ia lātou maua le loto tele e mawhai ai ona la whai. Ma li wina ai lātou mo le manuia. O mātou te talo, mo lau whanau mawhtia uma. So se tuo le lalolangi. O na mala whana tura e pei o afi matau tia inisi e tunu. Wha mai pisi nisi fo e tunu. Tau am whiwai vai inga. Wha le lawe tutupu whafo se. Tō tele o tangata o mawhiti a ilele i e. Se i efu so sani mala vea i au wala o loa loa whatunoa. Wha manuia fo i ngā luenga so sani uma. O fo i nātu iai mo I lātou mai nisi e tunu. Wha manuia ngā luenga lelei uma ma au au nanga o whaia ofisa mata ngā luenga ese o le malo. O wha lampat patonga o ngā uma, ai meisi o lotu mai kālesia, ma lātou ngā luenga tautua mo le manuia o tangata. Wha manuia le kālesia ki o siano au le lalulangi, ma lana ngā luenga tā lai o le wha o tanga mai lau fio. Wha manuia whai ngā malo le lei uma I le lalulangi New Zealand, Samoa, ma le Vasa Pasifika, te nane le lalolangi atoa. Ina ia manuia ai tangata lau tele, ma nofo file mulau whanau.
Whamanuia o mātou ainga uma, I mātua ma whanau, ngā luenga po awa onga, ia iai lo so soani a tiae o mātou ainga I mea le uma. Whamanuia le au whafonga o le neifo yasu, ma lātou fuafuanga whenga iai. Whamanuia le ngā luenga le siu fonga o le lau mua, tai nane lona tau ati nai, so soani lo nganga ia lātou tau mwhainga, mo le manuia lo manai, mo le manuia o tangata, ma se vi inga o lau fia. O nisi nā o mātou tatalo tama, whātasi ma tatalo lilo o mātou loto taitotas, tu ina tu uma le loto whāwhatai, I le whātua tua le swafa o Yesu ke li solo walo, o lo mātou o li whaola. Amen. O la tātou pese, I le vi inga o le tua.
Whaaftei te leatu lau sunga tas, o le whaafuina o sini a waltanto pol kalame le nei futai au, a ma lo ngā lulue vi ia pele tua iau tau fi au ma ia manui au tau ngā luenga. Tanto whai i le titalo. Tu maumai e o mātou lunga, malunga lau whanau popo ngā ina uma i le lalolangi. Le alofa tu no tele o ele tua o lo mātou te maa. Le alofa silisili ese o Yesu Kiriso o lo mātou wali ma lo mātou whaola. Ia maua pe i mātou le mawhatanga mawhanawhana. Ma le fi le mū o lo nganga pa ia. Nei se i o le whawawau e whawawau lama. Amen ma amen.
Ia, le na ua mai atu tātou pespesenga ma vi inga wha le lotu le na. Ia, wha mātango fia I pēr, le tūlanga I pēr ni le proklame. Ia, sa fita I tunga iai, le proklame o Asia Singa. Ia, sa fita I tunga iai, le sunga, le wha whengainga. Ia, le wha auto ina, Reverend Elder Risatisone Ete. Ia, le wha auto ina maro lo pensione. Ia, pe ona iai le tātou proklame mātango fia le na. Ia, watu foi, ia se wha malo si au, a se wha mawhanwhananga, ia mo I lato uma, ia I tamam tina, o lo whiangai pēr ma ti ngau ngongo o nātou tino, ia lai mai, ia o le wha malo si le nama, le wha mawhanwhananga, wha le tala le lei, ia pe o na winatu, tonu o le a mapu I ti ngā, ma lave I ti ngā, ia te o tou, ia o lo o mawhatia o na o mai o tino. Ia aulo fatoi fo il proklame si fonga lo mo nei tu la le aso I lo sunga to ina reception ete fa te tele mo proklame matango fie ia fa manu ia tele le tua I lo sunga to ina malolo pensione ia male falitua ia o fenga I fo il neva I tau ia ma malolonga. Ia o le tatou taimi leo se atu le tatou taimi wa ono minute ua te ai leitu lais fulmaltasi ia o le awina fo tatou faafiafiaga sui feifiloi e pei ona iai lenei aso ia ua o lenei aso o se aso umi telefoi ia o le a tatou feagai ai pe le tautua le siufoga le lomoa I luga o le tasi o ono tesima le tasi faamoa e me se foi o luga o le Facebook live o luga o le tatou YouTube live o taimi lenei ia ma le tatou app e faatalofa atu ai latou loo faaaogāina mai le 2 tu la le tatou app le Samoa Capital Radio I Wellington. Ia o le tatou proklame lava lenei, ia se taimi foi, ia le 2 to e awina atu tatou telefou, ia e pei ona whaopopoina, ma saunia, ma tapenaina le fionga I ala wano o tilawa, ia wa foi le swinga o tatou tala le neva I tau, ia aia ngai atu pea le tatou aturu e whiau ma ngā ruenga masani, ia ona so mai foi lea ma le tautua niso le tatou o whinga ruenga, se I pa ia li tūlai lima, ia ona tapunia foi leo le tatou wala leo, I le aso wharaile. Ia se e tātou utoe atu fo ina e tātou pespesenga, ia e mānei fo ina I pese I vai whanua, ma le tātou pese le nei mai I le tātou nuu, I le motu tele sa la whai, e pe ona iei le te ngata avale, le sunga e tā sesa le msami Samoa, tātou pese le nei mai sa vai, le au whai pese mai vai pua.
Pesel nā tātou pito nuu poli tātou alala whanga ma le fio anga mai vai po ai savai i le tū sā lenga i pe ona iai tātou pesele nā. Ia mana ia fo i tātou wawa aim tu e whaafonga i nei whatwhatunga o lo o iai fo i nisi o lo o whaafonga mai sā pe pese i tono pese nei. Ia e pe ona iai pese o tūto o tasi, ia o pese fo i o le te wila, ia pese whaaleanga nuu i sisinga fua a tutuila ma manua. Ia whapena, le to e watu teimil nei si to e whaatepa i tātou whaalongolongo ia i vivi inga o nei vai whanua. Whai mai le pesele nei a salani, ia i whale a lili, ia tātou whaalongolongo atu whoi pole a whoi se leo malio i ia le oroto le tina oro i salani. Walelingo wanu, ae pau le tua awa fuanga, anu le whawati a ua manu wanu awa. Samoa, ou se la fafon. Sei no stato caiao
Mata mo fia te wila, ya usi whaafonga. Pesel na mai le tātou i tūmalo po le awhianga o salani whale alili ia ma le tātou pesele na ole te wila. Ia uvivi inga lavana o lo iei whaarupenga ia mese foi ia ole tau mawhai foi na ia pai lava i le mamalu ma sa mawhai ngā tātou tunu i Samoa mai lava i tūmua po leono sila whai whapea foi tutu i le mamanua. Ia ole pesele nei ia ole pese ale nuu whale alupo mai sawai.
Peselina mai I le tu malo po le afio anga I fale alupu I savai. Ia mavi inga fo I male lato sao a wale sisinga fua o le malo tu to tasi o le tato o tunu o Samoa. Ia o le tato pesele o tato se mai I le tu ia ana. Ia mai se fo ia o tu moa. Ia se o tato whaafonga fo I mama whaalongolongo. Ia inisi fo a fai fo I o lesa pese nei. Ia mana I fo I lo pese leo tele mai o ina. Ia au whanga solo atu tātou programe o pespesenga vivi inga I lau whanua whaatalo whaatuai ia whanda ta solo o lo mafuta mai I Canberra, Australia. Ia whamanu atu tau sangfou ia te oe mane ainga ia me se fweo nisio o ma paanga o lo mwhai na mafuta mai I le nafo I pitonu o Australia. Ia wawana ingalo subscribe le tātou YouTube ona tato YouTube channel ia ona awai mai le tele o tato whaafiafia so I whewhiloi ia me se fwoi o le sunga ia ta Sisalem Samuel o alulanga ti ngata avale le mo tele salafai I le aso nafi ma le aso nei ma le aso atai au ia ona tato mai moa I le aso ngafua ma le aso rua I tato pokalami tu sa o mai si ufongo le lau moa no ofisa tu tonu I lalo vaya ia pia ia ale pesa le nei ma ia sa fa to ale fana le fanga ia mafalesela.
Kada pesa na mai sa fa to ale fanga male tu malo sile ang sa tuala fa mo ang fa langi ya he pe ona el pesa na ya nai mana ya ya nga fo itato to fa longo tu yai o lo yai nai ngafa na yai tonu ya e mana ya mai tau tato pe ona yai ya le tato mala mai me ni fa ya usu le tu fa o fonti le tupu ya fotino ya mawal tamo monga ti al tamale na le fo isa sol fo ya pe on fa mai nan mo mai le ai satuala ya lo yel tofi ya mal pesel na ya ale tatu tu malo le fangam fale se la ya fo vi vinga ya tatu to se ya tu sala fai fa mai de tali pesel sala fai ya o le pesel nei ya mai fa mai tama o pia lua ya tama lo ye la ora ngwa matua to atom to va ya ai pui fo ila inga sa mo le oi ya ai te nani fo ya le alo sina pesele nei ya mai salai lua tau silingia po ai awa wa to I fala le matanga o le fesili e ai e se tasi ma fai ona ia fa umi yonas Love! whaingata, e popo ai sa utala. Tulou. Go.
Pa ia whainga malo lua. Tulau. Rada pesele na mai lea fio anga o sala ilua i savai na ua tosi fulma le valo minute o na tā lea o le itu la fulma le lua tā le itu la fulma le lua to e wina atu tātou talafou e pe on sau ni ele fio ngai ala wano ati lawa le nei fo e au huli o le aso whareile le nei le aso fitu o te se o Januari lua fe lua fulma le lua lela to e fo itu ala ukalena e a whatalo fatu ele pa ia mal mamano le tātou o tunu fe lava o lo o yaili i fuafuanga o le nei aso e mese foi o le whaata whawhawina o le whanau ia o le lava mātou te longo puia li i pele pa ia male malu le tātou tunu ua le o asa lava se aso ia male tele o i lātou ua whaina o lātou soifua i lunga o le sami e mese foi o lunga o vaitafe ia tutu mamau tātou o toi ngā aso whapenei o le mānai o tawhaonga e tawhawhau i tonu o mo meo whatoanga tonu o farm vai e o fo ile e mata i le tūlanga o lo iei le lau siusi ma le lanu mea mata ia o lau o la au e mese fo i o le mata ngō fie ia ma iese si o manga o le fitangisi o manu lele e mese fo i o manu fo i le manu fafanga i iei maa moe o povi o tūla ia e se tau sui e se vai mai i vainga o tātou ainga i aso faiso ia ma le tele o tāwale afi i le no fuanga to a fi le mule na e mana ia fo ia fo ia i se tafaunga le fai ungo le vaiaso fatalo fatu i le sunga ia run fa pepele te tu ave ia o lo mafuta mai ia lo fatu la sunga le fa fengainga li foanga o lo mafuta mai Palmerston North fa pe foi Erika Maoe ia o to manatu Erika Maoe i lana fa asala i taimi o pese fa le nganu fa penei ia o pese mai foi pese la tonu ia fa pe foi ia to tele la to o lo mafuta mai ia i lungo le tātou Facebook Live, ma lungo le tātou YouTube, o le mau atu whaftai, ia i lo o tō a wai mai, i le tātou pokalame, ia e pei ona ia i le nea. O pesenga, su i whewhi loi, ia ai mese foi o whatunga lava, o mawhau whango o tātou foi lea o tua a mai i walango mau mai tia sa ia mese foi o nisi o soifua mai pia le teime nei ma toi whafonga mai ala tau whatunga ia e au ngai toi whamanatu pia whai ua levo e tele i toi o i lo ala whanga malo fionga o le tātou pesele nei ina ua toi se fulu male ono minute ona tā lea o le itu la esfumale rua pesele nei mai i le ala whanga o salua fata ia salua fata e lufi
Tātou pese le nā whawhiawhianga mai le tā tamo le wila emo mai le tātou wāpitonu po le tātou whioanga fo i salua whata i anoa maa o na yevi inga na o le sisi ngā fua e peone e. E i le wawa i atua i le tangata le nā le nā e whaaleanga mea mai lungo o le tātou Facebook ia e siri fo i pia se uma o na ese leo le vaenga lea ia o na fōringa mai o lea e fa sau wea le li na i tono le tātou i tono le tātou ia o whaiena pisinisi ia ai tautua na matatou tunu o wane i tali eisesi ia o na i tali tonu o le auto whaasele na ia na e whaasea tātou ole e whaatalo whaatu le sunga ia tio tunu ufi sau vao ia lo mafuta mai Amerika e me se foi la to uma lo mfai o no foi no to soifua ia walto to ino tato tunu ela ile foi le fitu tawa ia malol tawa tai malol fato to e lo fatu tato litio si fonga lo mua le ngata ia te o le uso ia po la wo fionga foi ia me se foi o nisi o uso mo tu fa fine ia lo mfai na maua tu ia lo so ta inga o lo fatu tato por kalame si fonga lo mua Wellington ia te o tau uma o lo mwhai o tau tua, ia e le ngata tau tua le malo tele, ia o lo tau saufo i lea walfi le mua le lalolangi, ia o lo tātou eise lalolangi vivesi. Ia o le tātou teimi lea ua la atu to iwa minuti o na tāle li tu las fuma le lua, ai se e mai lo male au fai pese lea mai lea fioanga o sangone sa vai ia ma le la tau fo i whawhiawhianga.
Ai le avatua so sao a walo waso. Malie pe a tei o sasio.
o tau whetu ngā i lau pese. Ua uma o na pese e upolu i lau pese. O pese e poi tutuila. O se maenga na lea ele yo ye pese o polu ma tutuila. O le ata pese atuai. No. Se o na awhia nea se I whawheteia I auso I lato o nanga au wā lo waso tutuila mamanu whawhong Whatalo whatu I le nei whaogoponga o telefou o le si whonga le mua mo le nei tū la. O le tala mua, whaita wafe tā la le tau ni mea o ngā au fiai ni la autotō na whaatama ia I se mu o le vāo I le ai New Plymouth I le aso lulu. O se lipoti mai le tinei mu I le ho I tu o le tunu una tā o mai ai. O le nei mu na mafua mai ona o se mulisikaleti na la fua ai stangata I mātu o le lalo papa o le te riwa. Whaailoa mai le tamaitai o Jacqueline Baker o le ofiso o le pulenga whaaitu mā loa New Plymouth. O sina taimi pupu lava na whaatamala ai lea tangata ona o le sikaleti ai o lea ua o atua I le luas fuafe tā la le tupe ua mau a le au whaila fonga o lea I tu mā lo ona o mea ua whaalenga ina a toa ma le taimi o tangata sa whaadu ai. O le tele o la au ua whaatama ia le afi e se furu tau sanga le umi sa to tō ai e ta mai tia onga manisi sa ofu atu I ailo la tu taimi e whaia fua ai ia ngā ruenga o ngā mō te ngata uma. O lo su aina le ofiso le tinei mū lea whalawelawe, mai ua tu ina mai e fo I masela ta inga whalawo I tele mō te ngata uma ina ia whaai tete I le tutu ina o afi I le nei vai taimi o le tau mawhana ma le vevela o le la. O lo whaatausanga ina leo I le ai o Palmerston North le so soniato le mamaru le tunu I le sailinga o lo whaia le taimi nei mo se tau le talavou se fururima tau sanga le matua e whapea o lo nei loa. O le nei talavou e ngoa ia Camila Harris o ngata le vai ia I stasi I lo na tino I le aso lua o Januari. Whaalia mai leo I Palmerston North ona o le matua ma le umi o le taimi taru ona le iloa lea tau le lea ua tula I mai eise fōlenga I le mtanga ruenga mō lona saonga le mū mai ua tāusanga I naisu stasi sa wa ia I le nei talavou
pe maua mai fo ini fa amtalanga e winga ia teia ina ia fesota iatu i le ofisa o le leo i le numela masani e whaalawelawe whaafusei o le tasi. E iai ainga o le neito le lea i le ai o Masterton whapefoi ma le tumalo Northland ma e manatu le leo e ono mawhai o na asiasi o iai i ia vaenga o le tunuu. Lipo tia mai le tōtelo tangata i le nuu o timaru i le mauti saute ua popole ma le fia ona o fōringa palapala o le sua mai tau mawha i le hoi vaenga o le tunuu. O se lipoti mai i le vaenga hasa lau le News Hub na ta uma iai ua mafua ia la kona o tangata i timaru ona o le lanu ena whaasama sama o le sua vai o lo maua i o latu paipai o tonu fale ia ai mai se foi o kompani ma pisinisi. Pei ta ila i se whaaringa aloa ia mai le pūlenga po le council a lea ai nā ta uai e le ai se mea e ono popole ai e saunga le mūlawa le swawai tā mawha o loo iei nei. Ta ua e le li e swafa ia Paul Cooper o le ofisa o le council e ui ina fōlinga palapala le swawai ai e saunga le mūlawa mo le whonga tā mawha o loo whaonga i ai vai la au le chlorine e pei o pui ngā ma sani. O tangata New Zealand i Australia ia o loo fia foi mai i o lātou ainga e le ia o fia i le whaasosoina leo potu mo awa noa i le tonu no whanga e whaanonofo e se ai tangata mai whafo ale MIQ e whaitau fia afe i ala whai o tangata New Zealand o loo poloka ina i Australia o nisi na amata mai lawa ia o ke topa o tausa ili ni awa noa e foi mai ai a lea ua umatu le kirisimasi maa so fia o le tausa mafo o loo whaatalitali pea mo le toe te talaina o whemalanga inga i le vā o tunu ue lua. O le tula mai o le vairusi o le Omicron, ua whapeona toi tuua i a Februari, i a fuafuanga le malo e te tala whemalanga inga o wālele i le vā o New Zealand ma Ausitalia, le asa wha moe whaia i le o ngā tonu o le masina le nei o Januari. I se whaadinga mai le malo na ta uai, o le swinga i le se fuluaso le umi e whaanofo e se aitangata i no whanga le MIQ, o mafuai na whaititia potu mawa noa i no whanga ai o lo whaia tau whainga uma ina ia maua se fisosani mo la tau ua fia. Lasa luas fulo Januari leisi taimi o le atoi te talai tār sanga tangata New Zealand o lo i whafo mo awa noa nei tonu o no whanga ale MIQ. E se fumo le iwa la whai o mai foko viti sa wha mawina na nafi i le tonu o New Zealand ai e whas fun tolu i le tono no whanga a loo whaanofo se ai tangata malanga mai whafo ale MIQ. Ta oe le lipotia le official se fua maaloina le sitia o le a whai o mai fau i no whanga le MIQ mai le luas tonu le sa iai i le aso lulu. Ta i tonu i mta ngā luenga e to tele o mai fau nei e a fia i le vailusi o le Omicron. Ta i mile nei o matua sawa lava le bipisi o le Omicron i le tele o tenu i whafo e au fia ai Australia ma e lea o se mea tau mataina le ono to tele o tangata e mawai i no whuanga ia i tua oi o New Zealand. O mai e sfuruiwa i le lau tele o le tunu e au fiai le to ono i le tonu au Kilani ta i to lima i le Waikato ma le Bay of Plenty to lua i Taranaki a e to tasi i Northland. Sa whaalia i le pulenga le tu malau whaafale mai o Wellington e whaapea o le to tele na ua o tangata e fia whaia lato tui pui o le COVID whaapea hoi tui wha au popo o le booster ua wawe ai una uma vai la au mo ia tui inisi o no whanga o loo whaatino ai ia ngā gwenga. O le so lulu e si lia i le wha se fu tasi afe la whaai o tui pui sa whaiai ina ua whaai titia mai le ono masina i le wha masina ia tangata ua whaia la tui e lua o nā ngā waa lea mo le booster. O se lipotia le leiti hoa New Zealand, le Radio New Zealand na ta ua mai ai e to tele tangata na watu i whale talawai mo le fia whaia o lātou tui o le booster, ai sa whaamalia iai e na o lātou sa whai bookings e ta lia. E se tanoanga a le teol nei e New Zealand, na whaani ai e le li o Chris Mitchell o le DHP, le Capital and Coast, e iai ni whale talawai sa uti le lātou whaasoa wai la au le tui pui ai ua tufa atu ne iai, e isi vai la au ma tui whaao pōpō ina ia lawa matotoe mo le to tele o tangata o loo uanga waa mo le whaio tui pui o le wha mai. Ua whautua ina ai lale mamano le tino ina ia maua i le onsai ma le wha pale a o wha ngā solo le whaia o ia ngā ruenga. Ua whaalia mai e stasi o li i longa i le taalonga tenisi wha alawao ma lo o Rafael Nadal mai se pānia
E alofa o ia i le numera tasi le lalolangi o Novak Djokovic, lea ua whaalea o ngā ina lona visa e ulufale ai i Australia. Hei tai, na ia ta ua lewa au da iloa e Djokovic, e ono a whaina lona ulufale i Australia, pe a le whaia i a sona tui pui pui o le COVID-19 fuiva. O Novak Djokovic, ua ta whia nei se valitali maloi me le pone, whaanofo e se ai tangata o no le wha mai, e ta li ai la songa fua, o le a ilo ai le whaamisinonga se tau sanga ua whaia ana lo ia ina ia tau whia le tipoti e se ina o ia mai Australia. O le mafu angalo na malanga mai Australia, ona o le fia ta alo e pui pui ilo na tūlanga si ampini il taamisanga o le Australian Open, le a mātai me le pone i lasas fulfitu o Januari. I se taunanga le li o Rafael Nadal, ma le autostala i me le pone, na ia whaali ai, e le fia o ia ele me o tupu ai veitai ua lewa lava o nei loa e Djokovic i a tūla whono ma tūtu unga mo le awai i le taamisanga te nisi le nei o le Australian Open. O le li a Novak Djokovic o stasi ua tele taimi o ia whaaido ai whalau i tele lona te te i le tui pui pui le wha mai e mai musu fo i e whaaidoa whalau i tele pe o whaia sona tui pe ele ai. I lesi vaenga le tātou tala, li po tia mai le awina ane le malo Lucia o se vaenga o na fita wha a Victoria i le tunu o Kazakhstan e ngā lura whatasi ai maisi fita mai nisi o tunu o wale tau singa o le file mu i lea tunu o na ovevesi o lo tula i mai nei i solo te tea tangata e whaasanga i le malo. O se whaasalonga mai i le leo a le malo le nei o Kazakhstan na ta ua mai ai i le tele ovevesi o lo ali mai i le ai au pito te leo le tunu e ngo Almaty ona o le fia o tangata i le taunga tau le penisini ma le swa u ato maisi malo si anga e pei o le kesi sa ta ua fo i o ni solo de te e mo tau tia nei ua ali ni mai le tonu o lea tunu talu mai le tau sanga e awhi vese lau iwa tasi sa wha talu sanga inai le pele stene o le tunu se le soaswani mai le wha apu tongo o tunu mo le pui pui ngā so wha tasi e ta ua o le CSTO. E talu o na tutupu mai nei whaale tonu mo vevesi i lea fo i tū o le lololangi ua sidia i le awhe la whai o la tau ua manu nu ai ma le sidia i le whaase lau ua tau fia nei mo tonga stinga i whale mai. O se li poti mai suva le lau mua o fiti na ta ua mai ai le maali liwa nista ngata se to lua ona o le wha mai ko vitis furuiva ai lima se lau walus furu la whai o ni mai fau sa wha mawina i le tunu a toa ananafi. O le a whainga o tuai nei i le lua awhe, wha se lau se furufitu le a whai o mai o le koviti, o lo wha anofo e se nei i le tonu o fiti. O maliu e lua sa lipo tia mai, o tuai i le fitu se lau ma le lua. Le a whai o tangata o mali li wai fiti, talu o na o atu i ala tau laufanua, le wha mai koviti se fulu ma iwa. Ma le tātou tala whaiu, wa tangia ni li poti mai i a pia, le ono a whaina o le upenga o fesota ika te vavame po le website, a le ofisa o le tau i muinuu, i se oso whainga i lunga o fesota inga te vavare le ta ua o le cyber attack. Ta ua i se lipoti a le leitio Polynesia, Radio Polynesia, na amata mai le aso sufito te sema o na whaale tonu ma whaina le upenga o fesota inga a le ofisa o le tau a Samoa. Mai le iai se whaalinga lo ia mai le malo, ai mai se le main star o whengai ma lea matanga ruenga tusa o le mata upu. Eita ai na whaalia nisi o le ofi ngā ruenga o lo ngā rue, ia le lato waenga wha abitoi so te inga te wawawe ma whaia hoi tau mwhainga uma e toi whaale le iai lea wha awhi tauli o lo ofi soa soan iai ni insinia wha abitoi mea tau IT mai ile malo o ia pani. Ta ua le upenga o so te inga le nei o na wha atino ai ngā ruenga e moise ale wha lau i teli no mai o wha amtalanga ma lapata inga e winga i le talo le tau mo le tunu u i aso te tasi e moise o le vai teimi le nei o timunga ma wha. O le wha i unga nā nei wha o hoponga o te la whau.
maoni Leti o le pili a kasi le pa maoni Tamba manaya Tine tau sala Tamba manaya tine tau sala Lue manaya Oi awa e manaya Ea Siva manaya Ata fia Tamba manaya tine tau sala Tamba manaya Tine tau sala Tamba manaya tine tau sala Lue manaya Oi awa e manaya Ea Siva manaya Ata fia Tamba manaya tine tau sala Mamana ya tine tau sala Ia toi whatalofa atu ia ele pa ia ma le mamalo le tatou au whafonga i le nei foi vaenga o le awa uli ia naua mai a le awina atu whawapunga o tatou talafou ia mai na fionga ia lauano ati lawa whamalo atu ai lau tapua inga ia ia tailia e meise lava nei tatou tamama tina matutua ia leolo mafuta mai tutono maota malawa malo soifua ia toi fa malo atu foi ia ila toi e wa malo mai ngaruenga le wa tale lunch ia malo lava le ona sai le nei aso ia o staimi ia fatasi mai foi leo le tuanga nei ia tasi tutolva ia mati taito lua atu foi ia fa awawina foi tautua ia alisi fonga la mua ia mo le foi fa tai le fitalanga si de la ele sa tiute ia pesa nafa foi male fa fifiina o to ia ile stami watea ia el tato talavlia breaking news mai le na sawana le la tai au ia e fataulia ile manumalu al e fakasa I patamea i savai tai tonu ole manumalu le ile vaneona ona musa ia ailea o le talafano noa le wa pina mu il tai ona leila ia le vava ia toi fo inu o penga tafailangi ia aile o lo fai so enga taimi nei ia ele ICC lai fa maoni mai ele o ICC ai sai tono falsal taimi na tono malu taimi na mu wai ia te lo la fai so enga o masalomi oni wai ele tisi ia ele e failo mai tal fa no lo fatua ele ilevana usa tu sole falsa fo ale e fakasa I patamea I savai talo fai ia lo fatu mo ilato o malava lo mau mai tato por calavele nei foi vai ngola wa uli was fulu valu miru tete elis fulu male lua ile tautu al si fonga la boy New Zealand ia I Wellington I lona ofisa fa sala lau I poru nei vi ingo la fiu anga toa mua ia mai a faiu Pettibone Sons of Tiamaa. Samoa, I say yo utala tala noa, tala osi yo unu ya esi la pia maia eino. No amo alo na ino, le tupuanga ole mali eto, wafa aingo ai ole nu o ua itoa. Peale mata ole bai,
Malo, hi, friends. I'm gonna play. Put your hands up, put 'em up, drop 'em down. Hands on your knees, girl, whip 'em to the ground. Whip 'em to the ground, girl. And now, ladies and gentlemen, DJ 48 remix. America.
Ia o pespesenga whaalanga nuu ia, mai lea whioanga o Salua Fata. Ia ia fo i te vaiva mai fo i le ni fo i vaenga o le awa uli, i le tautua le sifonga la mua. Fatalo fatu i tatou woi e fatalo fa mai lunga le tatou ala ata Facebook, ia whapea ma le YouTube, a fatalo fatu lau sunga la wina, siu maangele, fatalo fatu si anae, Amelia Famoana, fatalo fatu ia Alex Taitasi, ia mai lato umalava a si anae, ia mai lato umalava le whaafonga mai fo i lunga le tatou app, Samoa Capital Radio app, awani ABC ia porkalame foi a whape te fia mawaina le app, ia ona e alu lava le lungo le Play Store, ia pete text mai foi pete vili mai le tato office, ia on tu atu leo le, tu mai lau telefoni, tu atu leo le linki e te tango e download le app, ia tau lava Samoa Capital Radio, ia e mai a tato au nanga ia staitasi, ia ai awina atu ai, ia whaafifianga su i whiwhiloi, ia o porkalame o le aso le tu whaiona toi awina atu i le afiafi, ia polipo, ia e mese lava i lato ia whainga ruinga le maua porkalame al tato tautua i le au. E whamalo atu ngā lulue nei aso, whamalo atu foi i lato lo whiangai ma le tausingo nei tato tamama tina mātutua. Ai e le tala le maana ia foi o se e o stara whanua noa foi ia isi e le urunga li. Fitus full tolu tau sanga o tama, maltina e onos full wiva. Ia le safa peona na mau la soifua i le koviti. Ia ai mali liu fa atasi la valo fa peona la u lima. Ia ilu o le ia o tō whanga le whale mai. Ai ele ifai ani la tui pui o koviti. Ai le lewa e matamata atu. Olo o mai le fautuanga a le la tamateine mo i la tau ia le whapeona ele o whaini la tau tui pui ia oro maina le fautuanga whai mai e pe e wha se fulu ia 10 times e mawhai ai ona e tunga ai le afianga o tangata ile i whai le tui ia mai nai lo tangata le la whai le tui pe manu o miti se tulou ia wa avea ma le sona mo ia foi ia ina wa whapeona maliliuna i ona mātua ia posto ina leo Bill Vitutolu masiro matua Carol ono sfuluiva ia leana whapeona maliliu atasi lava ina wa afia le virusi o koviti ia le foi wa amata ni tausanga ia tautonu foi ia staimi foi oiluma ia e longo puia li lava tatu no ia awa lava ia taimi foi ia pono fuanga foi e whaiona e o tua ia awa e whainga atui i o ni tausanga e mai se lewa whama sina a whapewa whama sina tano mai ana whaialo tui pui lona lua ia lewa e anga waa ia e pok pe whailau booster ia po le tui lona tolu ia tatou whana witi 5 tausanga nga ili se fulu tasi tausanga ia lea mataona nga waa lea so se fito Januari mana ia na italana e longo puia li a toi foi ia tua lalo a toi tato atunu le ai ma to telefa atonu atu ia ai a oe lava le tofa ia te oe foi ia le tonu ia pe failo tui ia pe le ai ia pu le lava tangata ia al tautua si fonga lau mua ia ma to te lango ma alosi ia awali pui nga lava si o tato atunu whaafifianga mai a aniseko fale moe ma le pese tu ua le masaninga i Samoa tato asiasi atuai
tatou fai mafaufauga i Samoa aia. La
Ia, Mr. T, malana whātunga ia, o le hewa mai le pese, tato eva, atua I lava I le nea o uli, matango fie le tau ia tātou nei I Porirua. Ia, tatonu fo I oro sulumana ia la I pitonu o New Zealand wale ai, tau mawhanwhana I tātou a ea. Ia, lo whātu po kalame, nei tātou wō fo ima a inga ia mafuta mai Cannons Creek. Ia, o talato atu lava o tātou ofisa whasala lau. Ia, le mafuta mai ima ave maua. Ia, le mafuta mai Cannons Creek. Whaftai le mafuta mai. Ai, ia tātou le whaapeo na malanga mamao I le nei aso. Ia, tātou anal sanga le mūlungo le ala tele. Ia, manatua. Ia, ia siaki le spea o lau ta avale. Ia, po le pau fo ile le wha leo. Sei tu lo ia ni te wa pale pa o lau ta avale ia le o to o le ai mai se lava le o to o le toafa pe le to te malanga o kilani ta tal no foi la le pa wai pa sei tu lo ma lie yo nafi na walu mato ni na wa ulama ma se fa na no mato ta avale au vai la le pa o lau ta avale Mato atu lo te wa aila vai lo ta maa ia ma tamal mato ainga. E o a wha o alma sini foi le ali I pamu pompen sini le te alu atu e tu ele ea a pe a wha pe fia e pana amia le ea o le pau. O Samoa, te mo Samoa ele ini ia masini wha pe a e na o pamu na o ia e tau ia tu lo le ngana na o pamu foi e pamu le lima le alu fa apea ia sama tuai le vana fai ia wa na o lata pamu pa o Samoa I le tamao si tina I le masini na le e umalo tamalo si ona pamu le pa o roatu lo o roatu te le fa aina mo le masini le ina walan mo pili le ia tato I Cannons Creek roatu lo fa apea ia te latu vili le mfele le endo le waya anga I le pa ia o fiu e vili vai atu le ai mase meo tupu le pa o salo tutonu le mo pidi o fai le sto ina intiana ia I wha mo le pe mana o mia pe mwhaiona mau se fsosoani a te au o te le lofa o ngal masini ai salo tale intia mai le ai e te alwa o e pamula o pa te tulo au te saula lau tu ai ia le taavale la nuni uli Tarsi o whaalong o whafonga mai ia si tamale na ngā le mai a te awan nafi. E lau tutu e nai fia whao ngāfo I la tau le masini o whai atu lo whamono mo le pem whai ona whasosoani mai. Nā lana mau e lo whasosoani an nafi si tamale o si a inga Samoa. Ia o le maua tu fo ilo swafa. Ia o le aungol tala e se le loto whasosoani o tātou Samoa. Ia e vai atu loa I se tangata mana o mia se fsosoani ia e le mawhaiona tuol nā tuor Samoa ia ai maua o fo I malata mea o ngā nafi ia o whaasino mai fo e sia sa ria ngā le whao ngā ina o le masini le pa moia ia pa o taavale se tulo ia I lato unga lava lo malanga mamao ia I le nei aso tautua nā siaki o malau taavale siaki lo sa ia ai po wa utu le vai me whapena ia awale malanga tua I lungo ala tele vave ia tautua nā fo sanga le mu ia e alu lave I maila whaatulanga ina ia e tauona e alu ai I lungo le awala mana tua fusi pa o alum whanau ni atai leo fusi pa o pāsisi o taavale ia ai me se ai ia taavale ia no fōta maiti ia po car seats ia o ale la vai fai lava mawhai ia checkpoints ia po loka leo ia whapitoa lava I siaki ia po saol no fona I no foilo walo. Nai whamanatu nā o le nei awa uli ia e tatoa siasi atu ia tailongo I pule ma le pese o faiva e tapua ia e a e manuia lo whatuai po kalame mo le nei vaenga o le awa uli. Ona ole mulina o la mai I whanu
Toi whamalo atu ia leana ua toi waru minuti on tale le tu lai tasi awane ingalo o le asofu ile nei as faraile ia watoa whamai el tato tautua i lungo le tato wala leo pol tato frequency tasi o ono tesimal tasi wha mo ia ile itu lai 5 ia whapenafo i lungo le tato Facebook ma le YouTube ia o le afol tasi il tato pokalame fia awina atu ia tali tu lai lua ia ona se mai lo leo le tuangane atu tolo waa ia e mate tai to lua toi foi fa wawa tu foi le tau tua ile nei a uli matanga o fie pele sa talo no atu ile tai na pese ana nei ile pamungo pa ta avale a sei tu lo ia ve le so tai mai ai le ai e mafaiona fa so mai foi nei tato o ilungo le YouTube stato o le o selenium cell Famalia atu famalulu atu lava pe sele fa le wino lo swafa ia le e fai mai ai ia pamu fa pe ia pia electric ia pe o masinia i tato petrol station ia po pamu oi alangala mato ma matua ia eleni pamu tua ia mato ole pamu lata mai lava tuai ia mato le pamule i sa fata ia ai tele lava o tamai o e pamu mato pa ia pe mafua ngana tele lo ai ni ai pa paulana le pa no tola mai la le pamu fa nga ina mato e siato ina itua o le pamu na pamulima le alur fia ia afaitu lai le tu lau e o fai lau wafu e tau pamu va malose pa mana ia tele faftaile le fasoa mai selenium alo fatu ia lupe le ma futa mai Sunny Bank i Brisbane faftai se malo feriti ia famanu ia tau sanga fo ia te auto ina na fu vaenga ni atunu alo fatu Victoria Swalker ia happy holiday Samoa iwe taimine o fai ia ainga fo ile itla to tafaonga tano fono fo mata mai tau i le ofo i mata fanga mana i whanau i aso atia. E se maa nei al toa tele o nei tatou tamama tina matutua. Lea fo i mawhai ona o atu malato a inga i mata fanga. Ia no atu la ia whano nofo le lalo la au. Ia maa nawa fo i le ea fou. Ia mai vai o mana mo fai lava noa e wa le fatoa mo fai lava noa na tatou i e whainga ruenga. Ia le fui wau ave nei tamama tina matutua i whaatafa whao. Ia peo nei atu nuu ia i no fo lava fale ia wa lava pui puinga ia le ngatai leo le tau. Ia a pui puinga lava fo i le vairusi. O le vairusi ia le fiso tai mai se tasi o tatou pa anga o tatou liti o. Le fatoa fo i mai i la lo i le fale le fai e tu winga. Le tawatawhane o le winds i a tatou ni porua. Sa alula wha moe e whai na booster shot i a bolan tuilo na tolu. Ia ai le o atu. Ia ai wa run out. Ia pe wa umai atu i alvaenga i le tae au na leila. Ia lala whai mei atu e maua nei le afiafi. Ia ai whai mei sa e le i whai asana appointment. Ia ai na mawhai lava ona fesili ai wha mole o ia e le i whai ase appointment. Ai fia whailona tui o le booster. Ia ai lewe mai mawhai lava ona e o atu iai. Ia pia whapea ua e mana o lawa e whailau booster shot. Po o lau tui o le booster. Ia ai le mana ia lawa noa. Ia ai mole taimi nei ua le o toi aini tui. Fato ato e mawan to a sauli kiliwa na nei le afiafi. Mana ia nei talana ma lo lava tina Erika ma oi e selo le lei fai o mfata ita inga le lei mo tātou ia mātou fo il mātou ofisa nei si fonga lau mua ia te ilo le wanga va au ma mātou pe o mari ma le songa ia tasi le sa muli lava fai la tui ia ai le wanga va au na le watu o mai lalo le whama sina ia le fai le pusta ia o Samoa sa ola le fai mai ia selenium o nei awa nei pamu me pamu pa e free e le totongi se tupe ia o Samoa ia e totongi ia sa ona sio tato tunu o totongi ia me o mai Samoa taimi nei
Wale o toi ai ni me ave foi Samoa wa tu pe a me uma ya sa wa tanga ta fo soi fanga ya tatou ia lenga te ni atu ta fo soi fanga Samoa a te lo ai nga fo ia le o ta vai atu ai I live ia po o tautu al sunga ia tasi salem sa mai Samoa I le anu o lana mea poiata ma watu ai lava ma tama I fale ainga fo ia le fau ilu mo o fale o ainga ia peta te vai atu o ni esi o niu mana ia tele o lea fo I ala a wala I mawaile tupe anai ainga ia o fangu sea le anu atu le I puipa le tele o le ia sawi I vai lele ia o ato tui e mana ia mo mongo tui no e sa o fai tui nafi ai awane ingalo va ai le numera fatapula se fulu pa ua ia se fulu pa ua le tangata ai la wa su la fai pa ua ai le ona tamaiti fo ia la tai ele tai tolu tai fatau sanga ai tau I se fulu awai e lokai tatou e leo I nei atunu ia watu tatou peselea ia whafifianga mai le sunga ia misiluki sua ia male pese tapunia le whinaunga a le anganga pa ia mamanatu o tangata. Se maya ula fano ile afi ole taunu ungalena wala o satani esua mali e fa aniu a ati a ole afi a asa ikena lona tali fana wale atua tapena masa uni wala talo tawi Satu lilo aina pea uele amanga paia a o ufati no le tale ni ma o fa afia o mea ale lalo langi maletino ua o taia ina ua ufia lo uloto ele amanga paia tama vale ua ia filia molona fina ngalo ina ia o fa alia o mea nilo ua ia au maia o te whaai lo atu o lona matautia watapunia nei ole alo fatunoa o lo ua tua ile lalo langi atoa tangata onu u esema o Samoa o le fe aulena ua fa ailoa ua toe lili ufofonga o lo utama ilona numa ua ia toe alofa ina ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa fai ai tangata malona amanga Le taimi lava lea sa bala awai le atua I tulu inga ole nei lalolangi atua tangata o Israelu o I fea mafia fo I maia I te tonu o tou sa faatafia ua toe alofangi aina e lo utama o Israelu o lona nu umalana fea ngainga o Israelu o lona nu umoni lea I lalo nei malona ainga tate te e mai nisi I le nei faalinga se watutu sa matoma se ilonga o mea eva aya a o fea o lo fa atua I le atua eleva aya e a fio I mea lilo aile o le fa ale tino fa
ai a ilunga o lo ulu o lea ua taunu e pule o lea tua i lo uloto e ala mai ai lana upu ta ofi mauia i lau manu le na sa e tuli nei e toi tangi tui Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua i le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toi alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa fai ai tangata malona anganga Finangalo o lea tua e ui mai I mea mawala lalo Pale faa tauwa ai awala mai ai olona mana Ai ua tau solo mua lava I le au kerisiano Ona fai upu mai maleva ai mawalalo Ua tou fuaina mai au I le faa le tino Ai ua tau aso tou mata I ala o keriso Ua faa iloa mai e le atua I tama vale vale Olona finangalo Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa fai ai tangata malona anganga Ua sa e lua ina le ia pupuni o le alofa tunoa Sa lave ina I oanga sala le lalolangi atua Ua faa mutaina e le atua o le na amanoa Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale ua ia filifilia Molo na finangalo ina ia o faa alia Awa ele faa vauna fina ulea nganga ulea tua Mamanatu o tangata Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa fai ai tangata malona anganga Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa fai ai tangata malona anganga Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa fai ai tangata malona anganga
Musiliona el tino ole ola ile whaapau. Kaya italinga tala ile el si paalam bilang vematuya. O se tamai titi ua fifile tala pepa tongi ile sami. Kaya italinga tala ile el si paalam bilang vematuya. O se tamai titi ua fifile tala pepa tongi ile sami. Suna e se I isilang vai itu inanang pe a ele tau silang whanau. Musiliona e tino ole ola ile whaapau. Pe ala valongo so vale I pupo tele ilo tula pono. Eva pongi sa te amai le mama. Pe ala valongo so vale I pupo tele ilo tula pono. Eva pongi sa te amai le mama. Suna e se I silang vai tu inanang pe a ele tau silang whanau. Musiliona el tino ole ola ile whaapau. Te maita I umarawa o Samoa o sia unei pantuanga. Ole ono taua mai le atua sili atu lava lona aoga. Te maita I umarawa o Samoa o sia unei pantuanga. Ole ono taua mai le atua sili atu lava lona aoga. Ina e se I isilong vai itu inana pe a ele tau silang whanau. Musiliona el tino ole ola ile whaapau. Suna e se I isilong vai itu inana pe a ele tau silang whanau. Musiliona el tino ole ola ile whaapau. Samoa e usile whaafofonga se I o rupe se mawhaailoa. O te le whatufua o se tana aia ona na whonga lama lama. Tangata masi o na whaasino manga o le ai ngataua ana le matua moepo. Malona ai ngatoa pitu o tama. Apio mai la ia o ngā wha. Ua so o tino so o papa. Ainga o tupu ainga o papa. Ainga o na whaifa. Ala mai la ia I matau. A e sila sila ma whaatatau. Ia ui mai ia ma whaingata. Apio ngā e mamala. Ainga tau ana.
fonga se iyo pese mafai loa o te lefa tufua o se tana aya ona na fonga la malama tangata masio na faasi no manga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa fitu o tama apio mai la ia o ngā whaia ua so o tino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o ta whaifa ala mai la ia I matau a e sila sila mawha atatau ia ui mai ia mawhaingata a whionga e mamala ainga tawana se e maia ai wha atapatawa o le au fia o lau tamalena lau I ta whaifa I amapana wailoa ai Samoa. Viviinga ia o le afioanga o whale la tai, ia e au la whatuai mo I latou malawa mai mai whale la tai le nei auli. Ua 15 minute te ai leitu lai tasi, I le tautua si fonga lau mua, a whale tasi I il pokalame le toi awina atu, ia talo leitu lai lua, ia on se mai fo ila ia o le songa ia tasi tutolova ia ma te to lua atu fo ia wala val tautua I le nei fo I vahenga o le auli, au ne I ngalo ia o le tau le lima, fatua fa mai ai le tato tautua alo fatu ilo fionga sa la sui vai, le mafuta mai I Australia, ia ne ate lia lau songa ia Rocky fale alii, le mafuta mai Sini, ia mai le tau I au tau I Sini o mātou le mato I veve, la le la, mana iana po sa pe tau malu, ia ali ala vai sama matou alo fatu tina Erika ma oe fafitai mafuta mai ia ole ma oni ngalo tato pokalame mana ia yol tautua ta sisa le e fa malo mai ai selenium I le tautua ta sisa mai Samoa ia por kikinga titinga ta avali mana ia lana nan pokalame le sa fai mai sa ave tato I ui fato o foina mo matamata tu le ai fole lunga I malo lo le lei I le mana I ono foanga fo ia le e kalisia katoliko na iai te le tele o ainga ia ngata I le na sa no ta se sai le tele o to tele tangata ia mau I malolo le ia o tangata o atu nei ia pe wa retire fo I tangata matutua ia le ngata I le o tangata o to fia fo I Samoa ia le o atu fa ataula to fanua faula to fale ia pe wa fale fo atu aina ina fo I vaenga ia pole pitonu ufo I Samoa tamala napi e malu lava wai e lata tuina I tiavi le pua o lava I pea na tealu New Zealand pe ai o atu tiavi e malulu ia nai whawhiwhianga sui whiwhiloi ia e awolo whatua I la toi o toi a matalia fo inga luenga te lo fo I olwai aso fo ia le tele fo I on toi a ngai atuai toi fo I atu tātou lau whainga luenga I whainga luenga ma lo le on sai ma lo le ngalulue no mo mkuka alo whatuai mo oe alo e mafuta mai pokalame nei aso.
Ua le whai pe au le whai ngā lotu. Ia e tū mausu mai le ami o tonu. Tau mamao masipa ma pale apa. Ina de ia pa ua tuai i le angasala. Nā o lo masusu mai whami whangi isu. Ai le ilo o le masusu o le aitu. Tau nu mai, o sui lau ba ai, o mo mukuka. E karpatu ai, nā o le happy, party every time. Ha ha ha. O le ke mai, walu whasau ai. Ele i malsani ai. Upo silo matua masito e aina. Sunga i e lupa mai le ainga. Sa ili le lei sau whai moi ponga. Se tamano whamau le lei ai le se opa. Nā ulo masusu mai tari tani iyo. A ole pusi ai moa si awa mio. Tau nu mai, o sui lau bangai, no mo mukuka. E karpatu ai, nā ole happy, party every time. Ha ha ha. Ole ke mai, walu whasau ai. Ele i malsani ai. Ona i upu tau mamae si toe aina. Sunga toanga e whalongolongo musika. Mape lako mai ni am siti. Wha tau mai mani DVD. O tu pea o ngā e alu i le whatau pese. Toanga e alu e vai i a Mikaele. Tau nu mai, tau lo se i vai, no mo mukuka. Sa e patu ai, alu e siva, siva every time. Ha ha ha. Ole ke mai, walu pese sau ai. Whamasani ai. Tau nu mai, tau lo se i vai, no mo mukuka. Sa e patu ai, alu e siva, siva every time. Ha ha ha. Ole ke mai, walu pese sau ai. Whamasani ai. Pamalo Samoa, ua o wilo, wala wilo, lo wingoa. Ila none, male vasa atua, ilo wano, fafua lea. Lea i se hoi, lea i se popole, lea uma e fai mufia i le wha mole mole. Tau fimau, lo pale Samoa, o le ano fala u Samoa lea. Tau fimau, lo pale Samoa, o le ano fala u Samoa lea.
tātou tātou te ewa le Pacific Love e wha mai o le pō le apatuna e le lolono e te le mai fo iai eva mai eva iai wha te ai lo vai vai ia ti tais tia seka risa musika te fia fia ai Sauma mai lau panga, wha amanga iai lau e vanga E uma ole polua koe foi e kufisi oe wha ama whangawhanga Yeah! Ale ai foi ole ngā, kongi sau kasi mā whangawhanga Wha seki ai au fika ole ua kui mai ole musika Put your hands in the air Yeah, yeah Hey, move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down Say maya, sing fun, say pama, rustino way. Make it kasi, make it was so let's say 544. Fire lima, fire way, bea F na malaway. Esa malo música, it's a vibe maya. Ya ti, tais, tia, seka, risa, música it's a fifi. Sauma mai lau panga, wha amanga iai lau e vanga E uma ole polua koe foi e kufisi oe wha ama whangawhanga Yeah! Ale ai foi ole ngā, kongi sau kasi mā whangawhanga Wha seki ai au fika ole ua kui mai ole musika Put your hands in the air Yeah, yeah Hey, move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down Sauma mai lau panga, wha amanga iai lau e vanga E uma ole polua koe foi e kufisi oe wha ama whangawhanga Yeah! Ale ai foi ole ngā, kongi sau kasi mā whangawhanga Wha seki ai au fika ole ua kui mai ole musika Put your hands in the air Yeah, yeah Hey, move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down O lau whanua o Samoa. Ua o se no fuanga e na te taia, lea tata o na vai tawhelu. Ya o le whawhamai pēle tautua le sifonga le mua le taimi o le uli le ua awhatonu lava le tūlai tasi le tautua le sifonga ya mai Wellington le tasi ona tesi ma le tasi whamo whapefo i lunga le tātou app mai se fo i lunga le tātou Facebook ya mai se fo i ma lunga le tātou YouTube le taimi o le uli ya o le ua ngā lua to lua atu ma le tuafine ana wha solo ya o la fo le tautua ino le tātou tunu ya si pa i la fo le tūlai lima le fiafia na nei ya e taluai o nela o mo le tātou sota inga ma le uso ya tāsesa le msea mai Samoa ya le mai stato report ia ele fa watu lato fa nga mlanga anga ia tu ia I sale longa le taimi ya fatal watu ya te lo so ta sesa manole malanga le taimi le uli ya se fa maria tase ia va pena fo ia tau sala le tanto le joya ana ma lo lava ia le tau wata ni fo I va ngole uli ia fa talo fa fo ile pa ia mal malo tato tu no pa anga tanto le jote pong le lo mua ia o lo long long pu ia li pea ia le tato tu no ia me o lo tu pe le wole ngato na sila ia o fa pe fo in fa sa kuatu ile I tu mando le lope ia I si va ngol lo la ia ai me se na ma na fu su ta tu tofi ia o lo ta mo fa I tu atu pea report mai le te ni le te ni tu langa wa ia le tato tu no
Ia o te whaatalo whātu tasi e mese whaafu angal tātu tunu mai I nei sala I lua. Ia. Malo soi fo tasis. Ia. Ia se fo malia. Whaatai tele lava ta sesa. Ia o whetau I seo le pia lana musu mai se angelu o tau flo ilo na vili atu e whaistatu ripoti ana wa o whetau ia ana wa o tonu a ia le whainga malanga. Ia I le nuuna sa pia mua. Pio le whionga na le sa pia mua le iloa I le Samoa o a pia lua. E ana la wa I nei sa. No on minister tupi. Ia ai ta sesa ia mai le tau tatu o tinu le taimi mai se le motele sala fai. O le motu tele sala whai matua ma nei o le tau. Au paolo, au wao le aso ia matu paolo poi. Ia o le ma nei na sa whai ama maulu nei timunga, ai le o se timunga. O tūlanga manuia ia o wha moe le stol tato leitio. Ia o ta abile fo le paolo, tau mosi na malu e na toa le savili. Ia a o le ma nei le malanga fo le lunga mata. Le anga sole le motu e au le lei sole. Au le lei mo tangata. Malova. Malova tai. Ia, ta se taluai ona o lea fo I le tūlanga o nai le I whaawau whainga malanga manisi fo I o tātou wata nai tapu el temil nei. Ia o le a le tele stala fo I le o le a wha matala la fo I tātou videos I le vai aso fau I a tūlanga o le whainga malanga mai le aso nafi. Ia o le a se vainga la fo I se tūlanga pei ona wha ngasolo fo I le nitai a o le whainga malanga mai le o fele sa fail fa ma le fele sa malolo ia na po whaawau le ia le malanga nei le aso. Tā mātou maloloi e vaisala, ai na ua mātou te whai sa whāwau mai lawal mātou whai ngā malanga na whe mai salolonga. Mātou pā ia whale a lupo tai, le motu, le pito au le lei, pae lo na matawhanga. O ka se au le leo o whale a lupo tai sole. Ia, tūlanga maasia inisi o mātaanga o loo iai. Ia mawhailo ai fwele nuu ai pe ua mei mai le afio anga I pale alu pouta. Ala lava iai nei nisi o le afio anga o loo tali mau ai fwai pe lava I tai. Ma o loo tu mau pelo na matungo pia male au le leit. Wanto la le iei male malu fwai lea sa whaale ngai na mai a whaate tele fwai o ofa ma varelia. Ia ua umane le ena ta amina milo I tātou me pua te tonu le asona nafi. Mato mai peo sina reporti I le aso na nafi ala tau ia. O iei mataanga I o tapuni. Te pēl mataanga leo le lau mei. Se fo ile sato le pai. O tapunia le na mataanga. Tapuni mal mataanga le canopy walk. Fo ile o I whale alupo. Le apata mai a fo ilea. O tapuni o no tulang fo. O le o tue saunga le mua na e se tasi. O pala ia lau papa tulo. Ia ma mai ma keipo o mea fo ia. O le o tue mwhailana. Ia o vāua fo lava ia vaenga. Toe ale o loo tūlanga vae lei o I whea fo I le alunga I tai. Nā tūlanga vae, mā tūlanga vae ma moso. Nā lai ia le la ha fo le ata na nasi. E whaasolo toi loi o fo I lau loi tio I le ia le tātou vainga mai sa mo tātou pukarame vaso lea. E le me fo le pale maa fo le ina I lau. E o ina me toko I la. O ina ia le o le nā tōnu ale e fio ele fionga le whaipule. Ia le ua tūla I mai nā ele tau aweli tu malo whale a lupo. E Nina Crichton. Ia. Mato toi fōi lo lea, mato tau mawhai atu ngai o I le pawhausa o lee ia male ana o watu sili. Pitai, o vaenga I pēna fia watu se reporti. O le tenu o mataanga ia. Wa vaoa lava wa tu fua o le o afianga o le whaamai o le to iai ni tu hisi mai o le to tele foi ti to e asia ma ua whaapea I lava o na vaoa foi te foi lau I le ana le I ia opo sole o le tati na vaenga ma tau tia na mato e ngafi wa ta alu e tu tonu le ana a tau le me manga lua I le ana ma to e alu lau e pe tolu manga le ana a le tele man loloto ele I tai no ele le o walu ngai sau fa fol vai aso fo e a fa pe fa o te o vainga matango fia ia le wa sia ia lau le tio a wa mata fo ina va o ma tu fo ia wa le toi te ua ia sanga fo ma wala nga ia mata o na la tu langa ia fianga ia ai wa te tau fo ona ese tar sanga fo le wa e o lau papa fa ai lo
ua le toe va'aia fo'i ia vaenga sa te tau toe fa'alelei ia se vaenga toe sisila ia vaenga tuisi tongo tuisi toe fa'alelei ia fa'asino auala fo'i lele mo tātou tangata o le ai tātou tangata ni tāwhawhao ma tau sia pēr tau sia pēr ia vātaanga nei ia ua o le i tāla tu'u ma tāla whaasolo ana mato whaasolo me nei tai au nei mato mai tau mai isa ili mai le me fo'i lele inai le o le liu ma le ia le inai Whangawhau. Ia, mato whangawhau. Mato mai toi su mai I le pāle, le pai fualanga. Ia, I whai ai. Ia, wale o toi ese pa. I whai ai, nā le tua oi ma... Vai pua. Le tua oi mai, vai pua. Ia mato whaasolo mai, lava mato mai, leo mato wo mai sala ilua. Ia, e lau ilua sala ilua, ia tasine o whengele o awhianga. Sa lau ilo lana wha ili pū yaso ia masangone Ia, nā tonu. Ia au te o lea I nei whaatoanga I au te leo wa ai se whaatoanga na te toe susunga tasi e leo mori mawina lea whio anga se whaatoanga I o no winga o le soi fuanga ia susunga tasi wa whako na o le ili pū a le ili a pū hali le sa Salalanga whala. Me silo na ua foi ele lo fai tonu me ala ripoti na ile nuu na. Ai na fo e silfia tase sa o le fionga na so o se vaenga o le lau ele ai a o le au ala fo I o lai so se me toa na te vai manga na e o lai au tafa la wala. Ona o le nuu ele le lau ele pala fo le me to. Monia on toa man nei le ni motu tele niu o le fo le sa le ia le son nongas o le matua le o me to nei le fio anga le mai tau tu ia o le me fo te mol mau sala fai ma le pito la le o mato ta o ta mi do ta to le tio o le tele o mal ya pa sa ga I mal isi mal on matua lo lotu o ta ngata sala fai la to Tasi sa e whafsiri atu. E maula ia sala I lua ma pata mea. Ia pe o le mena e faisi mau au te wa sa ola fitting o le no commission sala I lua. Ia u le Le o whafsiri atu no le tai au nei lana ripotia mai ai le malu ale e whakasa I pata mea nana mu mai nei tai au. E faise mamau o pata mea o le isi pito le motu e pasi mamau o le o mai I vai sala le sa mato famotu ai e le wa sa reporti me sa so tai me foi sa so pa anga ta tu telefon pe ma fai no mato wafe ia au le fai no mato to foi o mato pasi mamau o pasi pa ne alupo ia le fai no mato to foi ia al tele mata anga nei mai mau tane to vale le fa le onu tele wale le a wala me fa pena o yo le o mato tu le tua o sala I lua le pam pensini fo yo wala ki le nu o le sunga ta o tu mato ta vale Pesili la le pule pam pensini fai o fai atu e utu fu ane le to ta vale ia e ta o yelo mo o no winga la ta ki le ta vale ta Malo ta se sa fa tai mo le ia e el manatu le va so fo le so fu le o le a fala fa a ti le ona fala o tele le il tato il tato ti ngata vale mo le tunu le so fu le va so fo ia mai mo fu tato tunu I videos fo I mata le wa lava ta pena ia e te le uso mo la sunga fo ia wa fo le tato programa le va so fo ia o fela le la fanga solo ia le la nga ia le fanga malanga le la nga ia tuitanga e a fea I nai le pupu le tanga e tato whainga malanga? Ia, o leo mato tu le tua o sala I luanga ia tuitanga a solo toi ngā tawai, ngā tai vai po sao fa solo ngā tasi. Ia. To watu I lole ina, ile nele ile pupu tasi na mata anga po ile le tele ia. Le vaenga ia. Le la walu tai pupu ni pupu, le te mana o te pisi se pupu ile bele. Le la pupu. Ia, mai vaenga ia. Sai tele tato tu lango ia tato po kalame ia ma vainga mai Samoa ia ato fa mana to pel tato mai mo vaso fo a mata na fa solo to fai vaenga fo le motu la ne tele motu tato motu au le e fa solo ala tele tato tute sui mai Samoa ia vaenga ia mata ngo fio sa vai mai mo ele ar watu mo te metas ai fa mo mole
ai se sa Maria le le so ni ane tato po kalame va inga mai Samoa e fa wi ane tato le jo ia ta la so ina tato po kalame Samoa fa se ko le fenga di pule sanga ia ma malo tato ofisa il lang ro inga tato po kalame ia ma no talo foi o lo sango le mu lava tato fenga ringa i sala fai nei Ya, te tele lava tasesa, ya mania fo ia le fa uina fa ngam langa, ya manga benga lo fe ngai mala sungo ni taimi. Ya wa fo ile se mai banga tatu tunu ule vai so fo, ya mania fo ile langa ya tu fa ingon vai so to mo fo start to report is taimi la tamai. Ya por vas fo po ia por me ya mania fo to e anga ya tu le motele ya ile moto polu le so ta yao, mal fa ngam langa. Ya ai fa te tele lava le fa tasi mai mal tatu reporti. Tu sa mai ia ile nuu po le taulanga o le moteri sala fai ia o sala ilua ia after tele lava tas wo wole to ia ni fo li ngol taulanga le temine i sala ilua ele pe o sile to ele io le ole mo wa to la fai fai la tala le mo tu a to sala fai me ia wo mai tawina ma o ina mai il malanga le tato si fonga lo mo sile mu saunga le mu lau mata fia tangata. Tuki lone le se tala le. Aure le. O le tau sa fia on tangata. E le masan. Ai lai halu ta avale. Malo. Malo lava. Ua vai lai. Ata alofa se halo tangata. O le matua i fa awo lava tangata. E ai o fo i ta avale. Ta te el vala. Ai no le tulang fo le se ha pasista dana pasial ta avale po. Malo ve talo ta avale. Awal pide mo e pasista ta avale alo e lava. To asau se ta avale. Alwatu el file mu a fatu stu la tato motu ya pia ya langa le e matua nga i mo mai tato tunu fo ile tu langa nga ruenga o pisinisi ma fale nga usimete tele ye tato talfa ta ya pia e motu pia elana ese ma mal file mu sala fai a tato fia ta la tele tu sala fai ala tato Fai mai sa wa tato so tato i polo mama le malo ya mania fo fai ngam langa tasesa to mo fo le tato so ta inga stemi ya rafatu ya so foi mo nei ya tato tu ya pelo il vai aso o sei fuori ya na ana le mo tato report e fa tu e mo tonu a tau no lo tama lo tau langa sa vai is it na ia te le report a tasis ali tasi wa le William Fine Fisira te tasis I mata anga I sa vai ya e wai to tongi pe fa pe te fialu te mata matai o le taimi nei o so se nu ala I mata anga o teu ai a fio anga foi lele e wai o le sia la tu anga tu pe le taimi nei a fio anga mi sa fio anga I po fa le lupo ya o asau ya sau I le tuotane e ua teu ma ia mata anga o fio anga ona e ua tere ina watu tangata e watu I fafo ma paralangi e ona watu rei o ta whao I mata tai po ila o le pupule I tanga le la anga I ta sesa le temin nei ia tele fo tangata e tongi na tu tupe na ole I tai mata ai mana ia pe o le vainga fa no le fa mai ta sesa o tele vainga wa o ma le to ia ai ona wo le tangata ta whao atu ia o le si vainga fo le o po wa tau le ni tangata fo le o e ta pena ma teu le ia se vanga ia te ro fo ia se vanga ia mata anga fo le ilonga ai tala fa so pito le tunu leo ia fio anga manu o teu fo le ia na watu le tangata toni la tu tupe ia mau ai wa pe o le si vanga na fa iro meta sesa e le ora savali na le fio nga fa lupo ia le masani le to te pe au Samoa na watu le o ta fo fa le lupo sa vali no la wala na ia le va longa te ata sesa pe o la uta fia ona o le to sa ngale multe minne mo le usa vat ia e manino umana vaenga I le va so fo le so fua ia pe ata tu mata I ne videos fo ila tu mina e ta sesa ia mal tatu te ngata vale mana ia ona emisia ia ma o le YouTube ia fa pete mai mo mai ia ona ingalon fa so atu ia ma o mile le mumuna fa mumuna subscribe pai so ani mail tatu tautua ya malova tai le o to is 45 minuti ona tane o le tulai lua le la ma ngalu atu ma to fine ana se ipa ela fo le tulai lima le fia na nei ya malo lava le fata si mai ya o talu ese mau per ki o la telefoni ya o la Facebook o la YouTube ya ma la le tio ya el tato proclame
Ya le ala tautu atu ai lo tu pa ia mo lo tu ma lo se fa ngata te le tatu atu no. Wa mai la le we fa ma ni mai la we e fu le pamu pensini on matunu. O me ana ta mai ia. O to la pamu fo a. Ia pamu fo mai business fo la wa mai. Vela am ia o to a. Ia ma to ta wo ma mai. Me si la we o fa ma ni mai ta sa. Le o la fo I pamu pensini on matunu. O mafutanga nei elelei le fia fia o fai mala e o aiga e o ile tala lelei e ai o aso eleana e tiga o mai o ma o fuuma ai fa ano ano anga tanata uma o tutu o loi mata o ale matu tangi awe fa alu petangi masu su le tula o le tueva ai le pai atu malo fusi mai
Whawhiwhianga ni teimi o lea uli ua toe 5 minute i ona tā leo le tūlai lua, tāle lua. I ona whaao i pēle o le tātou mawhtanga seipa. Musika su whiwhiloi o le uli i ona i vaenga fo e whai fo i mwhamana tuatu le tātou e tunu. Ia misi fo i whai fo i ona tala le tātou leina, tātou tala noa. Ia oni mea o ngā, mani mea tātou te fia ai. Ia o tātou wanga e tu le whai ngota usang. O le vai aso ana. Mo pampensini foi pe olto a fio anga o fia tasi nea uli wa mo me se ripoti o fo lele o le vaenga o fia ai o no le tele o tangata fo o te tala no en matou no ua tingana o fai atu o matou no e le mele o matou no e le o matou no e le pamu o le matou no e ai le tali tonua le ala o tali tonua tatu na o tatu e tele la toma le tali Wala la wala ta se sai ala wata lo swafa i ol pampensini. A tonu e utu mo se vai. Ya ale na ma ina le si tu le na lo polo wala ta se sa le pule le pamu fai. So la ro fete mai tas. Le fa pe oitas. Tas mai ya mai ala la fa pe mo pamu sole. Ya ol tamito mato ai sa tu fu la ta ma na. La fa mai tamito pamu sole tamana le ya ole tamai. Sa ave sili il tuna no ai mata. Na lua ele toi o mai no mesamo. Ya e what tele lo manga I temi nei. Wa vai la mo mo ta se sai ma manga e ta fa wala. O no mato no e mai va pe na vo le ma manga to e ta fa wala tele. Ai talo ta se na tu si le ti. O talo na to e ta si. Ya. Ai ma ni vo e fa no men le talo nga le wali I tu fu e ma si la e le. Iso su enga fo le no le namu. I le pe fa ilonga tangata. Ia le namu o le su enga fo le namu so fa pe so le. O fa no fa pe. Le ti o la ia wa o le numero le toto tangata se tu lo wa o ia le numero le toto le o. Tu sa tawa. Ia tu sa la tawa. Ai tu fa no me si la e o le AP na ia. No black. Sole, e toto ma bichi mako. Ia. Ale ala o tere I wale fa me tu fu na tere do le numero le toto pa pe sole. Le lo pe AP fo ia tu fu. Le ai o ma fa fo le. Wale ana o su enga en tal no atu en leila. O le numero le toto fo le pi pe o numero na e tu li tele namu. Ta uia le se ufa fa ingo fie I namu e o fitus fulu le fa ingo. Sole. Pista nga tau le su me. Pea se tangata ngai whenga renga pampensini. Ia, ana, ia, tam whai ane ta wala au na. Ta alofa mano soifua. Alo soifua ana. Soifua manuia tina. Ata alofa fole. Tunga ya tasi. Malo soifua. Malo lava. La alo toto tina. Ana. Oi. Te lo oi. Wa kai fa ko pa kala mai mau manga ia. Ia e manguia ka sa fo man ki simasia au lua. Mania vai ta sa potina. Ai bo wa ka wa peso da ngwa vidi akwa. O ke fa ya ku ya oi, la fa mai ka. Kele mau manga au ka fola wala. E sa wa okay lo. O ka nga lua ka o ka. Ale o ke fa ya ku. E lo po ki mau manga o ka wala ana. Oi le sa no. Fa mo. Oi. Wa va ai la. E lo le ya no fo o volele e mama na vo ia no ia wana ule le si le no fo ma to e o lai mo manga I lunga wala ma uta fo la wa. Ai manga ia lo fa so manga ia fo lo la e. Tai na no fo. Ma ia lo fa solo, ma ia lo po kalame. Na te mata ile TV. Na te mata TV no fo. Ole o la kel fong ya fo le nga wa la kel fong nga la le kio la va ke le fa yengi si mea. Oi Alo ke vidia ko la kel fong ile o fia mo fa ka o mai ma o manga okay lo ka nga due ka. No ai ana. Ia, to va ai la. Ale nga ka fa ya ngo ka mo fa pe so vidia. Le lo pong ma o manga o si ai nga. Pois si ai nga na fiu to la tata fa fai mo. Ai se le la okay lo le ya ta. Ana o fa pe nga si o kwa nga. Okay lo le ya ta si nga lui. Esa, wa va ye mai ata nga te mala le le soi fuanga. Aka
ana fa pe ai fo se kala fo ye ai le ai alo vidi aku pa pa lo nga lui Tai. pa ma lo fo i tau tua tu no Tai na no fo. Ya. ai alo fa te le atu mo o lua Ya. Lo fatu no fa man mia ne aso. Manuia fo dia tai me o lua nga luenga Tai lava. Ya lo te le atu mo o lua Ya no fo, ya no fa fo. no fo i vai lo Ya, fa se fo. Fa se fo. Ya fa se fo Vai vai. Tele tangata moni mau i lo langa tas. Tele moni mau le langa. Sa fa pe o na o sami. Na sami ya. Ale ala u ai. Ya le wa sauta se fa mai okka de. Mana na yo manga yo ta fa le wal. Na le ti ale le mtai tu si le tu si me. Ya le vo sautina no fo moni mau mai. On me tu tele. Na mori mau le ya mori mau yo mai. Ya la langa i tonga la. Ya na. Vai tu le atu no ule o foi le tu no ule I tarangi o Rusia. Rajasthan. O ka se vesi o le tu no una te mine nei. Wa foi le wa feta wa I tangata solite. Ya maleo. Ia ona o ia so se atu no e tau ma vevesi e ia vainga fo le e mafua mai ona oni pulenga le malo o le fitaui ma vai tangata ale la vai atu sole wa susunu fale te tele le malo o leo amata ona le mafai isi e nei leo ona tali leo so fainga tangata te ia o isi leo fo le wa give up fo le wa le o tu wa tia ia la to wa le o mai o isi le o mai le o solte ile o ilonia Sofia I nei atuno ila atuno ie ai tasi ele tato updates mo tato cases o nei aso le mai o tolus fu lima tato tata fa mauni virusi tonu community ia out tono no fa fo ie tata malanga mai to luas fu fa o ia e moni lava ele o o se tu le pa tato e mo I lava le a fia tato le fa mai New Zealand nei a se tu le o le mau lalo le fa ingo tangata fo le mo le aso ma le aso ia e taro si o le uang a mata ona to nga solo tangata e fa ia to siaki taru mai ona uma so fia ia wa pesa fa mo le o tangata ta fa ma fia ia taro si o le wa a mata taro si o to nga tangata to fa ia to siaki e ilo ai o la sau lalo pe o la ilo ai le alu lunga io ele no ta o alu Erika ma o e fa lana pusta nei o isole ai lo atu bo uma tui e bo uma ia pusta la fa atu e mau ni le fiafi ta lo fai le tele le vai me le mo me o tato fa ngolong ia le la wo fo ia na ilo Erika mo e wo uma pusa tui a te loa o tato vele la sa ni fa tato pusta na ia mo le atu fa tele ai tato o tunu e me si tato o lo fa nga fo le nei tau tua e tau long atu ne yanga I fai tatou tu ilon tolu o posta wa ule ele a to le famasina ma o mari le a to le famasina pe o au kuso po I ulai ia au kuso ia a to le famasina o ia o tau vela na posta ia fa te ia tui lu a posta ta sire la sauni twai ia ai malo se fai tatou tu ilon tolu ia pui foi tatou mo tatou ainga a matai fo ia nga luengo ni tau sanga ma lo lava ma fta mai yo ya ole tulanga na pe na ile tunu na o Kyrgyzstan ya ina le tua o ya ma Rusia ya va vai la le vesio le tunu le wa mata ona mai ia vanga au Rusia e so soani tau fa file mu le mele wa tu le mai le tunu le ona wa afia so ifua ai wale toe o ile ta ofi ai ona ele o sanga le mu foi la tau pe fa pe o tau fa no filemu ola ia le ona nga leo la ia leo tau fai te ia tangata te ia ole mfai ona uma lo si te ia fai ole sau lunga a wala a ole tusunu fale le malo ia e fafta ia le ia tunu uta tau tatou ia le pe ola tunu ona ole tau ta ia o mare po mare au ia e
Whaftai o le while mu tātou. I le mu ia le ngatai lea se tato atunu fo i Samoa. Ia. Ia moni lava lea sa while whiangai fo i mangasangasi a malo. Ia la matua i while mu lava. I nei taimi ia le pela o ia tunu peona e tā ua. Ia o whainga whapena ia laua tele ia soifua mau ai. Mea nai le tātou atunu o Samoa. Pe solo te e a fia solo te e. Ia le nganga fo le va whialolo ai. Ia. Fo mai ai mea ia nai. Me foi le whaftai le tātou atunu. Ia ono, whaftai foi le atua ono le pui ngol tātou atunu. Le u 5 minute te e le lua, se tātou pese lea. Ia, o nei pese ai vave, e sui fifilo i atu, ia pese pārangi, foi nei pese. Pese saa, ia pese foi le whaasolo i uma whaunga. Pese wosi. Pese wosi, ia wa o teimine o asofia fia. Ia, o lai whaau pia ia tā whaunga isi, ia isi foi le whainga ruenga, ia, nei pese ai e. Ia o tō whaakora, ia nā tātou wane nā o le ule. My sweet baby, I love you anyway. Do you remember me, girl? Can you come today? Yeah. You are the only girl, absolutely I was looking for, like a beautiful flowers I never seen it before. Baby, baby, come to me, my darling. My darling, oh la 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 la, oh ti wa la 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 ngi. Sana for tu ni sila, pau uma pau pau ga, oh cheno fatali. Say I wawa onga hoya olende wa tu yelo fatu tamba maungalea ole ato la fuatu. Baby, baby, come to me, my darling. Sauseta emalela autu tasi. Baby, baby, come to me, my darling.
whawhaftaile anga lei. Na, whaftaile alofa, whaftaile anga lei. Ia o toi ngā wala au te whaalongo le lei ai mo mea o aisinga ia sola. Ia po o lea fo isi whaafia fianga te whaalongo tua. Ia. Taile alofa, taile anga lei. Mesa tainga la pisi fo ia se tuloa o ngā sam au talavou. Whaasolo i a inga fo ia. O atulo i lea whale ia o. Mai tau atu nei aso fo ile aso fia ma le whanga solo pea me o malo longa ma tāwhaonga. O le misi aso, ona nafi fo ile asa mariu mai fo tangata i lunga e o kilani le i se vaitafe fo. Vaitafe, ia. Vaitafe, O so o lava aso. Ia, o le misi aso, ia, ma le lemo mai lava tangata i le aso ma le aso i vaitafe. Ia, ona o tangata fo i o lai o ta ele. Ia, ma le ilo, ma istangata lai tau sa ili lava. Ia, istangata o tau sa ili lava. Ia ele o tuai la fo il tatu fa manatu ile aso ma le taimi. Ia mi se fo il taimi nei o lo mafana le tau ia tatu New Zealand. Ia o le tele o ainga o lai o ta fa ma ta ele sami ma le vai. Ia, moni le tasi. Ai le foi lava vai at foi la report yo nei. Ia pe se tamale e pe lai o ave le fa mai foi la loi kala estete. Ia. Ona le na le furulanta vale foi le fale i fale foi futa vale le tafta fo pampin sini se tulo. Ia ai le e moni mau mai se tasi tinai. La e pe ona au ona vai le na mu. Ia ai la fai su inga pe ai se a ona le na lui whaonga fui ia me fui whaonga i nea tunu a Samoa e tati fufuru lava tai tala tā vale i le whaonga au fui lea ia ma batu hale solo fo lele ia umana solo ia na po ia nona fiu e su ele se fo lele se solo e furu le tavle mai le solo na le ma sa le se pito se sai mai se tu lo se sai mai il pito le ia vai le spitona le ave solo inani ia solo ina ave tu solo vai mure o ngana solo le ia alo famai solo ale o mai nei atu no ia na rota no fo la vai ai arui fo la vai masini e fulo e tava mata tia te lo foi ai vai sala i lua ia toinga masini fo ia ata ia le asi mele ma la o tautua le atunu ia o to umala lo fai fo le tautua ia le ngata i ainga i o ekalesia ia o nu fo i mafioanga ia le ngata i Samoa ia fa pe fo i atunu o lo au mawai ia le tatu atunu ia i ekalesia ma fai nga nu fo i tono nei fo i atunu o lo tatu iai le o sul 5 minute o te nei le tu la lua fa fianga so i filo nei taimi ia fa pe fia vili mai tara pel tatu lena ava pe isi vai ngavo le au nga po na ta milo pilo po festival o lona ta milo ai ia po fia foi se manga ala nga e tau atu iai wa fa le tonu sta vale ia po fia foi se pe foi se me au nga vole le ta ua mo ta tu tunu o lo fa fonga mai ia mara mai tala ta tu lena ta tu tala no le taimi ia o fa to va lima lo fa tasi ia po sa tala foi le mali e mo le yauli ia ta tu we vai va tu le tu ti fonga lo mo pe on fa ya tu ma tau atu ia o le tele lau pokalame le si fonga lau mua leo lo malo lo le taimi nei. Nisi pokalame leo le a mataina le vaya sofou. Ia po le vaya sofou yon tua. Ia e fai maalia le nia uli. Iwe, tasi ame se fai nei tatu tangata Wellington e fa peo mafuta me okilani. La na o ta fao le Christmas. Manei fai vili mai fai me stato la fai stato tala i okilani. Mai okilani A fa pea sa ta fao i okilani po kale istete. Ia pe o fia fo isi vai ngoni usila sa iai. Ia, ma nei fo lo vili mai fa mtala mai fo i ma wa ia isi vai nga fo le saul tatu tu ta fo kisi masima tau sa fo. I nisi fo yo no fo i tu fo lele. Ia ma nei fo lo vili mai pe ma ia na no sa ta fa ai. Pe te tau ona no sifi ai. Pe te vala metasi, te tau na sifi no le te tamu e mai fa pule no usiste. Fa pe mana o mia o ele no le o tangata le tasi. Mana o mia to inga tangata ala ma fa fa to inga pe no le. Ia tau ona ia liai. E va trai loka mai ka Samoa. Alo fa tpo kalame mo to. Fa tal fa tu nei taimi, ia fa fianga, sul 5 minuti o te nei le tu la lua. Ia ole petopi, ole a ato e fane.
Manuele tau sanga fo, si ufufonga o le la mua.
Pa fianga ma se fo mali o le o pese le la oso ia ma le pese o fa ngoina o toe sa finga ia o tatu masani fo i langona nei mea o pa fa pe langona mo me fo le o toe sa finga ia pe ni o toe manatu i se fo le i se mata vai mator vai nga le ina o toe sa finga ia na ia tau do toe sa finga pe ni langona fo i ne o langona alofa langona mori po fo i e te ai misi fo ia po nisi fo i ainga fo le wa mo tsiel maftanga ona o le mlanga le malimo le tia te fa longa i to inga fa upunga ia na i to sa finga sto ina si lo matua o le fo la maftanga na wa fa ilangi fo langa lo matua ia on sa i pawa ona ia ona to sa finga i si lo matua wa alu fo si lo matua wa fo le ia il to ina wa misi fo le to ina la maftanga e pe o termina te fa longa i upule o le to sa finga ia mai si va nga fo le ma le si winga le upu ia mo me o le po fa nga wo ma maftanga ainga va pe vo ia o to sa finga o si fa na to ina la fo wa malanga i Samoa to sa finga sta matas ia ia tasi o amatalia foi nei tau sanga ia o le ato tele foi nei tatu ta mama tina matu le fa mana twina la to onos fulu fitus fulu sao valus fulu ia e o la varselau ia mo io tano foi lai awai le lo matua le porcinale matua i la langi terminei sa fa maluna na fa manatu lona se lau se fulu iva tau sanga ila sa se lau se fulu iva la sa ila so luo januari verso tene ora se lau se fulu iva ia altinale ma ia pani e no foi ia pani ia sa fa ia kain ia pokane tanaka o ia pani ia o le atu no are na e tele ina va ia tu ai e tai o le se lau mo na tupu tau sanga o to ina mo matu fa matua ta io tanga to le atu ia no tu no foi le e tau si e fa ia le to anga e tau si le soifua malo lo ina e ala ila to me tau sami se tu lo ia na e tele ina na tele ai ma fa fualo pe ma umi soifua ma tau sanga e soifua ina tanga tele tonu wa le pe ele si pito no ya pani te va tu no tanga matu tua ya uma wa au matu tua ne tanga ya na foi la isi na foi o le tina e me le lua felu fulu sa tu o le tina le ya no male mo li foi le o le olimpika ia ole o ya le sa tu e ya no male mo li pe aru le wheelchair pe ya te wale fa tonu ina postpone ya le fainga le olimpika le tu e fai le aso ya Tokyo ma pe ai foi le si vitai mi sa tal no foi tato pokala me ia ile foi le sufonga le tama maltina pe umi le so ifo le tina umi tau sanga tina so ifo ai pe afa pe foi le wa maliu le tama le ainga ia le tama le ainga pe fa pe mo maliu tina ai so ifo na ole na tama pe po la stai mi vole ia o Samoa rai ta tiri iva ai va pe na la so ifo le ana i to ina eu la fo no matua ma o no wa umi na failangi fo langa tina ia la umi ale so ifo ia pe ole e lista mi tan no fo ia to pokala mi va pe na ono so nga fo ana la fa ma ni Japani so tele o tanga matu tua to ina malo matu ia e fo ai lisi va nga le o matu fo ia le Nei, ai tele foi ia ta tanga Samoa mata toi foi I tala foi Samoa e o la va se lau maltasi ia fa so solo se lau malua ia fa te inga pe o tua a Maria lela o se lau ia tau sa ia so ifo tua Maria tau sa nei ia ma nei ia tele ni tau sanga amu ia fo ila tou nei na tua fo wa aulia le na tau sanga se lau ia iva se fo o matua umia e le loya tato po ai longa na tulang ia ole ola fia ole happy le na tonua e ola fia ma fai me fia ia tu ro fo ia la fa fuaro pero so ifua me fu na le uto anga u te ola fia mo ata te mi uma e ua ina fai mai stanga ta volele ese a u i le tio ese a u I fa foto le tio
E pete fia ilua le tio, e pete whanonoa. Ia wan mo ni mauna i tangata whamai, tangata tasi so le e fia ilua le tio, pia whane le aso uma. E se are tasi le te vai e ile. Pia mola na mau. Malo. Fia whamalo atua i la tau ia e na whamanai tātou tamama tua mātutua. Le whaingo fia fo i la tau pito la au. Ia, patalo whātu i tātou paanga i o mafuta manunga tātou Facebook. Ia pe o le sunga, leo se Hansi le maiama, talo wa Hansi, so le. Tasi la le tātou te loa ai. Whafua loa lava soifua. E whafua loa soifua wa fui le leila na kamuta. Ia wa befo i whatalo whātu ia Amelia Whaamoana, o le sunga ia Talia Lene Sopoanga, oi, ia talofa, maalofa, tailava le mafuta mai, ia masifo ia pua soani na whātali, ia Rachel Sifa, ia lea lofa hatu ia Mari Masila Eima, tufue Rachel, ia Moel Tina, whabefo ia le sunga, ia le uso ia Tio Tunufi, malo Tio, ia mania fo i le leo mawai Amerika, ia te tuna fo i wha mai, mai fo i saunga le mu, ia o Kerry Fata Tolai, whaafta i tele lava, tai lava le maafta mai whapefo i le ilani wane, o le metai, ia potfatua ia Mary Lees, ia seu marlo, fele tufunga, ia ma Erika Maoe, ia le whaikoko maru sili ona tauta ua i tono porua, ia o Erika Maoe, whatara fo ia Ioane Alessana, ia leuso ia Tusani Risati. Tamana ai fo o whaipaua. Tamana o Risati. Risati, ia manatua la tato paua i lunga atu, ele fu lele, tamana ia fa pe fo na fa isau po na te haru te fango te nei taimi ia vai po saunga le muli na vai ngole o nga sami o lo a fango tai ia tau na saunga le muta tau au fo na te le paua malia ia vai pe o le na o nga sami o lo fango tai nei taimi fa tar fat fo ia Kimberly tau tai o le fue tai te le lava ia va pe fo ia le la le lei o le tenio le papa te mai o tasia na faitere mispati ia malisi la le si fai mata leile o vai atu anga i meltemi nei o masi farva ai ia tene ia fai mata lei o matu no ia sola ia ia o le o te fai mata lei lawa fo le wa o pai ya sta lea mata lo fo ia ana fau le pepe ia tari vui so le nei tamo tari vui so te re tama pe fai ngā ruenga. Aru fai ngā ruenga pe ia o la tau ngā ruenga a fia sau wale whare sau. Ia a whapea nei te fai ngā ruenga nei taimi. Ma lo le mafuta mai le tātu tautua. Ia o le ema te ngā lua atu matua fine ia ana whasolo. Ia se ipa ila fwele tu lai lima ile fia na nei. Whamano atu fwoi tasi nei tato nei vaenga i o mai ngā ruenga whawai taimi. Ioe. Ma lo atu pukalai me mo auto. Ia ma nei an mawhanwhana lewa iai. Tamai apu. Tau le apu ma lofa, whai ma vili, vai weekend, i asfara ili, vili tina le ainga lai whaatari mai matamai ti Samoa. Tātou ia leo mai alai i Samoa ia nei tina manato ma whanau. Ioi, o fo ile tu, marisi mea, ma ile mama na tamu ele ma whai pui, po se whai pere mama, o tala ina le mama. Patalo ia whata Silvia, ia o whamalo suisala onofia, Whamau, o i fua malo, ia whamalulu atu, ia whapefo il fatua, ia manu lele kou, ia malo, ia tātou o le vaeva le musika, to i 2.5 minute, ia ona tale o le i tūlai tolu, whaupea le tātou tautua, ma whaafianga nei taimi o le awauli, si whanga la mua.
Fia le te me le uli ia mo le pese manu a pese ia ilunga le fonga ele ia o le ale me wala on pese manu ilunga le fonga ele ona ua fia manu ia o le ama nava foi mo le yaso ia unga vai yaso ia o vo fa unga vai yaso ia wa fulele I manu Samoa o ani manu fulele e te ilo Samoa o ani ngo manu Samoa te ilo le tuli ia le singavao oh ia singavao o le pea ia ana ia sa o le ia o ia o le fuia le pese vo le Jerome Gray falata le fuia i le si ia na o le fuia ia o le pea o le singavao o le iao o le mitivao o le lupe o le vea ia o le vea fo i o le manele ia o le fo isi manu tangi manuali atama ai ta amula na atama la na o le manuali aso o le titi ama to nei to le manga te fa longo lo le tangi le manuna o lo mata fefe i le tangi le manuna manuali o le manuna so te lo po le tangi na le tangi o manuali Tele lo, se wanga lo te o le tangi afa pe te lo tangi manuali na vala mo ile ona o te fo le ai le o fo le lo le se o tangi man ale manu na manuali sole o le taimi ya te fa longo i tele manga ele ala pe fa pe ala o to tele ai a o lo fo le na o ta ita le tuli o tele manga e tangi lo le manu na o lo o mata fefe ia le manu na o le manuali na le fa mai tanga ta tangi fa mai lo pe wo faailo pe se faailo pe tangata o le a maliu ia o le vea fo o le vea ta o le vea langi o le vea fo o fongia fo o na fo ia ta tonunga ta tangata Samoa ia na ia o le si manu ese le mo le fo le ti o tala manu fo le ti o tala ta mana le tu mo le ngol se la au ta te va ia te lo ia fa mai ia isi sole o le perfetta pe o manu na fa nga te fa longo ia so la mai o manu na perfetta vai foi la ele fusi o pa ai vai tu nei le manu pe ia la fese pe la ue ma sona fusi o foi le lanu moana ia pa au ma le pa ela na o le foi le lanu le o pe se fusi o le pe se suti foi la le fai vai ta vai nei le manu na se o le mamalu e foi le ese ta fa longo na le manu na ta te vai vai lo le manu na ta fa longo i tangata ina matu ia le fo fa auli mai ia stem fo timu ia pe ai lo manu na o le mauli ti o tala o la tangi ti o tala je te le lo la se vai ngale po isi se lo tangi fai sta to tangi na manu ne o esa o vil tavita na suina le pesena le o Jerome Gray o le isi o le fuia mana ia o lo fifi le pe a tasi o wai manongi mai loa ia wai te le manongi o le pe ai lungo lo ulua ia e lo le po ia masani ma malo to ina fanga pe ai le po ai lo fa lai ilunga le ulu ilunga le ulu ia alo fe pe aso le fatoa uma ia fa vole o fa malelia tauria o pa u mai lalo la au tele la au ngau i lalo se tu lo pa u lalo mafuli lalo ia le tele la te va ile le ni me na mo pe ala au vole ulu vole le to ulu lalo lunga pala ola ye una la tele na mo pe se va alu nei matotanga pe a vole le lunga temina ye te va ye te tamo e va solo ato e ta fo se la vole la alu so a vole alu la ta sasa vole le mo me pe ama ya ona na ia e lo se tangi se manu ai po ia ni manu fo isa pa wa tanga tau te lo le le na tangi me yo manu jata leo lisi paanga jato li tio le leo tarivui ta na matua le leia le na tangi me yo man ia la se manu e si le fia le materi ta watu ia mili mai tato tatang no ia ma fa sa o mele tani ngole on manu ali ilan tangi atu tas o le la mo mai la tanga tai ma sani mo tanginga mo meo manu ia tala fa vala au Hello, Fema. Mahalo se fua. Ia fa malo foi la uli. Fele sa ulta to au. Oh, weli kongi. Oi, ia.
Malo, ya mai le uli le mana, il tau ya tatu Wellington, ya. Se kia me. Por me le whangolo kwasinga musika ngā i fo. Ai se pula se koe whama vai de leia koe ar kau sang koai. Ode, mo ia e kuua kwa kau sang koai e aru son. Ia, mana ia. Ia, ai. E se manu fulele il tatu tunu isa mo te iloa tangi lana tangi. O povi. Manulele ni manu vai fa, manulele ni manu vai fa. Wa po vie o tatu fa na nei ro tangi po. Malo. Ngo foi do mga bang. Ya va tai lava. Ya lo fato manulele vai vai as. Ya, va do. Vai lá. Ja. Bobby. Fa tu manu felele ai sa manu vai fa. E se manu felele e se manu vai fa. Ale mon mana mai tama le a fia fa ile fa ma vai le atua lo afilu atas. No ngai. Ya se tanda de pesele ya. Ya ma lo la ma fa mai fa tara va fo ya mari alosio va pe fo ya tulia lio ata maritoa. Pa fa tele lava o tinifu ona semo. Malo lava le mafta mai tata upuklame ape fo ia le tofina Evelina Apolonga ya o ele chilea pepine Navy ya alo vatai lo fatui si antileo sita le mafuta mai I tua tu lawa tata ofisa ya mama noa ya alo sita ya alo soi fua alo soi fua manuia tasira le tangata lo tamaya le le fa so pomo ya le fo lo so pomo isi ainga ya ye pe yo e ko ke mo ka ke ko mangian tala var mochila wa mo le uri alors te voa I la songa ya metere per ko ya ana malo se fo tau sui mai ro le uli o sui lo le lo afelo alo a voi de la saunia ya mana ia la mano lena tangi mai nei foi no que ia le uli lo ula que ka no fa no ku la lo se fai por lo se ulua ya kama voi no ma sua para o mora u fe ia e an eluma ai o mai ata lo longo ku ki mai o mai mana fa au de mo war me ai ya vai le poto ia matsila fa winga ia tangi le mo me umai le nga o me kasi ka ngani ana mana tangi si me tu lo tono lo ulo sama uma kanga si me ke ia ma kapogia ya ma me dole ya si ele malanga le mo ku ni e ka fukuri ka ko so ama matama I vai vo ile le mo ma vai ya ma sua I par pala sore pa male le ya ka ko ai ya sa ole le ya pe o tamana vule le tau fa ta to pe uma na sule ya me ai lu I malo ya me le malo ale ka ko valu tenu mai ka sanga ko fa fanga ai o ai tingi vai o nai na mo me vai boa ai tingi vai so le halu ato el tato ai so la so el damu fa so banga e makua fama mama re koke ore moa sa ole le so e o ko konga fama ba ia fa pe o menga ai kamaki na ai ese manongi le me fatemi fo le lo lai fo le fai al tinale po lai fa mama al tinale mo fo le ala to tu mo au tafa e tu mo ia to se tango turale o de po ia mo wa fa mo e fai le fatu mo a le tau fa ina fo ila fo le tu lo fo ya mo nga a fo le mo a le ave tu mo mare kui ar kia niu e fama fiki ya sole na la tongi lo ilungon malala sakala de fiu por el kuaba a ya pe tongi sa o ilungon malala tongi ilungon malala bailare lamu le o lai palpala mai I malala lai tua
Ki nganga pipi ai malanga ngar feulu na sole. Na. Pe ale o le mure kungunga le lola lamo mare spes malanga ki. Ai sa ole le sole. Sole. Manongi fo ina taimi o le faingo le moa mane. Nei sa ole le sole. O ke longa ko malanga ana Samoa ai kungu mai mena fa pe ana. Yaki. Ele. Soy me kamai ki mai. Kamai iu. Sa ole lu masila. Alu tau sanga o tau sila Samoa. Ai atu ni malo mai fafo. E o imanu felele fo e manu fo e le tau ai mai tamaiti mo meo iao o senga vao. Iao senga vao. Ia o senga mo. Ora de iao e kau feo lolo. Kamo senga mo. Senga mo. Tam fo ele mu luli a. Mu luli. Sole tamana ai man pona ai. Tamana fia vela manongi. Wa le manongi e lungo le malala. Io manongi malala. Ia. Nai fa pa koko lo makua kongi de spiko ra fa po koko. Ia le na sole. Ia oka. E ma ngai ko mangongi. Na. Te vai te ai e familitina. Solo tu na pala o pala umaya ma volele ma le ngutu le inga le se tu lo fo le. Le ya si kulo ala pe fe me solo ngu kwa nga fe me. Solo lo wisu. Ali ruk matsila tele lo ai man papa e fo ia le tele matafanga nei tele lo ai se mana ia tamana pa tongi lo. Sa ole le Male na fa ala tango fi ai me ai. Le lo pe yo mo fe u ye mo ngi. Ala ona o manu tātou sa mo welele sa oloto tau mafa ma pe amaua o manu nei te fai lo muti no fa pui pe lo ka foi foi ala mang papai au isi mang uri foi o mi au ye ka ke vai ai se lo lolo tamana po ai la ki se pako ai se lo lolo tamana ai se lo lolo mang so So le news vai so fo meu fa so eta si mo pe mata sila eu. Que ia falou o ia sa vedinga kaya. Rota o fia se tama fa mo tu sanga mai por rua. Wana fa tama ia se manu sa ta adisami. Sa ole le so. Ya ole ai longo tu ele se asa tu fa ia tu pulanga nei taimi na to inga va nga sa ta tu fa ia so la ola iti. Isa no. Yep, o mea sa o confiesia o considera ai e fai da so ia. Me fa so po mo. Ele o mo ai se ai ngo mato wa mo. O ia de lei. Ia per. Ai otte foi la to ina pe ale le tingon mo li wila foi le lunga i mo. E fa so po mo. A te lo la lu matila. Fa to lo foi le masani ono fa nga ina le mele ole ani o tai te fa ngale puru popo le tu le lo aso o te fa ngo tu isi o li fa mai sole ole ani va ve le ani o la fainga ma ye ti ya le ole lo vole le puru le ya na mature vole ai la ava vole le ani pe ta waso le mo pe ni vai le mo fa pe ta te ilo ai o tara isi au ai mo ai ma se ni matano ai lu patsila we vai la le mawalunga ai lu pe ke wa vidi make up so wa le si ai mo ma lo ke lo we vai la le si lo ta tu ave le mawalunga mawal mero e sala ilu ataimi ni fa ngala nyani ne yo le tala na mo mai o le tala na mo mai le si au ai mo ai ma se ni ma tu tala no Yo vai eu fui aí ka kamo kipirang yang e ferme ai ia te va ai na yo ka makasoli wa vai lai ai kia tangata fo le maua ele ka mai o kupulanga ko so le ai so le matile le no lo nei fe pe ano fe atu no lo isi ai mo e masa ni matala no i te lo time fa me le ani fa nga fa le fa ma ni mai si vai nga yo eru ka mo yo ingo eru ka mo e volis tangata mai ni vai de mo ni sa ola no winga ni va pa uma ina lo male lo yo naalo pai ngai me ola sa o sole ai kia tangata fa ai
Ai pau ai mea ngoka la ngonga e ngoka I loa I kai Samoa ia sohia o lo ka whaalonga kui le silo makuanga e pe koru whale vai makofat. Ia. O pisa o kai au whamai. Oi kano whaisia o moa sa kakao sa kufuange I. Ia. Ade wale ise akore ise moa wasi. A wasi e tangatare akore moa e moa. Si atua mare atu. Ia wale akore moa isi moa tot. Ya, na ele masai wari io sama soni faila unga ma hansi lo mai ava. Yo tama ia au to manga yo so atu ai au tafa ia waranga lu fo ia ole mo ai ngai mo au tafa si ato tama ia ave utan mo manga. Kam sa o akamanga. Ya. Anga wa ka fuki ai kang furu ngai mo kai. Malo, tai lava. Malo, ya. Malo lava le vai la sunga foi mare per cui ana ya. Kung ayo yung isi lunga lenga ya pa kaila ba mura bango ya va tai foi ya no fatu sila foi le weekend pa uma foi que o que ninguém acha ya va tai no fatu ya paso igual va ai lai fa non se sile sa non al sile pe stanga foi le masani le mon meu le fa so pomo ana ya tele ai dia fole o va ya tola nyani ai le to tele nei tato pa ngai e fa mau ni mai lau tala tas. Wa fa ila masani so stanga tale fa mau ni mai lani ani. Ya no masani fa ala to le fa so poino mo a pe o tinifu ya tasile tanga te le leila fa so pomo e longo fia tanga fo le masani ma fo le masani le mai lo le tala le fa ya. Ya wa la to fa ya pe o sunga tala mali e fa le fanga. Ya le va nga ye masani fa so pomo sa masoni fa ila ngo hanchi le mai o tamai e ai mo vai fi. Salo fa Salo fa wala. Salo fa. Malo se fo. Apele inaole. Salo fa. Malo se fo. Malo lang ya, famang ya ku ka sang fo ya ke ulua. Oi, seu. Yo. Ei. Ne ala bo mai tama. Ya. Te wa ka makai fua kwa kala me ko ya ai ku numero. Alala ku. I fa so poka mo le wori ya. Mo kingo ale li nga o rupe makasila. O ya nga si ya mo ala. Ano mo fa siya? Ole poko ka fa makala ai ke tare o ya. Ano mo fa siya? Ya sa mo kinga nga lu ngal par ku fa siya. Ya malo al paso mga lugar ngayas. Tai voi. Ya. Oya ngalu seu. Mga ma ko foi mal fa ngolong ko lu pokala. Oi, malo ngalu. Ko ka wa ma fa pe ya la sha moi, lu fa makala nga mangunga. Iya. Ya la ngai o ke lo angal fa le ali. Ke le lupe ma le mangu yu ko fa le ali. O ma ko fa le ali. E ke le ngo fa nga lupe ba la ka lu ko. Tama lang mo vai Ya lang nga la kiki a o si makua ya sola. Ya kamul muri ai fang fanganga. Ari si vanga ya ngai wang karu ko kas I mela le lupe. Ai mi sa taimi fo o lo tamaiti pe o taimi na e o I tanga tai uta fan na le lupe ma Ya o le so. Ya. Taimi fa ngai na fa me ya. I sa te fa me lina fa so ma. Ele tai la vese lupe se fa me an. E fa ya si ma walungo le me tu mo le lupe. E tanga te le fa so ma fa me na fa me. Esa o le kala ko inga le o le ngo le ilo si dala I fala. Lo me wa so le va makua le asa me ya. Al fanga menga para. Al mo sa kai la o mai kai lo kapare. Ya. Ko fa ngo. Ko ele me arga I lupe le boso I wala lo. Ya. Ya apa la ka fanga ya ko ko lu le lupe. Kui luar si lua ka wa pa ka le si ko bo. Ya ka malo na fa la lu. Malo. Ute nei lo le manu lo le lulu pe ai pele ai. Ai le ai so. Ia le lulu Yo. O ka manga
Kamanga ka ke fai popo o ka ke ia wo kunga. Tole la kuri ko ia wa. Ia na e tu le iao. E te sira fiele tanga le lulu a seu. Ioi. Va fiele tanga le lulu. E kamanga pe manga wa. Oh. Ai a passa bo fe mai. Wa eu ki ba. Se we su ia le tanga le lulu so le seu. Ah, ia fe foni tangi. Oh. Pese lulu mai fale ali. Pese lulu mai fale ai. Le tanga lulu o ia se wori esa onto ina so le pupula mai le o le pula lulu ai mo. Pese lulu palangi. Le ai o le tanga le lulu. O so le ofene o te fa longo se lulu tangi fa pe so le se wa se o le tangi le lulu ma sani no va ai lungo le o a fo ile ile fiafi ta fa longo do fa mai pe la si mai fo le a Tala di kwai sta kwa sa ya o ko sa ke vesidi mai ya dia Dei mako ia sa foi o simba ko ka ngalo ka ai ke le lulu ya mako. Sa ola. Ale o ta wo fo atu so le vai le o fa mo i mai stanga to mai sa o tangi le lulu se. A le lulu mo la le foto asu ya la fa lo ngol tangi le lulu le se so. Malo se. Tole. Ya. Ya manuia foi le fiafi manuia foi le ya tu fa ingol vai asos ya te ruso seu. Alo va. Ya pengaruenga fa tai lava. Ya tai. Ya, ajo. Vai lá. Mana ia tale nia te litanga tau tato a tato paanga. Vai vela ai lulu fale ali le sa o se. Vai tangi le luko. Pise lulu na tau se le se unu motor patu. La tanta to pese fitu minuto te anele tu la tolu se fonga la mua ya va tu pese le vai fo le taimi tato foi mai foi la ya fa pe na ti le fiele tangi le manulele. Wa ole to tele tato ya mai mo mai wa ngalo ngo le tangi le man. Wa le manule le te lo le ya tangi le lulu. Ole pide le fai mai sesi. O te pisa. Ole lulu. Ole lulu. Ya ilo tangi se pulale manu te ilo tangi le tato tunu Samoa ya mana mai. Nala tangi le lulu foi le o pale ma. O ia lo fatu por kalame mo ilato. O malo ma futa mai ma por kalame le fiafi. Fry to tura Malau atu fra Matumu ole pras Ile tu atili o tingacha Ai uwa aya O sitini mata ata Chaunu uia pia uwa Fiona out Jaffa. Ya, tu fa o tu tatu pese na ona le tatu wa ole o tam fai mai nei taimi. Talo fa vala au. Kasi. Talo fa. Malo sai fu kasi mahana. Oi. Talo fa le ala o mai tamai ana o mana o ye mai le tatu programa le. Tamai o mai e. Ia. Pero kasi. Kasi. Que no no ma ko fingian. Ia. Wale ma finga na ka ofia o nga sole. O vai no kipi ala na ka online ala no le. Wale ma finga ka ofia no pia mala au. Net ya la mena fai ntava. Aku wale ma finga ka kari no pia mala wako. Ola ke fa lo ko por kalanga no ke online no. Ona wo post lo computer. Yo le foi lá pro processo para o apoio de uma canhão para pia tudo. Mal. Ya na roupa tem se não posso acho que não apo. Mas não ia querer ali me ali a macamar o pé não falou com já. Ia. Na. Io. Vai lá oi. Não foi meia seu
o le ngua hana le meo le lupe Ia. Ai oso me markara hana fai mai kamanga mu wa vai Amang tua. Ele foi dia o mu vai ali ka. Ele foi dia o mu vai. Ia, e foi dia o mu vai. Sao. Io. Lá o balão ko ko sa malsika la hana fai mai. E fanga me yo fa pe la ia. Ali ku wa ti ko le fanga me. O lo tau te ia tu fa mai o rupe ta fana fanga me. E se vai Uma pessoa, mas fui a folha de cura, esse nega tanga me. Ta fai te. Ko mo nga ma seu fai mai kanga le lulu wa. Vai tanga lulu a se. Vai fa longo la kanga le lulu seu. E sa o tango la. Senga mala kamba folha de kasina nga fusu le maya. Ia. E fusu le maya, e foi mai fusu ala mala marka la savsido ke ga. E hari ra fusu ala le fama. Que le no se me que ya ni o la no mi o con a bakari le sina me ma ya ri kas o fa so ponga mo o fa no ko so ia sole o le ni ani nga fa no ko mai hena nga ia ta sin fai mai o le ni ani o le me nga la ni yang e la fa nga awa ngi Langi ke wa wale maula pu enga le mo fo le pisa ro ngai do janga li fa ngai yang ole alma fu anga ya or kamala nga ku wa nga ku si me lu le pulu ngai yang ele ni ngoi mai la lo fa u pasa sai la lo tu ma ka po ngia si me ba ki nga makalang yang ele la e pa usa o me la ele pa usa o la lo le fu se pisa Eia ku fa ngase vo de. Ia na. Mala le nga le pulu mala we mai ila. Ia. Ya van le al pu ela wa o ke wo. Wo misi ai Ia. Ya kusa pele lo makua kanga ke ia ka wa lo kai ngola la kala ka pi o le pat. Ia. Kusa kanga ke fa so po ala foi mai. Kasi ra ka mo na le pau nga. Ai le o kasi le vaso po Na, esa, iwe. Sala le la su e lo pure nga ya kas. Na, ai le o te o ia il vaso po amore. No fesilia ku o pure ya kas mai kas. Le awali la sidia la o sen pa. Wa la mai o vai ni ma ku sala. Esa o le Pa ya fa nga yang ku fa ngo ko. Mana ya. Wale ya awoni lele vonne mo pe kango ko ai misia e saka sakere mo malu da ko vai lo le ya fa so punga mo me le ia sa o le kamana ri akam vale ai kamaya mai lo le pulu amala au ia sa ni lo le sia kamana ku foi malanga lau ele yo le me lo ka si me fiki ele ya ma ia sole Akira la lisi fanga lisi kama fa ka ya mai aurika ia fanga melo la nga mo ele mangongi fanga le wa me fo asaka mangongi ia ku fo mangongi kera lisi fanga va singo mala kama ya kele ilo ana fa singo mala seri nga ia e fa asama ia fa asama umbaranga la ku fo ya wa fa mama ba nga fa va belo ye ma dua ba kopper ka inga lauka mu ka working kanga sole wa fusi ya mo ini ya nga usale pela ko ke mala porque que ferro ya mala kan kanga nga la fa pe ka pole ya i masasala ele sa sala fo ngale tu so lua ma ai kamanga ai lu le ku na nga u ke ngo fo foi ma ai wa ko sa sala ke ninga ka sala kanga sole kusa le wo ro ai kia ngai le ho nga fa ya ka ku na ni ka kamanga Ole moare si ai. Ole fa fo ma ia le to te le tatu tu uro lo te mtafa. Ya le ti o fo ila so le ia i lo fo i so i fuanga tau tua i Samoa. Le tele o ai kia te le te mo mai matufa mai tupulanga.
Ia le la wa sa uli New Zealand. Ore me fa sa ori ka singa fa ni me te ni ya. Wa e sa wa New Zealand ta fa i mau ala va oi. Ole ala le umi. Ole ala le umi matafa. Ole ala umi e fole le afifi le lau ta amu ma ta fero e mata i tale le mo le tono le. Titang. Kasi ele a ko se afai ku lai. E ku ar ka a sa ma nga e lua e. Ele umi nga e se ko a lua pesa ko e vanga le fefia ko vanga nga lo e se mai nga. Ke ka ngo ku ma le pe va kampe vela saka ho nga. So. Ama tu amalua. Amo ko malua kamanga. Sole. A pai po la isa kama po la ngai lo. Ya va la vai luanga le mo po le. Ya sau ma vai tu ai anu va ai la kama ha mo sau. Tata. Sala vai pong sa a. Ia. Ko pong sa. Ia. Usanga na ku ai la lo. Wala ka kango me fe wali me ka fo ko lo ka mu ka sala ka vai lo rima se vai ko ka mo yo ku sala ma e toro mali rima e vai luanga sa o vai lua ya o e male ku ko mo ai ave ya le va ma ka mo para ka ma ya me sila le wo lo atu leila o po te wo walu atu ta lo fale mata fa mala e la mo na e tanga fata e te me te o fainga. Se va a quai vini la camera sa mo va che io mai sorry pero ko na me foi que mu se fa makala ku me ia sone E te tongi tupe am ta fa ele to ya malo ta fa malo ya tele ya lau ya e sa ya wow ya o mo me o ta fa o nga tupulanga ya so e sa o le ya so le fe ya e mai le mo ale ai nga ta fa longo tiro matua vai na vai poi foi la tu so mai tu o le pa apa ya ave wahalo tu le tupulanga take fia fo le pe ai lo makua ole ai ngala de la ko mai le ai mo ale ya wa tu ai mai le ai mo wa fo da ole lo a ka un mai le ai nganga le lo ka un mai le ai nganga ya na fo da e bambao yo e ma kita kata vale muito para que eu que me tiro makua porque me tira sa vale mai esse fide mu a uma ka como ala tinga ina i le tai fausi a inga le ole ala mu le a esa ole ala mu ne a si tai fau ta fa longo tulenga tau ai mama le mai la na le ai ta to mo ai le lo le luar ko ya ka ko mo le sengal mai la ai lo le ai i tanga ta ai wasa au loto ia mo atua o ia ta fa taimini wale to fai no isa mo pero anicas ia pero wasa o fa le ko pe kelo ia wa ngani ya ku wa so la mai esa ole wa na fa ya lo fa tum la fa mo ne ne ya so mo le fa ngal ya so tai ia fa se va ya tata to pese alo lava le mafta mai 4 minuto o te le tula tolu fa tala fatu le sunga sani sau fa be foi pe taia sa di sulu ya o tala mali fa le fanga o tinifu ona semo ya o le tomaitai ya le la le o fea Australia ya sini ya o tasia la faitele mispati ya fa be foi Evelina fa le fata ya ma Erika ma oe mo to umala vai mafta mai tato programe tata to pese le ya vai fo ni teni Shabai O tau mate o ai o sile apo ilana atsofa afafa male pulo kau koe Ia tala no amai
Maupaya, I sila mai. Ako sa usali mai, etse malia. Ae iyo e mai, o te si iyo e masapasapai. Marungangana, via paalungu sana tala. Besa une miti, beuna o sianganga. Lutino amaniti, iona lima mafana fana. Ulana taliwa iwe, ele ifaya fu isonama. O ilavalea, naomi tiai. Fai mai wa isau, mai jalan dua mai. O ilavalea, o walo faia. Were the one I had a dream about that night. Oh, ilavalea, naomi tiai. Fai mai wa isau, mai jalan dua mai. Oh, ilavalea. Le fafianga ya mai le sunga ya the brothers le sunga ya tele sulutupe fawangali ya mo le pese fauna ya o le fo fatunga fo le wa men nei fo vital tol fo fatunga alo tam fana pese le tato wo no to fa mano hatu ma to fa tal fatu ma lo lava le mafta mai tato proclame malo ta se ita tala na itala ta alunga e fia wina to fo ina fo le no fisi fia la to no e le ta midusanga po le tournament ale lalulangi taito fitu ale la kapi taito fitu le fai ai se pania ile aso luatasi lua ma le aso lusfulto lo januari masina nei peto e lua vai aso ia le ala le wai foi ta uona malanga sevens ia le ala ia pools ia o le pool A ia le ia Afrika i Saute o Enelani, Skotilani, Mafiti. Pool A, ia o le pool B, ia Australia, Aialani, o Japani, ia ma New Zealand. New Zealand le vea le pool B. Pool C, o Argentina, ia o Amerika, Sepania, Samoa. Tatola le pool C. Pool C, ia ma le pool D, o Farani, Kenya, Kanata, ma Wales. E fa ia pulu ia ole ngo tsam sanga malanga sevens lo no ingala tsam sanga mua ole no winga pe fo ringa mai o se series ia tsam sanga mua na mo tsanga ne fa ingala ia ole series lan na sa yo ana fa ia ai sia tu no te va tu le o yai li taimi ne yo e sia tu no na masani na ile sevens na ya no winga sfun maleono au sfun maleono au ya fa after yo na mo mai le ava no tatu au Samoa ya ile pulsina ya mai tau fo ia tu langa le lo ya ile wa ya ile tatu fitu le sa fa tanu ina ile il fa ingol tau sangante nei la tal fa ingol tau sangante nei tu pai o matamata tatu fitu na so le fa tu matua esele ma wa lunga le fa tino ina ta longa ma sa sa wa le wil tatu fitu fa tino ina tatu fitu ta longa le la kapite to fitu taimi nei e au atu no ia a tar sia foi la ia
Ia lava tāpena le tātou au. Ia. Ni ngata foi nei au tatou au Samoa foi lea. Ia me se fa mai la foi atu no. O te masalo wale na koleni le tātou au. Le foi whaalau loa mai le skoada le tātou au teito fitu. Ia e piki ai ia le tātou au mo le tamu le sangala na Spain. Ia. Ia e o le tama foi la e o le sunga foi ia mulia tele pa ni ma ia o ia na le wa venei ma tatu fa ya on le to fitu ia o masani fo le tama lo le koleninga o le to fitu ia le temi nei a me sera ma lo sin ma na va maltino ma nei le temi nei ia ti lo fit le to au Samoa ia me se to au New Zealand le lo pa tu langa le wa ia nei le tama fo le numero tasi langi o Novak Djokovic le sa fo le sa fa pensa tu poti ia ia le pea mafu anga na wa te nai o le yo sana tui ia le se tui ia ala sau tam fail maro o Australia e wa pe o yana le champini le taimini nei ia ile ma e foi le e pole o ele o fa ilonga ina lava ia tangata ia po le alo tau oi ia e tutu sa ma lava ila tu la fono ni via tuno Pea ona whaalia fo ele atunu Australia. Ele ai awa ele istanga te ilunga atu tu la fono. Ia na fuila mai ia lo ia le li na finau ia le epe ia na tu e fa fo. Pea le whaalia ngai no na visa ne la mai tau whaalongo men le la tala la wano le na mai tatu telefo. Le pea le tau fa tu fa fo whaalia ngai no na visa. Ia pea na finau na lo ia fo le na ia ia e sa le ia ele fa pea atu tau o sta lo ma mai lo ata te la lang. Ia ona fa pela ia fengo fie vai nga fa pena ia na foi sa al malo Australia ili fa pe a champini la langina e na foi fa ali il fina ngalo le si foi tangata tau ta o tennis o Nadal o Rafael Nadal ia ele o langona no foi Rafael Nadal ia le tu langana na ia le na le foi stu fa mai Nadal ia Rafael Nadal ia o ia e a folele ia tau sial tu la fono atunu ia wa tu la fono me le atunu ia e savali ia o le faria le vole le vang vole lo ma walunga ma e numero tasi talonga e ave mai ngai e se foi la tai taski le atunu ia na la wai o ile faltan malo i Melbourne ia le ile fa tali lisiana fa masino ila songa fua pe to e suile failunga ia e tatou valauleu tau fai mai lau 2 minute ua te nei le tula tolu talofa malo soifua ia malo lava soifua ana talofa o mai nei vaenga o la fiafi ia mangai lava le aka ku ma whanonga ko dau ai moanga wa pakanga malanga mai oi le sa no fa mon mole o momo ui soifua manuia lau fionga tana mali ia we fa fonga mai I lupea ke loe wow loa le mo fa vai pala de dia so de ko vai ang e ka usa i mukapa e yang kuia me e ka wa ya na ya so ore me le wo loa ngai ta ia o de fkalenga mka fa o de makwa ka ka ba ai fa ku se ya fi fo ngi lau fa iso da fi ai ke lau ka mu so no ngo vinga pa nge so a ko mo de ai ke a vinga ai iso we si le fiela la sunga termali ia o leo tato ilo ni pe no foi le ftaringa mtafa o le tu fa fta ai o le wa nei New Zealand ale wa tu fa lo na to mai la le ai mo vai nga fo le fa ngo mo ai fi i tu bulanga la to no ale te e fa mai ele o ia o ista mai tintala ia te ale ilo hatu al famata ma salo e foi manga ya wa fi ia afu ga mai ko ko no wa ne mo ko de ngam ai ko ma fa ya so ia ia e wa ma ko we yuka ai ya la ri se kambanga e de la fo ko ro ngai la me to sai u malang fasila au mana lang yang ile sa ka ia ele ki o a fiusiro makua isu e anga yang a sau marga kanga mai longa wa ye dar ko nga me nga masanga ai bakala yang ibang ko ia mo kai me la yo Christmas de la wa fai mai ngai kala wo ia leo ma ko i hoi ia so le saular ka ma yuka wo de mo ke mai saular ka ma ro nga la au wo de
Ia langa ya inga ngar makongu e avo nge sa vale kwala wala mala kwa ya e moena la como. Kusa mai ya solo la uma ko yo mai mausu mai pese a. Ia. Kusa e wala la awal kamalo mlanga nyangi kusa e pese ra ma ko ya lai lunga mo ala sisi a wala lunga la mo. Kusa fa o me ya sai wa wala lo ya lu. Ia. Kusa kwa ku ya lo nga ya si mo nga usu mai o ma ko yo. Kusa kwa la lo mo mili lo yuka. Isso vai lá, ya. Ese me ya so no ko mpa mangaku me tati so. Ya mo ai kia tu pulanga ya so la. Ai longo ko mo nge ya. Te loa ona o ua tele na nga i mai e tangata i sa whaia le vaenga na i nei e tunu. Lea fo e wa su mai malau sunga. Masa o loto mo a whareali. Lea fo e la wa su mai malau sunga tani maali. Ia whaafitai e wale ei ni tupulanga si tofu i fio anga. Wa tu whatu e ilo to mai. Wa o mo me ta o to mai. Lea yo to mai le am ka pa. Me konwa. Leo, o que falla ku so. Le lope uma ma umu que le me ole wa ko ma moa ai ko ma umu e ave ave nge ka ko sungu wo le fa se lai. Que le me ole alu ma moa alu ma umu si ainga. Au te ofo le ma. E ko ma ka mu si nga. Ile fe uti ai le. Au te ofo le maneso ai le taimi. Se ai sa le ale sa no nga atalama. Se ya fi fo se la fa. Le wata uma ya I ele sa na moa le ele ni la to moa ia fero le alu fai vai va pe kalu ngo ka muri la wai moa so le fo ko roanga le singa ka fi moa lo ka okay ele lope ika yang kamale lo che o fo ma fi moa fa mangeso mo ele Kusa fi la fa ya la ngamoa ai fi lo ka mu ba am ka wa Usala wa la ngamoa la ka usami ya ai fa mangeso ka pa inga vai ele poto tangata mo to mai tangata mo ta faile ia vai te mine fa mai le vai ele mo an mele ngayo kama si spinge ngayo wala ko nga na keo tu so sta mai titiale le masani na fa mo ia la to mo le ta sa vali ai tu le wori o me foi nga le ye me ya so ya ia maka be foi le wala foi le pe fa ile ka ku ko gi foi fa sa va de ngai sole e sa ole le yana ia mo sa le lo nga ya ingo mo nga ko la nga ko fa so ko la ko mo e sa ole le sa ia aga pa war me ko fa ngo ayo o lu per u le fa la di o fa fo wala e tanga lu per no wale mu le so lu per mu ba ai te ya ka usa ana ri te ya ka usa ana ya lu per mu na va vai ai na va vai ai mu vai la to la para nga ke le mo la bo nga yo le on mo so oi mane e vai pa langi lupe vai pa langi ma vai pa langi lupe ma malo mane ki mari kas ia o se ka foi fu ari ki nga ngai lo ele ai ngi lulu ari ai ko nga ri pe yo le se ka walo fa fu ai ari kas e lo po pe na o lulu o sa le lua o le fa pe so le se oficinia wa te o se wa te vai te na pa wale te vai lo se wa ta se le manu e se lo ta manu le se lo ta fefe ya sola a mi sa te mi vole le fiafi a tu mai lungo se la au fo le mau tiro mai se te vai tu ai le tiro fo ya fa mai tanga tama tu pe a fa longo tata mai tima fa mai se tu lo fa mai se te popula mai a te le alofa pe o mata lulu ai mo e fa tu sai mo lulu ai mo ia ka usao ago va pen fa ngo kilo o magar ke ni gara ko se fa ya mai ya magar lulu o ali tana mani le ala so fa fonga mai le taninga e tasim ta fa o le tangel lulu o seu o yo mari o seu ku so seu ve mo me nga ku sai le mo yo lulu ai kang me bolu ai o le lulu akas ia o ma fuanga mo e kasi le lulu nga kang me kasi la ko e malo ti palong ka wa ngar ka pisa malong posh
Ala mo wala niya kasi le kasi ko masang tani ko kasi si so si lo mo kaya ayang mo. Malo. Okay, wa ko mang kuai foi me ia so wai. Ia, mo. Ia, ke foi o kausa ka foi mang wow. Ia. Ya o so aku kongo yo lo yang ya inga ku sala o aku o mang wow ala wa makan ku so ngai kan bai sai stu o yang ya inga pa be au kongo pa. Kwa este a fiu se lo ku so ela nga ulu ala la sa kai furu ya pa. Wa le manong. Sa le ya. Ya ai malo a mo mangar ge ya so. Tai fo ile fata semai ma fa so man jato pukaname. Yo. Fa ye le a me si foi lo mo kai mo al ma ke sila ma ka fa ya ai a ko ke ko kala ya ko nge ya la va ya ko wa ko ka fa kai ka ya na ai a watu nei lava pe wa le o mire to va ai no ma fi o ngai wali ya e tai mi ala te tara lava to ho Samoa e tu le so tu la lo pasi foi no fa pe ya nei lo matu Bai ne fo to va ya tu le sifi ai mo na ne fo to sa to lo ka to Malisi mea o sai lua aso ai a makang fongo ngu e fai mo pa mo ai. Ai a mo nge ko saka ngi ko. Malo va tai mo le fiafi. Alo fa tu manuele fai ngone ves. Ia, fa so fa. Vai. Yo tangata o masani le foi suma ni sunga ya sau sunga ya Taramali. Ia te ilo e te fa long e fele te long. E tasi ala fa long tangata na ola ile olanga. Toi lu su fa minuto na tale ore tu la fa.
malo le fifia malo leva. David Bow. Ya menuta laina pasau. Na upele wana ya ita. Sauba imai otema uai. Alo umalo si wale yua ile vai vai. Ya, boleh foi alo fa ngai le. Yo nga so alo siliato. Ngat foi le tlai ngai foi sala pona mama malo. Ele olei uma ea oa utau na whainga. Ua tele tala a upu a tangata. Nau ia a mea o e matau sala. E whainga tau le nei o lana. Olo oi ai e pili e tau lama lama. Saki tali mai ai so umana onga. Ya le fangana ina foi le sume le alo sao. Ya tato. Ifanua. Alo ya we se I e ala le mafua. Ola utatalo. Ia vale mai se aso. Eto Italia aio itai so dinangano. E whainga tau le nei o lana. Olo oi ai e pili e tau lama lama. Ua nau mati o ulangona. Tana itaki tali mai ai so umana onga. Menuta laina la sina motoyo le foi fifi. Ya, fa fianga la fa ile Pacific Love Band. Samoa e no atu umoni mapua nei e se o fa pia pia. Ua sila mi o le aso. Ua la langua mau ko I le kongatia. Ina ne ia e se matenga e te tau lava o no wha ailoa. O le pili o ua le nei. Ua iloa ai I te ia Samoa. Matau kulo unu umana ia.
sani so se taimi. Malova tele fa fonga mele tinu to full tasa minuti ona tale o le tu live fa tale fa ona fa fonga fo ile fa to fa salawina o tatu tala o le nei fo yaso ya ma le nei fo yaso pe ona tapene na fionga la wano ati lawa tala fa fonga le tatu telefo ya to fa malo atu le taimi malo na fo le mafuta mai tatu tinu tatu weva eva le nei fo yaso e wa le tele malo lo tatu program fa fo ile awai mai mafuta mai tatu si fonga la mua ia na fa mnatu atu pea ia so umo tatu tautua ia mana foi lo tango share tatu programe lunga tatu Facebook ia like ia tatu programe ia mesil tautua le nei ia mesil foi ia o fa pe tele subscribe le tatu YouTube channel ia na subscribe lava o kometi la foi na e mawaina tatu fa sala longa ile aso mane aso ia pe subscribe le tatu YouTube channel si fonga le lo moa ya maltatu wala leo fa sala lau fa malo fo ina matu lo fa fonga mai tonu ainga ya meisi fo i tonu mota malawa tonu mota ngase tal fatu le taimi o le afiafi ya o le afiafi nei o le aso faraile le aso fitu le masino Januari lua fe lua se fun male lua i Wellington ma nei la fo ile vai atu le tau lau monei ya lo ma nei fo i malu mai fo ile afiafi ya yel mnatu lo fa pena fo ya isi vai ngole atunu ya meisi vai ngolo laning ina lo e mai mo mai ai ia ili tatou programe ma le tautua le nei afiafi ia o le agagana mavafo ia o taimi faapenei o le maua e tatou le fiafia e ula foʻi na fesoaʻina le tatou faigamalaga lenei foʻi vaiaso ma lenei foʻi tausaga le amataga ona o tulaga pei ona le faamaʻi ia maua pe tatou le fiafia ia ma le ona saʻi faamalolosi ia auā foʻi le feagai o tatou ia ma le tulaga pagatia o loo iai le faamaʻi ia i so o se vaega lololagi ya me se la fo tatu watunu Samoa fa ftai fo tatu watunu Samoa li pui ngale atua ya le o ya il fa ma le taimi o sta la fia le mo tatu ya pangale ya watunu ne lo tatu wa ma wai ya New Zealand vai ya o le mana ya le fa ma i le lungo fa ma i tonu New Zealand e ula fo ina o le o mo nisi fa ma i le toris fulu mo na tupu toris fulu valu ya ke se son ne yaso ya le mai tau atu ya le tu saila mai si vai o le langi pe Australia ia aloa na o le vai lo fo i nei ainga i Australia i le atunu Australia i le taimi nei le pepesi i le fa mai oka o to ya ai longa to ye si ainga i le atunu Australia i le pepesi se si fa mai i le taimi nei o le pepesi i le fa mai ia mai tau fo inisi ainga i nai Brisbane Australia o Sydney Melbourne wa afia uma ia ainga i le fa mai ia pe to tasi se tanga to le ainga wa afia i le fa mai i le taimi ia ai famnatu pea le saunga le mu ia ma tatou nei New Zealand le wa anga va va nga fu ile le wa uma fa masina talu ona mai ala tu lo na lua ia ona fatu ina la tu lo na tolo le pusta ia fa masina tatou New Zealand ia ole ai mana ia le sa o to pe tatou ta faonga ia le taimi le tausanga ia i malo longa ma ta faonga ia pe ona ia tatou ia le fa ilo mai le sunga tinifu ona semo ia pe lua afe ia keisi se me le pone lava ia talo fai ia lo fatu mo to uma lava ia ma tau sia pel sa o le mu to fa malo atu fa talo fatu ia king ti ia te lo oi king ti so le pe al tamalea oi ia talo voso ia mania fo le ne yaso ia pe o kilani ia talo king ti fa pe vo cherry ia fa longo u ia male faltua oi le o mafuta mai ia tamata i lu pe telo ia me se fo ia se malo fe tunga ia ma le to tele le tunu tato tunu le o mai mo mai le temi le tato tua le o to 5 minute ia o natale o le tula e todo hape foi nai te le e mta fanga fa o pe ta faonga mta elenga ia nai fa nau fa na tu nai fa nau ne tau tu na foi ia o le asala foi se aso ma i mauso i fu ele ngata ulunga le wala ia mi se foi ia ta faonga i temi o ta elenga i le vai ia ma le sami ia o New Zealand lava ia o le whainga tai ia fo le e whai wha amata whaingo fie ma pe wha amata fo le e saonga le mu vai o le tunu nei o New Zealand na ta ele ia e whai asi o ngaonga o teimi ta ele tangata i vai o nea tunu
atunu ne New Zealand tele soifo ma mai ia I nei foi a tau mafana ia ma le fai unga tau sanga te nei le o tatou moni mawina ana nafi foi le na ma mai foi soifo ia tau mai ia o le vai tafe o ta ele ngai vai ia me le ana fa amna tu pea ia ta pena I foi nei fa nau ia ela to wa onga nei tau sanga ia ma lo ma fa mai le tatou atunu ia fa watu fa fia fianga ve pese ia ona avatoilea o le tatou talafou I le tūlai wha ia ma tātou eva atu e la fwoi mtala no atu ma tātou popo mano atu ia se ia pa ia le tūlai 5 ma hea lea o le tautua si fonga le la mua ia o le neyaso ia toe wha malo atu ma toe wha talafatu wha talafoi le whatua ia whangaliliu a whaalili langaliliu ia me se foi ia le sunga longo vi o le semo yang ia o lo mafuta mai ni teimi o le tātou poloklame ma lo lava le whata si mai le si fonga le lau mua I Wellingtone ia o le whawhianga le nei ia o tamatu wai ia sola mai ero le pese lea a le penino tia whau ia o na maturo leo tātou telefou I le itulai wha ia ma wha mai ea atoi ma le tātou poklame tātou eva ma tala noa I le tea I o le 5 ia se ia pa I le tea I o le wha se ia pa ia le itulai 5 I le afia finei mai ea leo le tātou tautua le penino tia whau le tau alanga Solomon ia le tau alanga a Solomon e whatatau I le alofa e le mawhai e vai e tele na tine ia ese o le Ia so uma a ole uso ia so vai now le Samoa to il Samoa fala beave ai fa ano ai so tutuila ua ela vita vai mai o Samoa I sisifo e mativa ai nala ia oe lava mai fado maina Tanata, I know la lumalava, I'll sit ole puai, le wamasa. I idea, o te talia, malo uloto, fia. Se o tele abanaria ai fa ano ai olo aganga a eita uso tutuila ua ela ita mai o Samoa I sisifo e mativa ai nala ia oe lava mai whanu maina
Whaatalo whātu I le nei whaawopōga o telefou o le si whonga le mua mō le nei tū la. O le talo mua, whaita wāwhe tā la le tau ni mea o ngā au whiaini la au tō na whaatama ia I se mū o le bāo I le ai o New Plymouth I le aso lulu. O se lipoti mai le tīnei mū I le ho I tū o le tino una tā o mai ai, o le nei mū na mā fua mai ona o se muli sikaleti na la fua ai stangata I mā tū o le lalo papa o le te riwa. Whaailoa mai le tamaitai o Jacqueline Baker o le ofisa o le pūlenga whaaitu mā loa New Plymouth. O sina taimi pūpū lava na whaatamala ai lea tangata ona o le sikaleti ai o lea ua o atua I le luas fuawhe tā la le tupe ua mau a le au whaila whonga o lea I tū mā lo ona o mea ua whaalenga ina a toa ma le taimi o tangata sa whaadu ai o le tele o la au ua whaatama ia le awhi e se furu tau sanga le umi sa to tō ai e ta mai tia onga manisi sa ofu atu I ailo la tu taimi e whaia fua ai ia ngā duenga o ngā mō tangata uma. O lo su ina le ofiso le tīnei mū lea whalawe lawe, mai ua tu ina mai e fo I masela ta inga whalau I tele mō tangata uma ina ia whaai tete I le tutu ina o awhi I le nei vai taimi o le tau mā whana ma le vevela o le la. O lo whaatausanga ina e leo I le ai o Palmerston North le so soniato o le mamaru o le tunuu I le sa'ilinga o lo whaia le taimi nei mo se tau le talavou se furu lima tau sanga le matua e whapea o lo nei loa. O le nei talavou e ngoa ia Camilo Harris o ngata le vai ia I Stasi ilo na tino I le aso lua o Januari. Whaalia mai e leo I Palmerston North ona o le matua ma le umi o le taimi talu o na le iloa lea tau le lea ua tula I mai eise fōlenga I le mtanga ruenga mō lona saonga le mū
mai ua tau sanga nai su stasi sa wa ia i le nei tolo vau pe maua mai fo ini fa amtalanga e winga ia teia ina ia fesota ia tu i le ofisa o le leo i le numela ma sani e fala velave fa afu sei o le tasi e iai ainga o le nei tau le lea i le ai o Masterton fa pe foi ma le tu malo Northland mai manatu le leo e ono mawhai o na asiasi o ia vahenga o le tunu. Lipo tia mai le to telo tangata i le nuo timaru i le mauti saute ua popole ma le fia ona o fōringa palapala o le sua vai tau mawha i le hoi vahenga o le tunu. O se lipoti mai i le vahenga whasa lau le News Hub na ta uma iai ua mafua ia la kona o tangata i timaru ona o le lanu ena whaasama sama o le sua vai o lo maua i o latu paipai o tonu fale ia ai mai se foi o kompani ma pisinisi. Pei ta ila i se whaaringa aloa ia mai le pulenga po le council a lea ai nā ta uai e le ai se mea e ono popole ai e saunga le mūlawa le suawai tā mawha o loo iei nei. Ta ua e le li e suawa ia Paul Cooper o le officer o le council e ui ina fōlinga palapala le suawai ai e saunga le mūlawa mo le whonga tā mawha o loo whaonga iai vai la au le chlorine e pei o pui ngā ma sani. O tangata New Zealand i Australia ia o loo fia foi mai i o lātou ainga e le ia fia i le whaasosoina leo potu mo awa noa i le tonu no whanga e whaano nofo e se ai tangata mai whafo a le MIQ e whaitau fia afe i a la whai o tangata New Zealand o loo poloka ina i Australia o nisi na amata mai lawa ia o ke topa o tausa ili ni awa noa e foi mai ai a lea ua umatu le kirisimasi ma so fia o le tausa pafo o loo whaatalitali pea mo le toe te talaina o whea malanga inga i le wā o tunu ue lua. O le tula mai o le vairusi o le Omicron, ua whapeona toi tuua i a Februari, i a fuafuanga le malo e te tala whea malanga inga o wālele i le wā o New Zealand ma Ausitalia, le asa wha moe whaia i le o ngā tonu o le masina le nei o Ianuari. I se whaadinga mai le malo na ta uai, o le swinga i le sefulu aso le umi e whaanofo e se aitangata i no whanga le MIQ, o mafuai na whaititia potu ma wanoa i no whanga ai o lo whaia tau whainga uma ina ia maua se fisosani mo la tau ua fia. Lasa luas fulo ya Mari Leis Taimi o le atoi de talai tar sanga tangata New Zealand o lo i whafo mo a wanoa nei tonu o no whanga ale MIQ. E se fumo le iwa la whaia mai foko viti sa wha mawina na nafi le tonu o New Zealand ai e fast full tolu i le tono no whanga a lo whaanofo se ai tangata malanga mai whafo ale MIQ. Ta oe le lipotia le official se fua maanoroina le si tia o le a whaio mai fau i no whanga le MIQ mai le luas fu tonu le sa iai i le aso lulu. Ta i tonu i mta ngā luenga e to te leo mai fau nei e a fia i le vailusi o le Omicron. Ta i mile nei o matua sawa lava le bipisi o le Omicron i le tele o tunu i whafo e au fia i Australia ma e lea o se mea tau mataina leo no to telo tangata e mawai i no fuanga ia i tua oi o New Zealand. O mai e sfuruiwa i le lau telo le tunu e au fiai le to ono i le tonu au Kilani ta i to o lima i le Waikato ma le Bay of Plenty to o lua i Taranaki a e to tasi i Northland. Sa whaalia i le pulenga o le tu malau whaafale mai o Wellingtone e whaapea o le to tele na ua o tangata e fia whaia lato tui pui o le COVID whaapea hoi tui wha au popo o le booster ua wawe ai una uma vai la au mo ia tui inisi o no whanga o lo whaatino ai ia ngā gwenga. O le so lulu e si lia i le wha se fu tasi afe la whaai o tui pui sa whaiai ina ua whaai titia mai le ono masina i le wha masina ia tangata ua whaia latu tui lua o nā ngā waa lea mo le booster. O se lipotia le Leiti Hoa New Zealand, le Radio New Zealand, nā tā ua mai ai e to tele tangata na watu i whale talawai mo le whiawhaia o lātou tui o le booster, ai sa whaamania iai e na o lātou sa whai bookings e ta lia. E se talanoanga a le teol nei a New Zealand, na whaani ai e le li o Chris Mitchell o le DHP, le Capital and Coast, e iai ni whale talawai sa uti le lātou whaasoa wai la au o le tui pui ai ua tufa atu ne iai, e isi vai la au ma tui wha au pōpō, ina ia lava mo te toe mo le tō te leo tangata o loo uanga waa mo le whaio tui pui o le wha mai. Ua whautua ina ai lale ma mano le tino ina ia maua i le onsai ma le wha pale a o wha ngā solo le whaia o ia ngā luenga.
Ua whaalia mai e stasi o li I longa I le ta'alonga tenisi whaalawao malo o Rafael Nadal mai se pānia. E alofa o ia I le numera tasi e le lalolangi o Novak Djokovic, lea ua whaalea ngā ina lona visa e whale ai I Australia. Pei tai, na ia ta ua lewa auda I loa e Djokovic, e ono a whaina lona whale I Australia, pe a le whaia I a sona tui pui o le COVID-19 fuiva. O Novak Djokovic, ua tā whia nei se wale tali malo I Melipone, whaanofo e se ai tangata o no le wha mai, e tā lia ai la songa fua, o le a ilo ai le wha amsinonga se tā sanga ua whaia ana lo ia, ina ia tā whia, le tipoti e se ina o ia mai Australia. O le mafu angolo na malanga mai Australia, ono le fia ta alo e pui ilo na tūlanga siampini il ta amsanga o le Australian Open, le a mātai Melipone la sos fulfitu o Januari. I se taunanga le li o Rafael Nadal, ma le autu stala I Melipone, na ia whaali ai, e le fia o ia ele me o tupu ai veitai ua lewa lava o nei loa e Djokovic ia tū la fono, ma tūtu unga mō le awai I le taimusanga te nisi le nei o le Australian Open. O le li o Novak Djokovic o stasi ua tele taimi o ia whaaido ai whalau I tele, lona te I le tui pui o le wha mai, e mai musu fo ia whaailoa whalau I tele, pe o whaia sona tui pe ele ai. I lesi vaenga le tātou tala, li potia mai le awinane le malo Lucia o se vaenga o na fita wha Victoria I le tunu o Kazakhstan, e ngā lura whatasi ai maisi fita mai nisi o tunu a wale tau singa o le file mu I lea tunu o na ovevesi o lo tula I mai nei, I solo te tea tangata e whaasanga I le malo. O se whaasa longa mai I leo a le malo le nei o Kazakhstan, nā tā ua mai ai I le tele ovevesi o lo ari mai I le ai au pito te leo le tunu e ngō Almaty, ona o le fia o tangata I le taunga tāo le penisini, ma le swa au ato maisi malo si anga e pei o le kesi, sa ta ua fōi o ni solo de te e matau tia nei, ua ali mai le tonu o lea tunu talu mai le tausanga e awhi I wese lau iwa tasi, sa wha talu sanga inai le pele stene o le tunu se le soroswani, mai le wha tongo o tunu mo le pui ngā so wha tasi e ta ua o le CSTO. E talu o na tutupu mai nei wha le tonu mo vevesi I lea fo I tu o le lololangi ua sidia I le afe la whai o la tau ua manu nu ai ma le sidia I le whase lau ua tā fia nei mo tonga fitinga I whale mai. O se li poti mai suva le lau mua o fiti na tā ua mai ai le maali liu o nista ngata se to lua ona o le wha mai ko vitis furuiva ai lima se lau walus furu la whai o ni mai fau sa wha mawina I le tunu a toa ananafi. O le a whainga o tuai nei I le lua afe wha se lau se furufitu la whai o mai o le koviti o lo wha anofo e se nei I le tonu o fiti. O maliu e lua sa lipo tia mai o tuai I le fitu se lau ma le lua. Le a whai o tangata ua mali liwa I fiti talu o na o atu I la tau laufanua le wha mai koviti se fulu mariva. Ma le tātou tala whaiu, wa atangia I ni li poti mai I pia le ono a whaina o le upenga o fesota inga te le vavame po le website a le ofisa o le tau I muinu I se oso whainga I lunga o fesota inga te le vavame le ta ua o le cyber attack. Ta ua I se li poti a le leitio Polynesia, Radio Polynesia, na amata mai le aso sufito te sema o na wha le tonu ma whaina le upenga o fesota inga a le ofisa o le tau o Samoa. Mai le iai se whaalinga lo ia mai le malo, ai mai se le main star o whengai ma lea matanga ruenga tusa o le mata upu. Eita ai na whaalia nisi o le whenga ruenga o lo ngā rue, ia le lato vaenga whaabi toi fesota inga te wawawe, ma whaia hoi tau mwhainga uma, e toi whaale le iai lea whaafi tauli, o lo ofisora soan iai ni insinia whaabi toi mea tau IT mai I le malo o ia pani. Ta ua le upenga o fesota inga le nei, o na whaatino ai ngā ruenga, ai mai se ale whaalau I telinu mai, o whaamtalanga malapata inga e winga I le talo le tau mo le tunu I aso te tasi, ai mai se o le vai taimi le nei, o timunga ma wha. O le wha I unga le nāre nei wha o hoponga o tala whau. Si o va sanga te si o va lewe si o va si o va lele ai mo amitine ai se la mai lewe
See you later, fight in it. Ato afawea, ali yesu e mali. Oli malo vitoli, ana su elimu upetania. Samaya, saulutan, awai sena titatai. Tatai mai usue, na ute painenga lue. Tamu aliva, ole te sue mumula. Lame, fayanga, hawe lame, fayanga, hawe lame, fayanga, fasua sia tama, oye moinga afa amai, amai se lo tila le lava lava le lame, apa, oye lame, phone where, lolo mai se maname. Sar lumine, sal to lumine, awena, alaina, asul de mataina, tunele, oh, lame, Teu siu valele mai le sunga vani atu loa le vainga le tātou poklame ma le tautua se whonga la mua na o mai atu ai ma le whauponga ma le toi whasa la wina o talafau o le yaso ma le fo ia fiafi a me se fo o le fo ia yaso pe ona tā pena ia i le fionga ia la wano ati lawa ia le o tātou mai le toi tu la muli muli o le tātou tautua o le yaso ia me se fo o le yaso se fulfitu minute o te aine le tu lai wha tātou poklame o le fo ia whaatini ia whaatini i fo o le fo i fiafi ia i le tautua se fonga la mua fa o pele ma tautua ma to fine an fa solo ia wala fo il tatu maftanga le fiafi ia to fa malo atu a fo i fo fuanga fa nga solo fo ia kuka o le fiafi o fo fuanga la fo ia manga luenga le fiafi wa il o nei te mi fo le fiafi o le mana le fiafi tele la fo ia inga e tele na fa ia la to mo le te wino fa fo fale ia le ngata tonga la au o manga to va fo i fiafi fo i va ia tu fo inisio a inga i o tama i o fai mai la to vele nga talo a i pupu talo fo i au ta fo fale o ka semana ia te vai tu fo i wa aisi tanga ta fo lele o moni lu au fata o lalu au ia me tau fo ona fai fo i tau fo ona afsina lima tala ma si a inga na la o to mai lu au ne yaso mo le vai yaso ia wa fo ia se to na i la sa ia vi se lima tala e pule a ole le telo lu o mo le fale mo ni le ia tasi ana ifana wa onga foi le lo fe ngai pe malolonga e le pe o inisi le toe taliwa tu ya onga fai unga nei ma sina ia tele lava wa onga le toe amatalia ia February le aso ia fa malo atu foi nei fana wa onga ia tau na fo saunga le mo ia me se lava i driveways ia po a wala foi le mo fale ia e tau lava ona siaki tu ta avali sa ole le pe fa pe la au ese mai ia malisi vai ngafole le ia mo me tua oi ai foi tua oi ia te lo la wa ai me se tua oi foi le ia fai nga le ia maftanga tua oi foi le me foi le ia lo le lu maftanga mo tua wa ia lu te tafao pe te fai a Sofia pe ta fa si vai ngo New Zealand ia le va ia lo tua oi ia lo fale ia nga tailea o au meli e masanga la fo tu le pusa meli ia te lo tua la li fo le tua oi ia la wane au meli fo le o tau watu wai e na fo ia lo e tangata fo le tangata nga oi fo si tu lo e lo watu lo mo tangata nga oi fo le o la watu mo meli le pusa meli na lo la ia nga oi si tu lo wa o le ai nga la le ni si o ia me foi le tau fai fa ma a o tato meli foi pusa meli pe fai nei tua oi pa e malanga i se mea
foi le tau tuana ne o meli foi le fa putu ani se tau mai wa ta sina vai nga e sa vari la vai nga e o so fa I fa le ainga le nga o se tulo ma vai o ina lo te lo ai le o ele se tanga te le ainga le tanga te le fa le ona ole o tumu le pusa meli meli I mana ia whamanatu tasi ia aile le e tala na whea vea ilungo penga te whailangi tasi vai aso nei ai le ua whamaonia mai le tatou whainga māloi nei ia o tala se ne ave I whafo ia tunu I whafo whai mai man tō whaile piri whaile tasi le sa pāsia ia Novema e mwhaiona Ifanesia e mwhaiona whaamutalu so I fua pe e mana o iai pe a maiti ngā inam ai lena ave le tala se I whafo whai mai o lewa o te tona New Zealand leo mawhaiona whaamutalu so I fua pe e maua COVID so tu sala leo mawhaiona toi whaasao mai e malo nei ana leila o tala se tala nei e le o iei se whainga whapena tongo whan mai New Zealand ia se vai la ia le te leo le afianga te leo le se o le nā tala wa ave I whafu ia ai o te ofo sore ia le mea fo le mafu ai ona le ona istanga ta fo le e whaila tui ia ona o se o whaamtalanga o mai fo I lungo o penga te whailangi ia ma whaalongo ia I se o tātou tangata ma le o e whaitui ia o tātou wa ia whamanatu ma le whautua ma le taulongolongo ia ina ia o e whaitui a wā fo le pui o ainga ma whanau ma aoni tali tonu tali vea ia mai si mea se wangana wa e mauti noa le lei ia ma le o le taimine o lo I tātou I tui pui le hasi si mea leina whai tātou tui o le saunga li mua tātou ainga ma le pui ia ta whaalongo ne ia ua tātou tala no whaafia I le matau whai mai e ma nisi tolu tau sanga lea ua whioti umatangata I whai tui o le matua se ia isi au lea te soifua mai pia vai malosi samasoni voi le Monile. Malo vai 2 minute ua te nei le tulai fa ia se vatu tātou whaafiafianga lea ia e vai foi le taimi e le ua toi 4 minute I ona mai ele o tātou tautua toi todos fluiva toi todos fluiva minute ia ona tātou whaamawai lo lea mo le ia so mai ele tātou tautua le tulai 5 ia ona whaole lungo le tātou e mo le 2 tu la
ama lama lama o la uvai me io ufa angalo atu ma ele mana tu mai me io ufa angalo atu ma ele mana tu mai Viang marisunga tuna vai lua ia manuia ohe o le upuna o le pese ia o fitau i le fo i ma fa manu atu le tatu tautua le nei fiafi ainga malava ia o lo mafuta mai nei taimi ala le tatu tautua le ngata le ala leo fa pe fo i lunga le YouTube mo lunga le tatu Facebook ia non fa manatu pea ia o le ana mo mai tatu reporti mai le usia ta se salam sa mai Samoa ia o le sui o le tatu ala leo ia i Samoa o le asonga fua la le vasa fo ma le solua fa solua tu le solulu le ole a fa solo ia tatou wata ia o tapu e nafi ma tapu e nei ia ili mo tele sala fai le so le le moto sala fai le so ma nafi ia le folo fa o le aso le ma le fa fili nei ia ni si fo io mata anga o nga ia ile so ta se salam sam ia mo o tou ia sa mo fo i ma na o fief so so ani tatou tau tu mai sa mo le sunga ta se salam sam ia nae fa pe te mana o te sosoani ma fo ai sau se leni po sau sosoani fo ita po kala melanga ile fa ngo fie fo ile te po ino videos mata ya fa pe te fia na initial tato ko tunu na fia fe sosoani ya fa ona email mai le tato email o info at Samoa Capital Radio ya pe te message mai fo ile tato Facebook le message le tato Facebook ya ona tu inatu le o fa mo ma account ia te pe fa pe te na fa so ani ia ili tautua mai sunga ta se salam sa mai Samoa ia fa pe ona wa i oe mai se lau pasene o la so ani ia mo le tu fa ta tele lau o lo sa fo nan ta to le tio ia i oe moni le tasi ia mai la to le fia donate mai fo ia le manai lo meli mai le ta Facebook page ia ai o te loa fefa pe nei tasi ia loa papapoto fo ia hinga wo fe sia ia wa te lo toi pa lava nei o le fai unga vai aso por wiki ni e fuli ma sa lo toi fo ia nei tata le ia inga menga ele toi fo foi vai aso fo ia toi a mata fo ona ha mo wel fana se slow nei tata sa o le e fo ina ia inga ia el manatu o la to vai aso muli nei io ni si a malanga ta yao to fo i no fuanga fo i o no fuai ia ina mai ai fo ta faonga o le tau mafana fana mas fia ia le la ole ato e taliu i no fuanga o no fuai mangalu e ia afa pe ona uta pena fo o la malanga ia au kilani pe malanga mai fo i au kilani vai ngale sa ta to Wellington le na malanga au kilani ta pena fo le malanga mai le fia nane ia manuia fa inga malanga tau taile tu e lunga la wala ia ma fa tala no la ta vale ma vai sa ngale mu ia ma fa malolo a sau ta vale ia fa sina malolo ia pe alu fo ta vale ia fa malolo ia ma ai ia fu spa una fa nau io e moni leia le atele la to foi le sia tu ta fanga ia po sami ne fiafi ia ta tona foi sa ngale mu ia ma le no mera fa pulao ta to fi ngota foi fa ngota ina mai sami mo ia amu ia foi vai ngale la anga ia utilangi ai foi ua tumun la to kula pa ua ia na auto vai le tele a se pitole le fainga auto e Wellington ia pangale ia tele na watu tangata Wellington tele ni savali vali mai ia pe ia e tau foi ana tu ana ise pe paesi na tangata Wellington le na watu paua paesi ma na ia pe paesi le va tau ni ata tau ia pe ole sao le na mo o fa oso na mo vanga le la malanga mai o kilani pe paesi o tatou Wellington pe paesi o ulu ia wa pe vanga na le tele na ifu container ma tu wai ia ma fa tau
tele o koko Samoa na wa yai. Moni lei. Ta se nei tato whanau foi e lena skola mai nei mai i Samoa, mai si atunu mai fafo. Ia o le wato e avela to talsanga i le malo, ia ma le tanga luenga o whainga malanga. Ia. Pe mwhaiona to e se vaenga foi le mwhaiona to e extend pe wha opopo atu ni si aso o lato visa. Fa pe o lea ele mai ala to pe se vainga o fie foi lea nai lo le tau tutongi o siakit fale mai pe fa pe ai to fa popoa to e tele tu pe mal taimi alwai ia le avela tau sanga pe ia lava se vainga fa vainga o fie le fa popo no la to waso mo la to visa onga talo fai ia talo sia ia manuia foi na tamo fainga nei whanau ia sa ole ia ele faingo fie foi ia o tupe ame tupe ame o me no foi o a onga ia o me ai se tu lo o le power ia mavanga va pena ia tarsia ia tonu mo le manuia ia na foi fo fanga ia ai o fa ingona foi vai aso e tele na ia mo meu anniversaries ia o aso whanau lu fulutasi lima se fulu se lau fitu lima pe o tau sanga ia tele na wha ilonga a inga i le tele o vaiaso, ma wha vaiaso. Ia ai mai se ai mo meo wha ipoiponga. E whare manatu a wha peo o sauni fo i se wha ipoiponga. Ia o le wha vaiaso, ma le wha inga vaiaso. Ia anisi fo i o ngali fau. Ia wha manu atu le pokalame le si fonga le lau mua. Ia o tō aso fia. Ia manuia a inga fau, ma wha vai le atua. Ia ma alofa le si lesi. Ma lofa o tama le aingo tene ia lofa foi le aingo tene ia le tene ile aingo tama ia ma tu foi ia o tele ao o fai ponga pe ona mata no foi tu foi version tene tele a fai ponga tele na ile upu foi lele al tama le tene e fai le tam fai po ia fa pe la tas ia o te tu ina tu lo a fa fine ia vea mana mea ma uto lu fai poipo alu male upu ale le le tai Chinese alu le lua maftanga ai yaise me tupu ile lua ainga wa ele mana lo wa fine ia e to lua to fa fo ia to ulima mana ia tele le foi tau fa pena ia o tulanga mamana fa pe wa alu lu maftanga wa ye fo isini pe fe o maftanga ia lu to moli leile ele tinai oi na ino matua ia pe te alu fo to moli le tamai oi ia ele se mela moli fo tamai pe o le tamai era moli tina pe ia ai mola to umla fa ipoi pole fa ingon leve yaso manuia lava ia fa ipoi ponga ia ma fa vai le tua ia ma lofa pistanga te fa ipoi pole tanga tale la sa tal to pesela ia o lofa tuai ia mo ila tau o le atu fa te sia le sakrameta o le fa ipoi ponga ia mis fo yaso fa nau anniversaries o le fa ungo le yaso.
joy oile va o se dia lo nei nganga mole mole pai mai akala a eno ita mo sue se pai ba ai asa ine yulangia ita chuanga to polanga you can slip it so what's on my mind shine like a bird when the sun does shine real as a dream really is Sunday and I'm sure buddy baby that you know what I mean nai le salti ai e poi malolo it was all because of you you can slip it so what's on my mind shine like a bird when the sun does shine real as a dream really is Sunday and I'm sure buddy baby that you know what I mean nai le salti ai e poi malolo it was all because of you maleno polonga tali tuali maita pai asona a ole nei mo peu wa iota alofa maloma pana wo I oyo totonga yena tia ina setasi ya ita pero ina opu me umana kola kola. So what's on my mind? Shine like a bridge when the sun don't shine. Real is a dream, really is something. And I'm sure, baby, that you know what I mean. I left out the island, boy, malolo. It was all because of you. You kiss a lip, so what's on my mind? Shine like a bridge when the sun don't shine. Real is a dream, really is something. And I'm sure, baby, that you know what I mean. I left out the island, boy, malolo. What's all because of you? You kiss a lip, so what's on my mind? Shine like a bird when the sun don't shine. Real is a dream, really is Sunday. And I'm sure, baby, that you know what I mean. Like was all because of you. You just a little so what's on my mind. Shine like a bird when the sun don't shine. Real is a dream, really is Sunday. And then I sure buddy baby that you know what I mean. I left out the ice for my lolo. It was all because of you. Manu ifunga ola au ala ifu ita ma au au ai joy oi le ba wasan yelo ne yanga ifa mole mole ai ala a eno ita musui pai ba ai asa ine yulo ge ita suanga le to bolanga. You kiss a lip, so what's on my mind? Shine like a bird when the sun don't shine. Real is a dream, really is Sunday. And I'm sure, baby, that you know what I mean. Like I left out the island, boy, malolo. It was all because of you. You kiss a lip, so what's on my mind? Shine like a bird when the sun don't shine. Real is a dream, really is Sunday. And I'm sure, baby, that you know what I mean. Like I left out the island, boy, malolo. Fafianga le taimi o le afiafi o le o toe tele fu statu taimi o toe se fulu ma le 5 minute ia ona mai le o le tatu tua mele mo le atu fa tele lava ia I le mafuta mai le tatu o tunu ia le taimi ia o fa o foi ia ta faonga ma malolonga ia o ngā luenga ia I lātou ia wai fulu natu le fo ua amata ia si vaenga le si fipo Moni le o lo fa o nga luenga si vaenga le na amata le tulai tolu ia ai mana vala tu le fuma tasi le pona nei
ia fa malosi malo fo ile ona sa i mga wenga ole afiafi yo e manuia tonga wenga tasi le tala fo ile le na watu ana le laista male e fe fa manualia mai la loile le na le fulan ta avali le o vai atu report le wa mai nei ai wo mantua ai alu tono o fale e fulu ai ta avali se tulo e tu ai lava fa ai lo ilo me awane i vili la lo tio atape awane e tala ina fe to ya ai leva vai atu pe na fa mai a fa pele i tangol ta malia vili la lo tio ata pe an tanta tala fe to ya ne la wa fa nei lo nao ya moi foi mo na ao mi o fo le la ma fa pe ole sa ole mele fa pe e le lo la e pe pone en tang vidi lo por vai vela o te lo te masalo mi por vai vela le fa ngai fulo ita vale vai ma fan pe tau fo e ta tuna na mata le vai ma pe na e lo le po le ale me ale le la o mi po le ki le la o mi e po sa fo fa ma twat e tu putele fo tono ta to ainga Ioi. Ya me se fa ia nai matua fo ile le wa ka taunga lo ngalo ia. Ya wa nai matua fa pena e tulo na la to. Ya te lai na o ya ki lo ngalo la tu tape ya tawa ona ia nai fa na fo ile le va ia nai matua fa pena. Ya ona pe amo ngase la wa mata ngalo ia. Ya va fa pena ole soifua. Ya me se fo ia o fa na fo nei vai taimi. Ia wa telefona ina tasulu palaka fo le mapalaka la tu telefoni tono potu ia na momoe a le ai se il telefoni wa e fo le umalona palaka le telefoni ia tava ia tu wa se il palaka wa se il telefoni ia na o la ia le palaka ia ala o moe fo le ia tama mo te ia tau fo ona mata tu wona na vaenga ia o tele na afia ia fale mu ma vaenga fa pena wa pe o sa mo le na reportia mai na fia le si tamititi le na fa pe ona spakai pero to le na ile masina le vai a foi le o mali mai o vai fa fo o le anga e le pena spakai si foi alo toto mana foi mana fa mana tutas ia a me se foi le mai to tu pe ona ta o foi le afia ngol se fale malu le malu ta po ile e whakasai patamea e rei lewa na omona musa ia e pe le lope se waia fole le wa sioti po o se vai pa pena le waia ina ia na uma fuai ia e tal sia ia wae o me tupu ia e tau fo ona mata lai tatou pe foringa fa ngofie ia e mo ile afio le ngata i fale mai foi me to tino ia me si foi ola ai Stalfano no foi le mo si foi e kalesia na tele so nga tu pena fai e tau sa ili tu pe e fausia i pe to e fa fo la to mo mal ia le o mo le Stalfano no foi nei foi aso ia na ia le la tanta tu pese lea o i lava o ia ni me ti ngai le nei foi taimi o le fiafi ia awole ano ia awole pole e foi me ti ngau ni fiafi ia e mafuta le male ainga ia marfana ia mo ilo fia wala al telefone lo mafau mena tupu mena e alu ia por ngaluenga por ita faonga i te vo watu o mana i o watu o mana ia mai te unga lafine na vai all pitch ia sa vo oe mo ele fia i te ia aswa feliz Mikaele ia al pese fulele mafau ia ma fa vai nele fia ia umaloa ia ona ma vai tu lolea tatu fa ma vai nei vai ngole fiafi tu tu fonga lo mo tu mai o tinga male sunga aswa Felice Mikaele ia tu ane o tinga el tamale ainga ia por tinale ainga ia por fa na fo Ai ole
Le whawhianga ma le sunga ia asua Felisi Mikaele, ia le vaenga le tautua le sifonga lau mua. Ia Samoa le atunu pele, ia pangalea ua mai ale teimo le tatu tautua le nei aso. Ia eme se fo'i o le nei vai aso. E mole atoi le whaafetaitele le pa ia ma le maro le tatu atunu uma le au whaafonga. Ia e tusai o le tatu maaftanga, ia i le nei fo'i te aso le tautua le sifonga le lau mua e Wellingtone. O le atu la mātou whaafetaitele, ia tusai o lautou lango ma lautou whaatasi mai, ma mafuta mai, ma whaafonga mai, ia e ala le aunanga le sifonga le lau mua. Ia e mātou te whaamalulua te fo'i pangalea, e le asala fo'i se whaiva ma se mau, mātou te whaamalulua tu a whai ua sala fo'i se ngangana, ia a whai ua sala tai, ia tonu uta, pe o la lea upo le tātou atinu. Whaamalulua tuai, ia i lautou pa ia ma lautou malu e whai manatu sa whaafifeina lautou whaafonga mai, ma mai mo mai ala le tautua ma polo kalame o le nei aso. Tātou to e whailoa i le aso ngafua le vai aso fau, ia pe ata ita iato le atua lautou so i fumanuia ma se mātou wola, ia ona tātou mafuta i lea ala le tautua le si fonga lau mua le aso ngafua le vai aso fau le tu lai fitu. Ia e meni lei taimi, mātou ti ala lo fatele atu mo le tātou atinu, ta maa mana i tina mātua, ia e meise le loa le tātou atinu, ia o lo o mafuta mai, ia e ala le tautua le si fonga lau mua. To e wheloa i le aso ngafua le vai aso fau, ia manuia lava le whai unga le vai aso, ia e meise fo i leanga i atu le sapati, ia i le vai aso mua. Mai le si fonga le lau mua le fionga le lipule, ia e meise fo i le au whai ngā luenga, ia mātou te whātua whāwha so i fua, le mamalo le tātou atinu. Amen.